Já, velkomin að Rauðaborðinu á mánudagskvöldi, ný vika byrjuð og margt að ræða hér við Rauðaborðið, hún hérna hjá mér, hún Oddný Eir. Hérna aftast í þættinum að þá ætlar við að tala málefni Kúrda. Já, við tvo mannréttinda lögmenn sem að voru með fund í Safnahúsinu í hádeginu í dag og sýndu mjög sláandi myndir af dróna árásum, svona mjög út spekulurum og sem sagt, já, mér langaði bara til að spyrja það aðeins meira út í þessa tilraun til þjóðarmorðs og aðferðafræðina þar á bakvið. Sem hefur verið að myrða Kúrda. Já, og Ögmundur Jónasson ætlar að koma og vera með þeim líka til að því ætlum að reyna að þýða þetta svona jafnóðum yfir íslensku. Til þess að hendi í útvarpssendingar okkar. Herðu, en þú ætlar líka að slá á þráðinn til hvað Akureyrar að tala við Sigríði Guðmarsdóttur. Já, það er alveg hitamál þarna með handbókina. Handbók presta sem að er eiginlega orðið mjög, það er ekki bara svona praktískt mál milli presta heldur, hafa verið svolítið deilur sem hafa eiginlega ratað líka í fjölmiðla að það sé verið að koma einhverju villutrú og inn í handbókina og inn í kirkjuna. Þetta er svona átökinum, endurnýjun kirkjunar svolítið. Já, ég sá einhverjar fréttir á svona skringilegum fréttamiðlum að biskupinn væri með villutrú. Já. Er það hvort það sé mörg kyn eða ekki? Já. Og Sigríður fer alveg ofan í grunninn, útskýrir bara eiginlega hlutverk þessarar handbókar og eiginlega þessa starfs, þessar endurnýjunar starfs og skýrir þetta allt út og meira sér maður að málfræðin er bara, skiptir svolítið máli að átt að sjá því hvernig málfræðin er og málnotkunin raunverulega í kirkjunni. Hvernig maður nota kynin? Já. Herðu, þú ætlar líka að tala við hernaðarandstæðinga. Það stundur sagt að sé erfitt að vera friðarsinni á stríðstímum, en þú ætlar að tala við friðarsinna? Já, og eiginlega svona pælu við í hvort það sé nokkuð svo út í hött að vera friðarsinni, einmitt þegar að það er kannski mikil áherslu á að taka þátt í stríðinu, að það sé út í hött að fara að vera friðarsinni þá, en það er kannski spurning hvort það sé ekki einmitt mikilvægt að ræða þann möguleika. Það er oft látið þannig að þú ert á móti stríði Bandaríkjanna gegn Íran að þá ertu fylgjandi klerkastjórnin Íran. Það er svona stilt upp þannig. Já, það koma til mín Guttormur Þorsteinsson, formaður samtaka hernaðarandstæðinga og Katrín Harðardóttir þýðandi til að ræðum stríð og frið. En árað því kemur hann Ragnar Hjálmarsson, hann er stjórnmálafræðingur, býr í Berlín, ég hef nú stundu talað við hann í gegnum Zoom þýsk stjórnmál, en ég ætla að fá hann núna aðeins til þess að ræða svona stjórnmálaþróun í Evrópu, uppgang hægrisins, kannski líka aðeins svona veikleikar í þýsku vélinni, sandur í vélinni og gengur ekki alveg nógu vel og kemur kannski óvart að Þjóðverjar eins og margar aðra þjóðir glíma við langvarandi vanrækslu innviða og nú er flautað til leiks og nú eiga menn að eyða alveg gríðarlegum fjármunum í hernaðaruppbyggingu og það er undir gott að við erum að ræða svona ýmislegt það, þannig að við erum í Evrópu og svo förum við til Grænlands í þinni fylgd. Já, Friðrika Hjördís Geirsdóttir sem er í Arctic Circle en líka skrifaði mannfræðiritgerð eiginlega auðlindir Grænlands og sjálfsákvörðunarrétt og við báðum hann að koma hérna og segja okkur aðeins frá stöðu Grænlands. Já, nú var nú í fjölmiðlum hérna árum áður. Já. Kannski kannast við andlitið. En hún er búið eitthvað erlendis, er komin heim aftur. Já, og fekk svona einhvers konar, ég veit ekki vitrun eða hún segir það nú ekki, kannski setur ekki svoleiðis samhengi orðið vitrun en svona hugljómun í Grænlandi. Heillaðist mjög á Grænlandi og vildi bara vinna að málefnum grænlendinga og hefur beitt sér síðan. Herðu, en áður en að því kemur og þá kemur hann hérna inn í stúdíóið, hann Kjartan Orri Þórsson sem er miðausturlandafræðingur og hefur nú búið í Íran og þekkir þar margt fólk og stöðumála. Það hafa hann hérna í stúdíóinu og svo hafa Hilmar Þór Hilmarsson prófessor á Zoominu, þannig að þeir eru með svona kannski
ólíka nálgun og margt ólíki menn, en ég ætla að tóka þetta verði kom ekki skemmtilegt samtal út úr því. Það sem við erum að ræða þessa svakalegu stöðu sem það sem að bæði Ísrael og Bandaríkin hafa gegn öllum alþjóðalögum ráðist á Íran og fremja þar stríðsglæpi og það verðum að bíða eftir því hvernig Íran muni svara og hvernig þetta getur hort. Ég veit að svona ólíkt hvernig rætt þetta, sumir vilja halda því fram að Ísrael sé þegar búið að tapa stríðinu, af því að ljóst að það muni ekki ná markmiðum sínum sem að skipta stjórnvöld og að slökkva á kjarnorku áætluninni. Aðrir óttast kannski að Ísrael og Bandaríkjunum takist að skapa glundroða í Íran, þannig að það verði kannski svipa ástand og í Líbíu eða Sýrlandi eða Afganistan þar sem að Bandaríkjamenn hafa farið með eldi brandi hérus. Það minnir mig aðeins á, ég ætla að segja að hún Sigríður minnir á eina guðslíkingu, eitt tákmál yfir guð sem syndrandi myrkur og náttúrulega Biblían þarna á þessu svæði sem stríð í og vera að segja okkur við þurfum ekki alltaf að vera með sömu líkingarnar að það svolítið fallegt að hugsa sér syndrandi myrkur. Sem þá guð? Já. Við hugsum þetta á meðan að við stöldrum aðeins við ætlum að skjóta inn svona smá tilkynningu frá öðrum en áður en að því kemur þá minni á eins og ég oft gert að það eru sáhluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gert áskrifendur sem að raunverulega keyra samstöðuna áfram. Allt þeim við sjáum hér og heyrið í boði þess fólks. Það eru 1600 manns sem hafa gert áskrifendur. Þú getur slegist í þann hóp eða þú vilt halda samstöðunni gangandi. Þá ferðu inn á samstöð.is, það hnappur sem aðstendur áskrift. Það getur skráðið fyrir 2750 krónum sem grunnskriftin sem mér satt að segja lágt verð með það efni sem við búum hérna til. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið og það alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Við skulum heyra hérna smá skilaboð og svo ræðum við Kjartan Orra og Hilmar Þór þetta hryllilega ástand í Íran. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Þarftan að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, við ætlum að ræða núna ástandið í heiminum í Íran sem verið að svolítið loftárásir bæði frá Ísrael og Bandaríkjunum og hérna hjá mér í stúdíóinu Kjartan Orri Þórsson sem miðausturlandafræðingur og hefur komið hingað áður að ræða sérstaklega málefni í Íran, sérfræðingur í Íran. Og svo á línunni Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor á Akureyri, sem nú eiginlega okkar sérfræðingur í heimsmálunum. Má ég kannski byrja hérna í stúdíunum, Kjartan? Hvað getur og mun Íran gera? Já, þeir eru náttúrulega byrjaðir svona að gera það sem gera venjulega, sem að koma með hótanir sko, svona harða svörun við þessum árásum sem hafa verið í gangi núna sko. En svona
tilfinningin segir mér samt kannski að þetta sé orðið ansi erfitt fyrir þá sko að ætla að svara þessu á einhvern hátt sem er sko eða það að segja að þeir virðast ekki hafa bolmagn til þess að sko standa í einhverjum svaka stríðsreksti, þeir geta kannski verið að skjóta þessum svona örfáu eldflugum og drónum svona hitt og þangað sko en svona til þess að þeir virðast ekki geta valdinum kannski almennilegum skaða sýnist manni akkurat núna sko og eins og Ísraelar hafa talað að sko stjórna bara lofthelginni yfir Íran sko þannig að þeir eru svona hann sé mikið konið með bakið upp í vegg en þeir talaði að loka Hormuzsundi og svona setja olíuflutninga í uppnám í raun sko en það hefur náttúrulega heldur ekki góð áhrif á íranskan efnahag þannig að þeir kannski verðast alltaf setja púður í það svo náttúrulega spurning hvort þeir ákveða samt að ráðast á einhverjar amerískar herstöðvar þarna við Persaflóan sko og ég veit náttúrulega ekki hvað þeir gera sko en svona það er svona eitthvað sem að segja manni að kannski sé að þeir séu kannski að leita einhver leið út sko af því að þetta getur náttúrulega ekki gengið fyrir Írani sko að standa í stríðsrekstri við Bandaríkin og Ísrael sem samvinnu menn á móti þeim einum sko. En þetta hljómar svolítið bara eins og Donald Trump leggur þetta upp að hótunin að allt sem að Írani gera verður svarað með svo feiknarlegu afli að þeir þori raunverulega ekki að gera neitt og þess vegna eiginlega eina sem að þeim stendur til boða eitthvað sem að mætti kalla sem svona skilyrðislaus uppgjöf að þeir bara fallast á kröfur Bandaríkjanna og Ísrael. Já, það svo sem kannski það er kannski það sem maður hefur helst áhyggjur af sko, að menn samþykir en ekki skilyrðislausa uppgjöf sko, og þá haldi þetta áfram svona á hjólkopnum einhvern veginn, þessi stríðsrekstur Írana sko, að þeir ætla ekki að gefast upp og ætla ekki að gefa eftir kannski vilja náttúrulega, sko, því maður sér eiginlega ekki heldur hvernig íslamska lýðveldið ætlar að berga andliti eða að halda áfram sem bara konsept ef þau fara að gefa eftir einhver svona skilyrðislausa uppgjöf þarna sko. Þannig að mér finnst það ólíklegt að það þyrfti þá að koma eitthvað á móti sem að maður sér samt ekki alveg kannski hvað væri frá kannski Bandaríkjunum eða Ísrael sko, það verði einhver svona útleið fyrir Írani sko, en hver hún er kannski svolítið óljóst akkurat núna sko. Hilmar, hvað segir þú þetta mat? Heldurðu að Bandaríkin og Ísrael séu raunverulega þeirri stöðu að þeir geti sagt Íran að standa og sitja eins og þau vilja? Nei, ég algjörlega ósammála þessari greiningu. Ég ekki á sömu blaðsíðu á því í þessu máli. Fyrst að þá hélt ég myndi spyrja sko, hvers vegna gerir Donald Trump þessa árás á Íran. Hann fer að senda, ég held þessar springjur sem fóru inn þarna á B2 orðstutóttum. Það eru 15 tonn stykki og það fóru held í 3 vélar og 6 springjur. Og þessar sprengjur sem ég skilst, ég ekki sprengjusérfræðingur, en þær sprengja 60 metra ofan í 60 metra niður á meðan ég skilst að aðstæða sem kjarnorkuprógram Írana sé miklu leit 80 metra ofan í jörðinni, þannig að þeir þurfa þá að sprengja tvisvar og líkurnar að því að þeir hitti akkurat, þannig að þeir sprengja akkurat sömu holuna aftur tvisvar, eru mjög litlar. Þessar þotur eru hætt að vera skotna niður, þannig að það er mjög erfitt að aðtarna sig þarna. Ég held að það er algjört vafaatriði að þetta hafi verið unnið mikið tjón. Það veit samt enginn og við munum ekkert vita. Og ég velti fyrir mig hvernig stendur því að Donald Trump, hann sagðist þetta taka 2 vikur í að skoða hvað hann ætlaði að gera. Hann gerði þetta svo og hversu það gerir hann, maður veltir sig hvernig þetta er á því. Ég kann ekki svari við því, en allavega það sem mér dettur samt í hug að hann hafi hugsað svo að það gæti farið út í það að Netanyahu myndi beita kjarnorkuvopnum. Það er eina leiðin til þess að eyðileggja þessar stöðvar alveg algjörlega sem er 80 metrum út í jörðinni. Hann gæti gert það og þá hugsað hann svo að það gæti verið betra fyrir Bandaríkin að nota hefðbundin vopn og gera þessa árás heldur en að bíða eftir því að Netanyahu grípi til einhverja slíkra aðgerða. Þannig að ég held að það sé kannski
það sem að gerðist þarna, og svo náttúrulega fyrir utan það, að það var þessi langur aðdragandi þessari loftarás, og Íran hefur getið búin að fjarlægja megnið af því dóti sem þarna inni löngu áður en árás sem var gerð. Það var alltaf verið að tala um þessi árás og mér er þess að sýnt kort hvað ætti að gera árás. Þannig ef þú fer að vita um árás kannski viku eða meira fyrirvara, hvað gerur þú? Þú fjarlægja dótið. Það sem ég held að að það sem verið að reyna að gera, það sem Íranar eru að gera, eða sem Ísrael vil gera það að þeir vilja í fyrsta lagi koma veg fyrir að Íran smíði kjarnorkuvopn í framtíðinni, í öðru lagi að knýja fram að stjórnarskipti, það er annað markmið, og þriðja lagi að knýja fram algjöra uppgjöf. Og ég sé ekki að þeir nái að koma veg fyrir að smíði kjarnorkuvopn er mjög ólíklegt, til dæmis fyrrverandi forsætisráðherra Ísrael lýsti því yfir að það verið mjög erfitt að koma í veg fyrir þetta lengri tíma litið að Íranir gæmi sér upp kjarnorkuvopnum en nema ef þeir vildu það. Í öðru lagi stjórnarskipti. Já, það getur verið mjög stannist líkt að verið stjórnarskipti í Ísrael eins og það verið í Íran. Iron Dome hefur ekki verið að skila miklu og að gera mikla skemmtir sem hafa orðið, sem ég er að tala um segja mér, hafa orðið mikla skemmtir í Ísrael. Mjög mikla skemmtir, það er bara ekki fáum ekki að sjá nema lítið af því. Þannig að ég hef eiginlega meira áhyggjur af Ísrael heldur en Íran, hvað það var það. Og þannig að það er mjög alvarlegt mál, en ég meina auðvitað getur það að þessi Supreme lítur farið frá hann í 86 ára gamall og kannski komið tíma á hann, en ég meina stjórnarskipti, ef það verða stjórnarskipti þá er það höfum ekki góða reynsla því, við sjáum hvernig þeir fóru í Írak, Afganistan, hvernig það getur verið algjör kaos, þannig að hvort að það verður til bóta, það er ég ekki vissum. Svo varandi það að knýja fram algjöru uppgjöf Írana, við erum að tala um land sem er 1600.000 ferkilometrar, sem er mikið fjallgarðar, þetta er bara virki, og Bandaríkjamenn eru taldir hafa eitthvað 30-40 hermenn á þessum stað. Og ég veit ekki hvað marga hermenn Ísraeli geta kraflað saman, en þið þyrftu örugglega 1 milljón hermanna til þess að taka Íran, sem er slagar upp yfir að 3 sinnum stærra heldur en Úkraína. Þannig að ég held að staðan sé þannig, og ég efast að Ísraelar hafi algjörlega yfirráð yfir lofthelgi Íran. Þannig að til lengri tíma litið, ég held að Ísraelar eigi mjög erfitt með að halda þessu stríði áfram til lengdar. Og hvað Bandaríkin gera, það kemur bara í ljós, en fyrir Bandaríkin er það alveg sérstaklega slæmt mál. Úkraínustríðið er óleyst og ennþá í gangi, og svo bætist við að þetta stríð, og meðan að Bandaríkin vilja komast til Austur-Asíu vegna Kína, þess að valdajafnvægi þar er aukast. Ég er ekki að segja það að því að Bandaríkin vilja fara í stríð við Kína, heldur að valdajafnvægi þar sé ekki að fara að raskast. Ég sjálfur að fara til rannsóknarleyfi til Austur-Asíu og hef verið að fara þar oft núna undanfarið ár, og það eru miklar áhyggjur því í Bandaríkjunum að þessi að missa að lestinu og missa valdajafnvægið, og lönd sem að treysta á Bandaríkin eru farin að hafa vantrú á Bandaríkin geti staðið við sitt, en það líka svo sem er í Úkraínustríði sýnir ekkert góðar hliðar, það er að koma mjög illa út og Bandaríkin vilja hverfa frá því. Þannig ég held til lengri tíma, Íran er 90 milljónir manna og þeir geta haldið áfram stríði töluvert lengi. Ísrael er 22.000 ferkilometrar, lítið land. Þeir hafa aðalega yfirburði því að berja stríð sem eru standa stutt yfir, að þeir geti verið í stríði kannski í ykkur mörg ári. Tökum stríðið milli Írak og Íran sem var 1980-1988, það var 8 ára stríð. Ég sagði ekki fyrir mér að Ísrael geti haldið út í stríð við Íran í 8 ár, eins og það stríðið var yfir Írak. Og svo fyrir utan það var utanríkisráðherra Íran í Moskvu bara núna, og Moskva er bandamaður er bandamaður Írans, og svo er náttúrulega Kína sem hefur mikla hagsmuni í Íran líka, að þetta fari ekki illa. Þannig að ég er ekkit viss um að þetta til lengdar að þetta þýði það, og svo fyrir Bandaríkin að fara í algjör stríð við Íran miðað við reynsluna í Afganistan sem var 20 ára stríð. Það væri algjörlega fáránlegt. Þannig að ég get ekki ímyndað mér að þeir myndu gera það. Þannig að það sem ég held að þetta myndi gera, ég held að þetta myndi þýða það, ekki það mun ekki, þetta fyrsta markmið að taka kjarnorkuvopnin út, það mun ekki takast, vegna þess að Íranir geta farið ennþá neðar, geta farið ennþá meira underground hjá sér, miklu verið 80 metra, og þeir geta leita til Norður-Kóreu
og Pakistan var þetta að þróa kjarnorkuvopn og þetta, fyrir mér sýnist þetta hefur þveröfug áhrif. Þetta eykur líkurnar að því að Íran taki upp kjarnorkuvopn. Nú geta ekki verið að semja, það byrjað að sprengja í miðri sko, samningaferli, þá byrjað að sprengja og það sé að fara að semja aftur eða treysta þessum aðlum, ég sé það ekki fyrir mér. Þetta mun ekki flýta fyrir því. Þetta mun bara, ef ég væri þjóðaröryggisráðgjafi í Íran sem ég ekki, þá myndi ég segja að það ekkert annað hægt að gera heldur en að taka upp kjarnorkuvopn eins og Norður-Kórea hefur gert, eins og Pakistan hefur gert. Ekki að því að mér finnst það gott, heldur reynslan þessi, að það sko, Netanyahu búinn að segja í 30 ár að Íranir séu 2 vikum frá því að koma sér upp kjarnorkuvopnum. Og ég meina, ég tek mark á því. Hilmar, má ekki vera að stjórnvöld í Íran standi svo veikt að þau bara þoli ekki þetta álag, þess að einhver myndi orða það á Vesturlöndum, svona niðurlægingu sem felst í þessum árásum og svo linnulausar árásir á Teheran og mannfall inn í Íran og það hefur verið að myrða herforingja og forystumenn í ríkisstjórninni. Að bara þessi stjórnvöld hafi ekki þrek. Við höfum dæmi, að þú nefndir svona dæmi það sem að mislukkaðar herleiðungur Bandaríkjanna, en ég meina þeim tókst að fella Saddam og þeim tókst að fella stjórnvöld í Sýrlandi og þeim tókst að fella Gaddafi með loftárásum einum, var ekki svona landhernaður þar? Nei, það var landhernaður. Og það var ekki loftárásir og í Afganistan var langur loftárásir. Ég er ekki þessi útilokað, ég bara sé það ekkert fyrir mér, sko, þó að það sé í landi sem 90 milljónir manna, að þá að sé feldur ykkur herstöðingi, þá bara kemur maður nummer 2 og ef hann feldur þá kemur maður nummer 3 og í mörgum tilvikum er maður nummer 2 og 3 betri hæfari en heldur en maður nummer 1, hann getur líka verið lakari, en ég er ekkert samferður um það að það sé þannig og það er líka þannig að þegar þjóðir eru undir loftárásum að þá eru venjulega þannig að fólk fylgir sér stjórnvöld frekar en hitt, þó að þau séu margir sem að eru á móti þessu stjórnarfari í Íran, þá held ég að örugglega mikill meirihluti Írana lítið að það sem mjög slæma aðgerð að vera undir stöðugum loftárásum eins og þeir eru. Þannig að og það er líka sama í Ísrael. Ég verið að horfa bara á alls konar þættum í Ísrael þar sem fólk sem hefur jafnvel lent í því að heimilin þeirra hefur verið eyðilögð að það samt vill halda áfram stríðinu. En ég er ekkert samfærður um það sko að það getur vel verið að Íran það muni falla stjórnvöld, ég er ekki að segja það, en ég hef alveg trú að því að stjórnvöld í Ísrael geti fallið. Og þess að Ísrael er miklu smarra, miklu minna, það er 1/10 af fólksfjöldanum og það er svo spurningi hvað Bandaríkin gera í þessu máli. Bandaríkin gátu ekki sigrað Afganistan í 20 ára stríði. Gátu það ekki. Það er minna heldur en Íran. Kjartan, þegar að Rússar réðust inn í Úkraínu, þá var Zelenský ekkert vinsæll. Nei, bara veikt. Já, en sko ég held í fyrsta lagi að við Hilmar séum til dæmis ekki beint ósammála eins og hann byrjaði hérna á að tala sko, því að ég held við séum kannski meira sammála en hérna hann var að tala hérna núna sko. Vegna þess að það er alveg rétt sko að menn, já ég myndi nú kannski ekki segja að vera rétt að menn sé að flykkjast utan stjórnvöld beint sko, því að þú veist við verðum bara að taka íslamska lýðveldið og Íran sem sikkoran hlutin í raun sko og það sem við getum sko verið sammála og það sem að ég held að það sem að maður hefur séð að það sem fólk er að spá í er náttúrulega einmitt að horfa til Afganistan og Líbíu, Írak, þessara staða sem falla gjörsamlega í kaos þegar Bandaríkin ráðast þar inn sko. Þannig að við horfum á þetta frá sko íranskri hlið þá held ég að fólk svona óttist taka mest og þetta er svona það sem að kannski fólk virðist aðalega verið að tala að það er endalaust verið að þá erum við að tala þessa Narges Mohammadi til dæmis sem fekk friðarverðlaun Nóbels 2023 sem er íransk svona aktivisti það sem hún talar bara þú veist það er aldrei að fara að koma friður með sprengjum það er aldrei að fara að koma lýðræði með sprengjum, við fáum aldrei jafnræði, allt þetta fáum við aldrei með sprengjum og við verðum að gera hvað annað, það er alltaf verður að vera önnur leið til þess að við fáum það sem við viljum ná fram hérna í íransku samfélagi, þannig ég held að mótstaðan sko, hvað að segja að það séu margir í Íran sem að vilja frið og vilja ekki sjá það sé verið að sprengja hana og kalla eftir því sko. Þeim er ekki boðið upp á frið, þeim er boðið upp á annars vegar bara kaos upp á var í Afganistan eða Írak eða í Líbíu eða þá stjórnvöld sem eru leppstjórn Bandaríkjanna. Og hvað heldur að Íranir myndu vilja velja?
Já, það bara vilja náttúrulega hvorugt, sko. Og það samt, sko, það svo sem alveg rétt að maður farin að sjá svona einhverja svona hugmyndir bara eitthvað, að frekar en kaosið þá viljum við íslamska lýðveldi, sko, því þá þá allavega einhverjar hugmyndir að þessi hægt að kannski svona vinna innan þess, sko, og þú veist, og það alveg sem að hefur náttúrulega, eiginlega ber alltaf á góma þegar við ræðum Íran þessi æðsti leiðtogi sem orðinn fyrir að slaga hátt í nýrætt, sko, og það eldri en Trump. Það kynslóðaskipti sem að verða að eiga sér stað í íslamska lýðveldinu, sko, og það svona spurning hvernig þau fara fram, náttúrulega. En hefur Íran þrek til þess að því að einhver leiti má skilja Hilmar þannig að Ísrael hefur ekki þrek til langvarandi stríðs og það hefur verið benda það að jafnvel, sko, loftvarnakerfið að þetta þú getur bara talið, sko, flugskeytið svo þetta skjóta loft upp og menn sjá að endanum þá tæmist þetta bara og það ekki framleiðsla til þess að fylla upp í þetta ef að Íranir halda bara áfram að bombardera landið og sama með, sko, Bandaríkin, ég meina það klofningur inn í makarhefingunni og það svona óljóst hvað þrek þar til langvarandi stríðs. Getur ekki bara vel verið að segja rétt hjá Íran að segja bara já, þá förum við bara í langvarandi stríð. Við þolum að blæða út eitthvað tíma á meðan að andstæðingurinn þolið það ekki. Hann verður að fá sigur helst bara fyrir verslunarhelgi. Jú, og það alveg svona, sko, ekkert eitthvað sem ég ætla að útiloka heldur, sko, þó að svona mín tilfinning sem kannski bara bjartsýni, sko, var að vona að þetta myndi leysast einhvern veginn öðruvísi. En þeir náttúrulega strax farnir að tala þetta, þeir séu svona landpíslarvotta, þeir að rifja upp stríða móti Írak, til dæmis, sem stóð hann í 8 ár og í raun lengur en það þurfti að standa bara vegna þess að það var bara einhvern veginn íslamska lýðveldi komið á svona automatík með það dæmalt, sko, þannig að það alveg rétt að stjórnvöld högnuðust á því að það væru mannfórnir á vígvellinum. Já, og náðu svona kannski í því stríði að svona sementera sína stjórn á sínum tíma, sko, en það náttúrulega allt önnur staða uppi núna og eins og við segjum, sko, þú veist, ef þetta á að fara að standa í einhvern langan tíma þá var æðsti leiðtoginn til dæmis ekki að fara að klára, þá voru skiptum æðsta leiðtoga á þeim stríðstíma, ef þetta er að fara að standa til lengri tíma, það eru allar líkur á því þó að við getum náttúrulega aldrei sagt fyrir hversu lengi menn lifa og allt þetta, sko. En þannig að já, maður svona það klálega möguleikinn á þessu að þetta verði svona langsótt stríð hjá Íranum, sko, en ef við myndum stoppa Íran út á götu og segja við hann, eina leiðin til þess að þið geti búið við frið að koma ykkur upp kjarnorkuvopnum. Heldur að fólk myndi jánka því? Já, meina, það svona það virðist já, mögulega, sko, ég veit ekki hvað fólk hver einstu maður að hugsa náttúrulega en svona... Þetta stefna sem að mögulega mun bara halda áfram þó svo að stjórnvöld myndu, sko, fara að þetta bara upp á, hvað heitir þetta, tilvistarlegt öryggi Íran að meðan að Ísrael á kjarnorkuvopn, þá verður við eiga kjarnorkuvopn, það bara þannig. Er þetta Gunnar Smári? Já. Sko, ef við lítum aðeins í kringum okkur, ég veit alveg að það verður ekki nóg að tryggja friðinn með sprengjum, en þú getur gert það með kjarnorkusprengjum. Og við vitum alveg, sko, að Norður-Kórea, hvernig hún hefur farið þeir eru ekki með stórt kjarnorkuprógram, þetta er engum til hugar að gera árás á Norður-Kóreu. Mennum dettur í huga að gera árás á Rússland, því það ákveðin stöðuleiki þar, þeir eiga stærsta eða næstasta kjarnorkuvopnabúr í heiminum. En það virðist ekki vera mikill ótti við það, en allavega það myndi enginn láta þetta til að vera ráðast á Norður-Kóreu af því þeir eru með kjarnorkuvopn. Nú ég ekki aðdáandi kjarnorkuvopna, en það það sem við kallað ultimate deterrence, að það myndi Suður-Kórea eða Bandaríkin myndi aldrei ráðast á Norður-Kóreu og fyrir Íran til þess að fá frið með við þetta, það ráðist á þá bara allt í einu út af því að það sagt að þeir séu að búa til kjarnorkuvopn, þó að leyniþjónustan í Bandaríkjunum hafi sagt þeir væru ekki að búa til kjarnorkuvopn og hún veit meira heldur en Donald Trump þetta, með fullri virðingu fyrir Donald Trump. Hann hafa sagt að þeir ekki að búa til kjarnorkuvopn, en samt var því bara breytt og mér skilst að þessum embættismanni sem sagði að það væri ekki að búa til kjarnorkuvopn, henni hafi bara verið sagt að þú eru bara rekin og stofnunin hafi lögð niður ef þú segir ekki að sé að koma kjarnorkuvopn. Þannig það það, en bara málið það að við vitum líka hvers vegna stríðið í Úkraínu. Úkraína lét af hendi sín kjarnorkuvopn 1994 sem var mjög heimskuleg aðgerð og þess vegna Úkraína í þessu stríði núna, hún lét af hendi með sköldlu Budapest memorandum, þá lét hún þessu vopna af hendi. Ef við skoðum Líbíu, það var reyndar ekki með kjarnorkuvopn, þeir voru með efnavopn
Gaddafi lét þau að hendi og skömmu eftir það var hann drepinn út á götu. Þannig að raunverulega ef þú fyrir Íran að fá frið fyrir Ísrael, sem Ísraelar eru með kjarnorkuvopn og það kannski Donald Trump hefur óttast að Netanyahu væri þá óstöðugur að hann myndi sprengja eitthvað tactical nuclear weapon þarna rétt við þessar kjarnorkustöðvar og gæti eyðilegt það þannig. En ég meina það er alveg ljóst að, mér finnst þetta að vera ljóst að fyrir Írani þá er það eina leiðin til að vera öryggi. Það er slæm leið, vegna þess að það er sérstaklega slæm leið vegna þess, en samt sem það er kannski eina leiðin núna. En það er slæm leið vegna þess að Sátarnir hafa sagt að þá muni þeir vilja kjarnorkuvopn og svo fleiri lönd, eins og Egyptaland og Tyrkland og svona framvegis. Þannig að ég held að það er ekkert að gera stjórnvöldum upp yfirvegun sem að stunda þjóðarmorð á Gaza. Hvað segirðu? Það er ekkert að gera stjórnvöldum upp yfirvegun sem að stunda þjóðarmorð á Gaza, þannig að í sjálfum sér ættu við að óttast að Ísraelsmenn gætu notað kjarnorkuvopn á Íran. Já, ég er að skilja Trump. Hvað er hann að hugsa? Er maðurinn fábjáni eða ekki? Ég held ekki, hann sé ekki fábjáni. Hann er með ráðgjafi kringu sig sem segja, möguleikin sá fyrir hendi að Netanyahu fari með kjarnorkuvopn inn í Íran og þó að sé bölvað fyrir okkur að flækja okkur í þetta stríð, þegar við þurfum að komast til Austur-Asíu, þó að sé bölvað fyrir okkur og við séum með Úkraínu allt niður eins og í Úkraínu og reyna að hlaupa frá því en með allt niður um sig, að þá sé skárri leið að sprengja einhverja 6 sprengjur og það er enginlega að vita hver áhrifin voru og við munum ekki fá að vita, Íranum munum ekki segja okkur þessi sem ég er að tala við segja mér að það hef ekki orðið mikið tjón en ég veit ekki með neinni mikilli vissu en til þess að komast 80 metra þá voru að sprengja 62 sprengjur og það er verið að lenda á nákvæmlega sama stað og líkurnar á að það gerist eru mjög lágar held ég. En þannig að sko, það hefur kannski það sem Trump gerði, ég held að Trump hafi verið mjög á móti því að flækja Bandaríkjunum í annað stríð í Miðausturlöndum, en hann kannski óttaðist þetta og þú Gunnar Smári, ertu sammála með eitthvað? Nei, ég er bara, hann gerði það, ég þarf ekkert að hafa skoðun á því. Hann hefur ekki, ég er að segja það, hann óttaðist að Netanyahu myndi sprengja kjarnorkusprengju. Það er spurningin, hefði Netanyahu sprengt það sem er kallað tactical nuclear weapon í þessum, ég veit það ekki. En það er allavega það er eina sem ég fæ þess að ganga upp í mínu hefði hversuna Bandaríkjamenn fór í þetta strax. Því það er ekki mikill stuðningur við þetta í Bandaríkjunum, þessi átök. Nei, en mér veist samt sko Trump hafa byrjað að tala fyrir svona 2 vikum eða rúmlega það eins og Íranir hefður öfulega enga valkosti því að valkostir annarkvort gangið að okkar samningum eða þeir munu fá, ég menn eins og hann orðar það einhvern veginn meira í afl heldur þau hafi nokkuð tíma geta ímynda ykkur og bla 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 bla. Þannig að mér veist að hann tala svona í nokkra vikur sko. Hann tók það ákvörðin að flýja Afganistan með skömm flýjandi Afganistan eftir 20 ára stríð sem kostaði einhverja triljónir lengsta stríð sem Bandaríkin hafa háð en það lenti á Biden því að herlið var dregið tilbaka á uppbyggja kjörtímabilsins Biden en hann ákvað, hann er örugglega ekki búinn að gleyma því að hann þurfti að taka það ákvörðun á fyrra kjörtímabilinu að yfirgefa Afganistan með algjöru tapi. Þannig að ég efast að Trump hafi nokkurn áhuga á því að hann gerir sér því mjög vel grein fyrir hvað staðan er orðin hættuleg í Austur-Asíu, ekki af því að Bandaríkjamenn vilja fara í stríð við Kína, heldur vegna þess að það er valdajafnvægið að raskast og lönd að hafa og það er vakt með athygli á G7-fundinum að Trump rauka fundinum ekki bara, hann flúði ekki bara Zelenski, vildi ekki sjá að hitta Zelenski, hann vildi heldur ekki hitta forsætisráðherra forsætisráðherra Ástralíu sem vekur athygli og það er svo kallar AUKUS-prógram sem er sko í Ástralía, Bretland og Bandaríkin sem gengur út á kjarnorkukafbáta, hann fór áður en hann hittir hann maður skilur ekki að það Trump er að hugsa því að síðast sem hann vantar er að veikja stöðu sína í Austur-Asíu á því svæði sem Ástralía og reyndar ekki í Austur-Asíu, hún er alltaf nálega við þetta en ég myndi reynilega fyrir mig að túlka þetta það hann hafi talið þetta verið skárra að beita hefðbundum vopnum frá Bandaríkjunum sem að Ísrael hafi ekki heldur en að Netanyahu beiti kjarnorkuvopnum en það reynast ekki síðan ég held að hann átti sig alveg á því að ef við erum að tala um langtíma stríð í Íran með Bandaríkjunum og landgöngulið, það er ekki inn í myndinni. Að Bandaríki fara að senda landir til að taka Íran, það er fáránleg hugmynd. Þeir myndu þurfa meira en 1 milljón hermanna. Þetta er hér við 3.000 starra heldur en Úkraína.
Og þetta ofboðslega hálent og svo þetta eyðimerkur þarna. Þetta mjög erfið aðstæða. Við dettur ekki til hugar að halda það að hann myndi fara að gera árás og það eina leið til að ná landinu undir sig og algjöru uppgjöf. Það hefði verið gert með landherinn, ekki bara við sprengjum, lofti. Ég bara algjörlega og það náttúrulega kannski, þú veist, það kannski eina verið en að semja við svona menn eins og Trump kannski að vera í stríði og þeir eru gjörsamlega ódreinlegir með þetta dæmi, sko. Hann bara að myrða mennina sem að sátu við samningsborðið. Það er ekki hægt að eiga samninga við slíka menn. Það er náttúrulega algjörlega dæmið og kannski þú veist, maður sér heldur nefnilega alls ekki fyrir sér að þetta verði einhvers konar landhernaðar en að það er kannski þar sem maður sér að Íranir séu í erfiðri stöðu, sko, ef þetta er þessar flugárásir og það sem að menn eru búin að vera að gera og segja, þeir náttúrulega segja eitt og gera annað og baka svo og segja eitthvað annað og þú veist, maður er alveg svona eiginlega ringlaður að fylgjast með svona tímalínunum í yfirlýsingum bara hjá ráðamönnum í Ísrael og náttúrulega Trump sjálfum, sko, og kannski þeim sem eru í kringum hann. Að því við erum bæði að sjá, sko, við erum að sjá bara, þú veist, í dag er verið að hóta mestu árásum á Teheran sem sést hafa eða hvað er sem að menn er að segja, sko, og það eru náttúrulega engir kjarnorkuinnviðir þar. Þeir eru annars staðar. Þannig að þetta er náttúrulega klálega bara verið að ráðast á fólk og saklausa borgara sem hafa engan áhuga að standa í stríði, sko. Og Íran virðist ekki geta ráðið við það að stöðva þær. Það er að segja þeirra svona loft varnarkerfi virðist vera það lamað að þeir ráða ekkert við þetta sama hvort að Ísrael ráði alvörinu yfir allir í lofthelgina ekki, þá virðast þeir samt geta sendt sprengjur hvert sem er án þess að það svona sé neitt þar til að stoppa þá, sko. Þannig að þú veist að við erum að sjá það, við erum líka að sjá sko, þú veist það sem að mér finnst eiginlega merkilegt að sjá í þessu dæmi er að nú er maður að sjá bara, þú veist, utanríkisráðherra að tala að ef klerkastjórnin væri með kjarnorkuvopn, þá væri það vandamál fyrir Norðurlönd, sko. En maður er einhvern veginn, það sem maður er að horfa samt upp á er sko Netanyahu og Trump trekk í trekk að brjóta alþjóðalög og gefa skít í allar alþjóðastofnanir sem ég myndi að telja að væri sko miklu meira vandamál fyrir Norðurlönd nokkuð tíman heldur en þessi svona hugmyndafræðilega kjarnorkusprengja sem að Íranir ættu kannski einhvern tíðan að geta ráðið yfir ef þeir gera eitthvað ákveðna hluti. Að okkar helstu bandamenn fremji stríðsglæpi og brjóti alþjóðalög. Já, fyrir utan að þeir eru búin að vera að hóta og þá er að tala Trump sko að taka yfir ákveðið Norðurland sem er Grænland, sko, með hernaðarvaldi eða svona ekki neita og hvað þeir gera þar, sko. En í tengslu við þetta, Íran hefur náttúrulega verið svolítið einangrað á heimsvísu og liðið fyrir viðskiptaþvinganir vesturveldana. Geta þessi átök orðið til þess að Íran finni sér fleiri bandamenn sem að þykir ekkert súrt að styðja þá sem að standa í stríði við Bandaríkin og Ísrael? Meina, við erum náttúrulega búin að vera að sjá ákveðna þróun í kannski einhverja blokkir hana sem eru Bandaríkin og kannski Evrópa þó þessi nú kannski ekki gott samstarf þar og var áður og svo mögulega Kínverja, Rússa og Írani vinna eitthvað saman og við hefum svo sem séð það í Úkraínu líka en kannski, já. Þannig að það geti raunverulega styrt Íran á heimsvísu, við getum orðað þessu svo. Já, Gunnar Smári, má ég aðeins koma að stað. Sko, Íran í BRICS sem eru 80% mannkyns í BRICS og BRICS er stærra hagkerfi heldur en G7 eða stefnir í það. Þannig að sko, þeir eru í sambandi við 80%, sko, Vesturlönd er ekki með eitthvað 12% af mannkyninu. Þannig að það er aldrei ekki að þeir séu eitthvað einangrast þannig séu auðvitað að hafa orðið þeirri viðskiptaþvingunum. En ég vil líka vekja þetta... Heldur þessi átök geti leitt til þess að Íran raunverulega styrkist á heimsvísu? Að þau finni sér traustari bandamenn geti átt í frekari viðskiptum víðar heldur en áður? Að þetta sé jafnvel svona til lengri tíma bara ágætt fyrir Íran? Ég veit ekki, sko, allavega það, þeir eru ekkit einangrað, þeir eru í Belt and Road, Belt og Braut hjá Kína, þeir eru í sambandi við Rússa, þeir eru í BRICS, þannig að þeir eru ekkit einangraðir, þannig séð, en að því vorum að tala Íran og auðvitað er alveg rétt að Íran er búið að vera undir viðskiptabanni mjög lengi og það hefur haft slæm áhrif á landi, en að því ég vildi bara nefna líka Ísrael, að því þið talið svolítið svo Ísrael að það sé sko standi betur en Íran. Hvernig haldið þið eftir 22.000 ferkilometrar? Það er ekki hægt, hagkerfið er bara stopp. Það er ekki hægt að reka þetta hagkerfi, fólk getur ekki mætt í vinnuna, flugvellir eru lokaðir.
hvað haldið þið að vísindamenn sem búa Ísrael hátækniríki, hvað haldið þið að vísindamenn fólk í háum stöðum og sem á launahátt vilji búa í landi sem svona óstöðugt? Hvað áhrif hefur þetta á erlenda fjárfestingu? Þannig að þess vegna þegar ég segi það að Ísrael get ekki haldið þetta út mjög lengi, það ekki bara það að þessi lítið land og þeir hafa ekki verið í löngum stríðum sem þeir hafa tekið þátt í hafa staðið til að skamman tíma yfirleitt. En varðandi, hagkerfið stopp og það verið valla nokkur sem vil fjárfesta erlenda fjárfestingu að henni, að halda uppi hátækni hagkerfi í svona mikilli óvissu, það líka held ég mikið mál hvað það getur staðið lengi yfir. En varðandi í Íran þá held ég að auðvitað hefur þessi Vesturlanda viðskiptaþvinganir, ég skilum ekki utanríkisráðherrann að tala að Norðurlöndunum stafi eitthvað mikil ógn að þessu. Ég held að það sé ekki mikla líkur að því að Íran fara að ráðast á Norðurlöndin. Ég skil ekki alveg hvað er verið að tala þarna. En allavega og varðandi alþjóðastofnanir sem voru nefndar áðan, þá náttúrulega vitum við algjörlega það að Donald Trump hatar allar alþjóðastofnanir. Hann hefur aldrei séð alþjóðastofnanir sem hann hatar ekki. Hvort sem það alþjóðabankin, alþjóðagjaldeyrissjóðurinn eða Sameinuðu þjóðirnar eða NATO, það alveg sama hvað það er. Hann hatar þær allar, því hann vill bara vinna einhlið algjörlega. Það var spurningi hvort að Ísrael standist álagið. Það sagði mér eitthvað sem var á Kýpur að það var einhver líkar en að Ísrael var að taka yfir Kýpur og það átt að við það var svo margir sem var að koma bara til þess að flýja þessa loftárásins. Eyjan væri full af Ísraelsmönnum. Já, ég býst að maður myndi ekki vilja búa þarna í dag. Og fólk fer í burtu frá þessu vegna þess að það getur blossað upp átökurna hvenær sem er. Og ef að Íran kemur sér upp í kjarnorkuvopni þá óttast þetta fólk þá og fyrirverandi forsætisráðherra Ísrael sem var líka varnarmálaráðherra sem var að vitna í áðan, hann sagði að það væri engin leið til lengri tíma að koma í veg fyrir að Íran kemur sér upp vopnum. Það búið að rífa hana samningu sundur sem Obama gerði, hann ekki lengur í gildi og núna eru Íranir algjörlega þeir eru ekki með bundnar hendurna neinu leyti, þeir geta gert hvað sem er. Og ég myndi ekki ganga ennþá lengra, ég ætla ekki að útiloka það til þess að aðeins að augra ykkur svolítið meira að Íran geti fengið kjarnorkuvopn frá Norður Kóreu eða Pakistan. Pakistan það er 900 kilometra landamæri við Pakistan og Pakistan það var ykkur sem lýstu því við það embættismenn að ef að Ísrael myndi beita kjarnorkuvopnum í Íran sem múslimaríki eins og Pakistan, þá myndi þeir svara með kjarnorkuvopnum og ég myndi ekkert útiloka það að Pakistan hreinlega láti Íran hafa kjarnorkuvopn. Ég er ekki að fullyrða það en ég meina það getur margt gerst í þessu. Og því miður það þannig að þessi ultimate deterrent kjarnorkuvopn það er kannski það eina sem geti leyst þetta úr því að það var ekki hægt að semja og úr því að það þurfti að fara í að gera árás á Íran á meðan að viðræðan stóð. Og það er ekki svona siðlegt það eru viðræður í gangi bæði við Bandaríkin og svo Evrópusambandið og meðan það er í gangi þá er farið að ráðast á landi. Kjartan, maður gæti orðað spurningu svona, heldurðu að Ísrael geti staðist í lengri tíma? Staðist? Já. Sem land? Já. Það er stundu verið að tala það að þessi stefna sem Netanyahu er að reka núna, það sé eiginlega mesta öryggisógnin við Ísrael því að það leiðir til þess að raunverulega fái bara Ísraels ekki staðist. Því að endanum hlýtur að verða ráðist á landið og það hefur svo mikið ófrið gagnvart nágrunum sínum. Já, ég meina með þessu áframhaldi að þá er alveg rétt að þetta fólk fer væntanlega ekki að flykkjast þangað það sem þetta í gangi og þetta veikir landið á endanum og þess vegna er bara agalegt að fylgjast með þessu dæmiöllu að það sem verið að gefa skít í einhverja diplómatíska leiðir og samvinnu alþjóða allt bara að þarna séu að sjá bara árásargirni og svona þessa tilfinningu sem maður fær fyrir því að menn séu að standa í einhvers konar stríðsreksti til þessa að svona loka fyrir gagnrýnisraddir heima fyrir og svo sem kannski líka út í heimi sem að mér finnst svona bagalegt að hafi tekist að einhverju leyti. Það sem við erum búin að sjá svona freka mikið af einhverjum svona yfirlýsingum frá evrópskum ráðamönnum rétt Ísraels til að verja sig í þessu máli sem að er svolítið einmitt erfitt að bara ná kannski hausnum hans utanum þá lógík
þess að þú ert að gera svona árásir áður en eitthvað gerist og áður en eitthvað getur gerst og eitthvað leys sem er bara í trássi við alþjóðalög sko, en samt eru menn komnir hann á Bandar ekki taka sér sambarilega rétt að þeir geti bombarderað inn í Íran út frá einhverjum skilgreiningu á sínum öryggishagsmunum. Akkurat, og það er mest ágefni kannski fyrst mér sko. Já, má ég aðeins spyrja ykkur að einu sem er svolítið áberandi í bara umræðum núna eftir þessar loftarásir og raunverulega bara í tengslu við Gaza og fleira, sem svona fréttaflutningur á Vesturlöndum. Þú sagðir áðan, Hilma Þóra, við vissum raunverulega sáralítið hvað það væri að gerast inn í Ísrael sem eiginlega alveg ótrúlegt, því að þarna náttúrulega hellinga fólki sem getur sagt fréttir af því hvað að gerast, en samt einhvern veginn berast ekki til okkar. Hvað eitthvað að upplýsingarmiðlun á Vesturlöndum þannig að það sé alltaf verið að halda að einhverjum röngum upplýsingum? Já, ef þú ert ríkisborgari Ísrael og þú fyrir að fyrsta myndir af samfélagsmiðla því sem að gera þannig, þá getur við fengið á því fangelsisdóm. Þannig að það búið að banna, þetta stríðsástand í landinu, þannig ástand, það bannað að setja myndir skal ég segja samfélagsmiðla eða breyða þessu út. Þess vegna þegar maður á að horfa á stærstu miðlana, þá er maður alltaf að sjá sömu myndirnar aftur og aftur sem það hafa náð. Þeir hafa ekkert meira til þess að sýna, en það segja að tjónið hafa orðið mjög mikið. En náttúrulega við höfum oft rætt með þess að mainstream fjölmiðla, hvernig þeir eru, hvernig til dæmis tekur saman eins og RÚV og ber saman við Samstöðuna. Það allt önnur umræða sem fer fram á Samstöðunni heldur en sem fer fram á þessu mainstream fjölmiðlum sem að allir enduróma það sem að Bandaríkin segja og Evrópusambandið leppur Bandaríkin á endurómar Washington og það eins og ég sagði því einhvern veginn þætti að einn æðsti háttsettur ráðgjafi George W. Bush sagði við fréttamenn we create reality and you report it. Þannig að það búin til eitthvað veruleiki. Svo það minni miðlar sem kallað alternate eða sem eru aðrir miðlar eins og þessi sem eru minni sem að þora og við erum með breiðari umræðu. En ég minna umræðan bara hér á landi mjög svona einhæf. Til dæmis sérstaklega ríkisfjölmiðillinn sem ekki að sinna sínu laga hlutverki að tryggja breiða og málefnalega umræðu í landinu. Algjörlega breytt í hlutverki. Þetta er svolítið vandamál í okkar heimsluta. Ég heyrði mann segja daginn að þú getur alveg lesið Wall Street Journal af því það stundur svona alvöru blaðamennska ennþá og inn í fréttunum, þá sérðu hvernig veikleikar Ísraels eru, en ef þú ferði yfir á leiðarasíðurnar eða skoðanasíðurnar, þá færðu bara einhverja dellu heimsmynd sem hann bara á sér enga stoð í raunveruleikunum. Það áróðusrit að miklu leyti Wall Street Journal og það dregur mjög traum Ísraelsmenn en ísraelski gyðingar eru náttúrulega mjög öflugir í Bandaríkjunum. En ég tók þetta dæmi mitt út af því að menn eru byrjað að tala það, okkar fjölmiðla, að þú þurfir eiginlega svona svolítið hæfni að lesa á milli línana til þess að fá raunverulegt ástand í stríðinu. Meir en það, þú ert að hleypa fólki aðeins og þú ert að gera sem hefur aðra skoðanir heldur en RÚV og slíkir fjölmiðlar. Og það töluvert mikið, það sem vandamáli fyrir þess að mainstream fjölmiðla sem hafa verið ráðandi, það komnar margar aðra stöðvar sem gera þeim erfitt fyrir að koma í veg fyrir eitthvað sem nær sannleikanum fá að koma í ljós. Kjartan, þegar þú ert að reyna átt á því hvað að gerast í Íran, hvar finnur þú fréttir? Já, þetta náttúrulega bara komið á einhverja svona samfélagsmiðla eitthvað þessu og svo reynir maður náttúrulega bara að vera í sambandi við það sem maður þekkir niður frá líka til að heyra hvað er í gangi en það svo sem líka verið það kannski stóra vandamáli núna er náttúrulega internetið hefur legið niðri í Íran ég held að það sé búið að standa í 4 daga núna sem að það bara búið að skrúa fyrir það og menn tala að það sé út af því að svona eitthvað cyber security ástæður fyrir því en það náttúrulega bara hörð ritskoðun bæði í Ísrael og í Íran náttúrulega í kringum þetta allt saman þannig að það hefur verið erfitt að nálgast upplýsingar en þó eitthvað komið út og svona en það virðist vera svona komið sumt á samfélagsmiðla bara frekar en eitthvað annað og þá var náttúrulega ekkert grín svo sem að finna hvað er rétt og hvað er áráður En þessi gagnrýni á svona meginströmsmiðlana á Vesturlöndum að þau básunni bara út bara stefnuna frá Pentagon. Af því að þú ert náttúrulega að reyna að sitja inn í annan heimsluta sem er kannski með annað sjónarhól og heiminn tekur undir þetta?
Já, í raun sko, og þú veist að maður sjáu svona, þú veist það oft lítið, ég meina það var einhver tíma þegar Ísraelar tóku þarna af lífi, hvað var 5 ár síðan þegar þeir skutu þarna með einhverjum svona dróna, einhvern svona kjarneðlisvísindamann íranskan, þá man ég að fréttirnar komu sko að faðir íransku kjarnorkusprengjunnar væri látinn sko, svo fór maður að rannsaka aðeins hvaðan sá titill kemur af því að maður til íransku kjarnorkusprengja. Og þá var þetta svona einhver diplomati sem segir að ef það væri til írönsk kjarnorkusprengja þá væri þetta faðir hennar og svo þegar hann deyr þá er þetta titillinn sem maður fær einhvern veginn í þessum stóru mainstreams fjölmiðlum sem verður bara út í áróðri öll Austurlönd. Já, þetta var allt sko, þegar maður fór að rannsaka það var þessi titill út allt sko, en svo sá maður sorsið sko, sem var bara eitthvað sko. Og svo dettur þetta út munnin á öllum utanríkisráðurum Evrópu eins og oft gerist. Mögulega. Það er svona eins og séu allir með sömu talpunktana. Einmitt. Já, það sko, Logi Frostason sem með stöð broadcast, hann var með þáttum þetta að það kom í ljós að vera að skoða þessa stóru fjölmiðla, þeir voru sömu talpunktarnir, sama orðalagið, sömu málvillurnar, allt sama. Þannig að þetta svona búið að bara staðla þetta og þannig að þarna eru líka fjármagnseigendur á bakvið sem að fjármagna þetta og vilja ákveðið skilaboð koma út. Það var nú bara úttekt á BBC og hvernig þeir fjalla Gaza bara nýlega og það bara hryllingur að lesa það. Sko. Það er ekkert að marka þetta. Þetta er bara linnulaus áróður, meira og minna því að þetta er eitthvað satt hingað og þangað en ef þetta er allt klætt í eitthvað sko samingi sem á að fá þig til þess að samþykkja þjóðarmorð þá er það náttúrulega bara eitthvað stórkostlegt að. Já, var ekki líka í þeirri rannsókn að kemur að ljósa þeir sem eru í raun svona á móti þessu þjóðarmorði þeir eru samt farnir að tala á þennan hátt sem að svona fjölmiðlar Já, því annars heyrist ekki í þér. Madriða, sko, sem og þetta hefur aftur gríðarlega áhrif inn í Bretlandi. Við vorum að ræða það hérna fyrir einhverju vikum hvort þetta væri mögulega að bresta. Verðis að til dæmis þingmenn sem eru andsnúnir stuðningi Breta við þetta þjóðarmorð, að þeir hafa raunverulega ekki sko málfrelsi í þinginu. Sko. Bara komast ekki að vegna þess að ef þú talar þá færðu yfir þess líka sko bylgjur fordæmingar að þú bara leggur líf þitt og fjölskyldunar í rúst. Einmitt. Þetta hefur lengi verið. Jimmy Carter sagði það eftir að hann hætti sér svo að þingmaður í Bandaríkjunum sem segði eitthvað sem væri ekki hentað ekki í Ísrael að sá aðili þyrfti ekki að búast í því að ná kjöri á þingi aftur. Þannig að þetta er bara eitthvað sem fyrirverandi forseti Bandaríkjanna sagði. Herðu, eitt sem að tengist þessu máli sem var mjög athyglisvert í raunverulega aðdraganda þessara sprenginga. Að það var svona augljós klofningur í makahreyfingunni í Bandaríkjunum. Það sem að margir sáu viðtal hans Tucker Carlson við Bannon og svo aftur Tucker Carlson við Ted Cruz, það sem þetta kom bara fram þessi klofningur. Má ég spyrja þig, Hilmar, heldur að þetta geti haft áhrif á afstöðu Donald Trump að svona hans kjarnafylgi er raunverulega klofið gagnvart Íran? Ég skal bara segja mig grunar að Netanyahu hafi meira fylgi í Bandaríkjaþingi heldur en Trump. Þannig að sko, það getur vel eitthvað klofningur, það er spurningin, þingi virðist vera alveg búið að gefa upp öndin, það er að segja að auðvitað hefði átt að samþykkja, þingið þetta samþykkja þessa árás, en Trump tekur bara ákvarðanir án þess að hafa samráð við nokkurn aðila. Þetta hefur verið lagt fram í þinginu og þar með verðar að taka þetta fyrir í þessari viku, hvort að það sé samþykkt stríð við Íran. Ég veit það ekki allavega sko, hann tók þessa ákvörðun og ég held að Trump sé að gera sig vonir það er réttir, það klofningur. Ég held að Trump, hann sagði bara ok, nú er ég búin að sprengja þetta allt í loftu upp hérna og nú er enginn að ógna þessu lengur og þá verður allir ólánaðir og það verður friður, varanlegur friður. En ég held að Íranar sjá þetta ekki þannig. Þetta sprengja svona bara og svo ferði inn sprengjur og fer tilbaka og svo gleyma allir öll og allir verða ólánaðir með þetta og Íran það verður engar afleiðingar og neitt sko. Það held ég að sé, en Trump virðist halda það, en það hendar hann vill losna við Úkraínu og hann langar ekki til þess að byrja átök í þessum heimsluta. Þannig að hann hugsar að þannig, ég held að það mun ekki rætast að þetta verði bara og það má segja með Donald Trump, hann ætlaði sér að vera friðarforseti
en hann ekki að ná árangri á neinu sviði, hann hvergi hvorki í Úkraínu, nýja þarna alltaf blása upp, sambandið við Kína mjög slæmt, nú svo fór hann að móka forsætisráðherra Ástralíu, þannig að hann hefur verið klaufskur í varðandi utanríkismann hingað til. Og hann heldur kannski að nú þessi bara búið, bara fara að sprengja, svo er þetta allt farið tilbaka og verið engar afleiðingar, ég efast að það standist. Já, ég held að það sé pínu líkil punktur í þessu einmitt líka þegar þú ferð inn með svona hervaldi að þá er það náttúrulega alvarleg aðgerð sem að þú bakkar ekkert út úr sko, og það sem að maður hefur verið að velta fyrir sér er hvenær verður nóg í þessum málum sko, að hvenær eru Ísraelar bandaríkjamenn sáttir við hvað er búið að sprengja þessar neðan jarðabyrgi nógu mikið og hvenær eru búin að ná þeim punkti að þeir geta bara bakkað út einhvern veginn og maður hefur aldrei séð einhvern veginn rökréttan punkt þar einhvern veginn, að það er að sjá það fyrir allavega og samanskapi... Má ég spyrja það Kjartan, heldur þú að ef að Íranir fara ennþá lengra, segjum að þeir fari 200 metra á í jörðina, heldur að sé hægt heldur að Ísrael og Bandaríkin geti komið í veg fyrir það að Íranir komist upp í kjarnorkuvopnum ef að þeir vilja það? Nei, ég held það bara ekki neitt sko og og það er eiginlega punkturinn minn sko að þetta og kannski þess vegna kom eiginlega mér á óvart að þeir færu svona inn sko með þetta að því að þeir geta ekki náð því fram sem þeir ætla að ná fram og þetta sé svona í raun svona óendanlegt markmið sem að þeir geta ekki náð að sprengja þessa svona kjarnorku innviði eða koma stjórnvöldum frá og hvað þýðir það þá að koma stjórnvöldum frá, er það einhver annar komin með allt þetta auka úran, að við vitum alveg að þú eyðir ekki aukuð úranu með því að sprengja það virkar ekki þannig og þú verður einhvern veginn að gera það með einhverjum öðrum mýkri leiðum að koma því frá eða koma því úr umferð eða hvernig sem það er gert sko, að sprengja er bara alls ekki leiðin og þess vegna er svona merkilegt að sjá þá fara þessa leið og kannski bara eitthvað svona að maður vonaði að svona menn, að þú veist að þegar Íranir sjá það náttúrulega alveg líka sko að þú veist ég bara, ég vil svo mikið eina skýringi sem ég get gefið mér það að Trump hefur metið það svo að hans ráðgjöf, því hann náttúrulega umkringdur ráðgjöf, Pentagon og allt þetta lið, það sagt við hann ef þú sprengir ekki þessar sprengjur þessar 6 sprengjur þó að þeir gerir ekki gagn og við fáum ekki að vita hvað þeir gerir gagn. Það eru yfirgnandi líkur á því að það eru ekki gert gagn, það eru vantar 20 metrar upp á með við formúluna og það er svo 6-7 hæða blokk, það vantar mikið upp á og hann hefði bara hugsað svo ef að ég gerir þetta ekki þá er Netanyahu nógu óstöðugur til þess að fara í gang með það sem er kallað tactical nuclear weapon og þá er nákvæmlega ekki Pakistan með kjarnorkuvopn og það er það sem ég held að hann hafi óttast. Ég auðvitað veit ég þetta ekki, en það er eina skýringi sem ég get gefið. Það er náttúrulega líka, að, veist, þegar hann er búinn að setja sér þetta markmið sem hann getur ekki náð, sko, Netanyahu, sko, þá erum við að sjá bara mögulega einmitt endalaus stríðsátök þarna, sko, þanga til að Bandaríkin stíga inn og reyna að gera eitthvað. Það er einmitt það sem að, til dæmis, John Messemer segir. Hann segir að Ísraelsmenn eru þegar búin að tapa stríðinu. Þeir settu voru 2 markmið sem höfðu, annars verið að eyða kjarnorkuáætlun Íran sem mun ekki takast og hins vegar að steypa stjórnvöldu sem mun ekki takast. Þannig að við erum að horfa Íran er að vinna stríðið, líka knýja fram algjöran sigur sem er útilokkað nema með hernaði á landi og good luck að þú ætlar að fara í stríði við Íran á landi, það er miklu erfiðar eftir Afganistan og það er svo skrítið að Bandaríkin læri ekki að reynslinu, það er eins og svo stríði í Vietnam að þá Charles de Gaulle, hann fórnaði höndu þegar Bandaríkin ætlaði að fara þar í stríð að þeir hefðu sjálfið þetta var frönsk nýlenda og náttúrulega töpuðu Bandaríkin lokið stríðinu. Svo í Afganistan Bandaríkin hafa ekkert, ef það fari í stríði Bandaríkin lærðu ekkert af stríði Sovétríkjanna í Afganistan, fóru sjálfangað inn og voru þar í 20 ár og töpuðu svo því stríði og ég trúi ekki að þeim detti til hugar að fara með landið þarna inn. Þeir myndu minnstakosti 1 milljón hermanna og þeir eru með 40.000 hermenn í þessu svæði og Ísrael hafa ekkert bolmagn. Ísraelski herinn, hann er að sumrita örmagna, allavega hluta á hann örmagna eftir stríðið á Gazasvæðinu og við Hezbollah líka í suður. Þetta hafa nú samt tölverð yfirbyrði í lofti, sko, sem við erum að sjá að þessi átök eru búin að vera þar, sko, þannig að Já, sjáðu það.
Þetta Iron Dome átt að koma í veg fyrir, og þetta hátækniríki, það var búið að presentera þetta Iron Dome, nú talaði Trump alltaf gull í Bandaríkjunum, Golden Trump, þetta Iron Dome ekki að skila næstu því, og þó að sé ekki nema 5% eldflugum sem fyrir gegn, þá tjónið alveg gífurlega mikið. Og þetta bara lítið land og þetta mjög þéttbýlt, það 10 milljónir manna á rúmlega 20.000 ferkilometrum. Á meðan að Íran 90 milljónir en þeir eru 75 stærra land. En varðandi lærdóm sögunar, þá hefur það nú verið sagt í Bandaríkjunum að eftir Víetnamstríðið þá var eiginlega skipt út svona yfirstjórn víða í hermum. Það var verið að reyna að læra af mistökunum. En það hefur ekki verið gert eftir Írak, ekki eftir Afganistan. Skipt út hvað? Skipt út svona yfirstjórn hersis og ykkur fleiru. Núna eru allir sömu án þess að hafa lært nokkuð af því sem eru eftir Írak, eftir Afganistan. Ertu að tala í Bandaríkjunum eða í Víetnam? Í Bandaríkjunum. Í Bandaríkjunum, já. En í Víetnam þá náttúrulega var það þannig að Víetnam unnu stríð við Bandaríkin eftir stríð sem tók meira en 10 ár, síðan réðust Kínverjar á 79 og þeir hentu Kínverjunum út. Af hverju? Af því að kínverski herinn var svona peacetime army sem hafði ekki verið lengi í stríði og þeir réðu ekkert í norður Víetnam og þeir var hent út úr Víetnam. Þannig að sko það var svona wartime army þegar við unnið stríð við Bandaríkin, þetta gerist 4 árum setna. En ég meina að þú talar skipti í Bandaríkjunum, þá ætlar að verða stjórnarskipti þar reglulega. En Víetnam kommunístaríki og þar verða ekki... Ég er talað í Pentagon og viðar. En herðu, ég ætla að enda hérna á þér, Kjartan, af því að þú er náttúrulega verið þarna í Íran og þekki marga. Og þú ert að horfa á þetta. Þú hlýtur að svona... Ég meina, það er eiginlega allt sem að stefnir í svona langvarandi stríðsátök og að Íran sem að ég veit að þú og margir af þinni kynslóð hafa haft vonir að myndu svona ná sér að það væri hægt að laga samfélagið einhvern hátt að þannig væri sko samfélag sem að ætti svo mikið skilið að því að blómstra. Það er gríðarlega gamalt og öflugt menningarsamfélag sem að getur af sér sko stórkostlega hluti. Það horfir ekki vel fyrir Íran. Nei, það gerir það alls ekki og maður hefur svona helst áhyggjur að því að þetta svona fara liðast eitthvað í sundur sko, svona einhverju óöld taki við núna sko, og þá horfum maður bara til En má ég spyrja þig Kjartan, heldur þú hefur verið í Íran sko náttúrulega nú dreymir Vesturlöndum það að breyta öllum löndum í svona einhvern vestrænt lýðræði með vestrænum gildum og hefðum sko þurfi ekki Íranir að finna sinni eigin leið, ég meina þú getur ekki sprengt lýðræði inn í þá, þú getur ekki sprengt vestræn gildi inn í þá, hvernig sérðu fyrir þér að þetta land geti og þeir eiga vandræði með nútímavæðingu, allir þessi múslimalönd eiga mörg í vandræðum. Hvernig sérðu fyrir þér að það geti þróast í átt til eitthvað lýðræðis eða eitthvað sem við og yfirleitt hvort að þau eiga eða munu vilja fara sömu leið og við á Vesturlönd? Já, ég meina að þú veist að það er náttúrulega bara svona sterkt borgara samfélag og að menn sé að vinna og virkir í sínum samfélögum einhvern veginn og það er alveg stemning fyrir því í Íran eins og annars staðar að menn taki þátt og séu, þú veist, við sjáum bara hvað fólk er duglegt að fara á göturnar og krefjast þó að þessu mjög erfiðar aðstæður til þess að menn fara að mótmæla og menn fara, þú veist, það er alveg öflug hreyfing fyrir því að breyta þessu samfélagi hefur alltaf verið og þrátt fyrir að það sé svona mikið tjáningafrelsi sé skert og það sé svona bara ekki frjálst samfélag, þá hefur alltaf verið mjög öflugar og svona sterkar hreyfingar sem hafa komið upp, sem hafa verið oft sko hauslausar. Það er að segja engin svona einhver foringi þeirra sem hefur verið að draga áfram, heldur bara fólki í landinu sem hefur verið að krefjast umbóta og krefjast breytinga og svoleiðis og við erum að sjá þetta í raun bara endalaust gerast, þannig að ég held að sé nú alveg svona ástæða til þess að halda að þetta samfélag geta alveg borið upp í einhvers konar lýðræði og opið samfélag sem er allt öðruvísi en það sem við erum að sjá í dag sko. Já, en ef að stjórnum myndir falla, myndir þú telja Macron lýsti því að það mætti ekki gera sér, það verður bara kaos, myndir þú telja að þá sé einhver sem getur tekið við á skipulegan hátt eða að það verður kaos. Við sjáum í Líbíu og í Íran að þetta lítur ekki vel út og ekkert í Afganistan heldur að verði eitthvað stjórn sem getur tekið við, sem getur með skipulegum hætti tekið við og hrinda í gang umbótum eða verður kaos?
Nei, það er náttúrulega vandamálið í Íran og ég held að fólk sé mjög meðvitað þetta, að það af því að það er búið að vera svo mikil kæfing á öllu svona borgarasamfélagi í Íran einhvern veginn, að þá einhvern veginn ekkert, það engin virk stjórnarandstaða, það engin svona öfl sem eru með einhvers konar strúktúr sem gæti tekið við og ég held að sé svona kannski mögulega þess vegna sem við myndum vilja sjá sko, að fólk sé mjög stressað náttúrulega yfir þessum stríðsátökum og það mjög mikið á mótið í allan að tóninn sem maður hefur séð að það sé verið að sprengja Íran til að tala til lýðræðis en fæstir sem að trúa því vegna þess að fólk meðvitað það til þess að geta byggt nýtt samfélag þá þarf eitthvað að vera til sem tekur við og það ekki til akkurat núna og hefur ekki verið til svo sem til lengri tíma eða þú veist, það hafa alveg verið einhver svona hreyfingar innan Íran sem að hafa geta mögulega byggt samfélaginu innanfrá eða allan að koma með einhvers konar umbætur. Vesturlandi að drápa það bara 1956 eða ekki? Það ekki þá? 53, jú. 53, ég meina, þú veist, þetta náttúrulega ógeðslega löng saga einhvers konar afskipti Vesturlanda og svona verið að reyna að tróða keisaraveldi og klerkaveldi og sem að tróða einhvers konar vestrænum gildum á líðleðislega kjörnum forsætisráðherra Íran var sett á stóli 53 af því hann ætlaði að nýta olíun á auðlindir Íran fyrir fólkið í landinu. Og þetta allir mjög meðvitaður og þetta fer ekki fram hjá neinum, sko. Það sem óttast það verður bara kaos. Ég veit ekki, sko, þú virðist ekkert vera óalega bjartsýnn á það taki eitthvað við sem að væri skipulagt og getur ná tökum á stjórn landsins á skömmum tíma eða eitthvað slíkt, sko. Nei, því miður. Herðu, það ekki tilefni til bjartsýni en það heimurinn og heljaþrömm. Þetta endar alltaf á einhverju svartsýni sem þetta hér. Kjartan Orri og Hilmar Örn, þið ekki næstu því nafnar, Orri og Örn, það nú mjög svipað. Ég heiti Hilmar Þór, en ekki Hilmar Þór, já, fyrirgefðu. Það annar kunnið ekki sem heitir Hilmar. Það góðvinni minn Hilmar Örn sem ég ruggla oft saman. Já, þú rugglar akkur alltaf saman. Ég geti þess aldrei sagt. Ég held að við séum ekki sami maðurinn, sko. Ég rugglaði alltaf á Stefán Einar og Einar Stefán sem að... Já, allavega við Kjartan eiginlega sammála allt í lokin, svona, það Kæra þakkir Kjartan og Hilmar, við munum örgulega að heyra í þeim aftur því að þetta ástand í Íran og Ísrael mun halda áfram. En við höldum áfram hér við rauðaborðið, við erum að skilja heiminn, það næsti kafli eftir augnablik. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Komið sæl og verið velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin góður gestur Friðrika Hjördís Geirsdóttir, framkvæmdastýra viðskipta þings Arctic Circle og mannfræðingur og margir þekkja sem fyrirverandi fjölmiðlakonu líka. Takk fyrir að mæta rauðaborðinu. Takk fyrir að bjóða mér. Og að því þú skrifaðir áhugaverða ritgerð auðlindir, svona tengsl auðlindastjórnunar og pólitísks sjálfræðis á Grænlandi og í ritgerðinni segir nú að það sé sko að frumbyggja samfélög sem eru meirihluti Grænlendinga gegni lykilhlutverki í stefnumótun varðandi auðlindanýtingu, umhverfisvernd og varðveislu menningararfs. Hvernig kom til að þú ákvaðst að þetta væri eitthvað mikilvægt? Jú, það náttúrulega svona kannski frekar augljóst að heimamenni að taka þátt í það að byggja upp sitt samfélag og hvernig svona þeirra framtíð komið til með að líta út og það í rauninni niðurstaðan í ritgerðinni er auðvitað svo að þegar sko það má eiginlega segja að Grænland sé svona vinsælasta stelpan á ballinu akkurat sem stendur og það eru mörg ríki sem að horfa til Grænlands og hættan er kannski svo að það verði álitið sem eitthvað svona sjaldgæfa málmakista heimsins og það sé bara endalaust hægt að grafa þar upp og nýta þær auðlindir sem þaðan koma fyrir okkur öll hin í heiminum en málið er náttúrulega þannig að það þarf að gæta þess að þetta verði ekki bara einhver skúffa sem hægt að róta upp úr heldur að svo þekking sem að vinnst og þeir innviðir sem byggjast upp í kringum auðlindir ef að þannig semst að það er að nýta þær að svo þekking verði eftir og þeir innviðir sem að
byggjast upp nýtist þeim sem að þar eru. Og það hefur verið þannig hingað til að mörguleiti að sérfræði kunnátt hefur farið úr landi með þessum verkefnum sem hefur verið að setja upp í Grænlandi og grænlendingar sjálfir hafa kannski setið uppi með láglaunastörf. Þessu þarf náttúrulega að breyta þannig að þeir græði líka á því að það verði frekari uppbygging ef það leið sem að grænlenska ríkisstjórnin vill fara. Þau ríki sem að hafa svona helst hort til Grænlands eru náttúrulega Bandaríkin eins og vel þekkt orðið. Það Kína og svo náttúrulega líka Evrópa. Það var nýverið skrifaður undirritaður samningu þess efnið að Greenland Resources fengi námuréttindi til 30 ára núna frá með bara síðustu viku að mig minnir. Þetta kanadískt fyrirtæki sem í Evrópusambandi meðeigandi í og ætla sér að vinna mesta megnis magnesium í magnesiumnámur í Grænlandi. Kannski gefur þetta kynna hvert Grænland vill stíga í framtíðinni ef að Evrópusambandi þarna komið inn. Þannig að það alls konar svona teikn á lofti og þetta spennandi tími fyrir Grænland á sama tíma óhugnalegu líka. Já, það mikill hraðir. Það mikill hraði. Og það eins og svolítið eins og Íslandi. Það stundum eins og, eins og við vorum ekki og erum líklega ekki tilbúin fyrir kannski þetta stórfellda viðskiptasamband oft, var í tengslum við auðlindirnar, kannski okkar stefna í auðlindarnýtingu ekki svo klár og mikið til eins og þú segir þegar það svona sambland af kannski Evrópusambandir inn í því og kanadískur stórfyrirtæki sem eru oft þvert á landamæri, þá verður þetta svolítið flókið og snúið og ýmis grásvæði svona. Já, og á sama tíma þá stendur svona Grænland frammi fyrir því að þeir eru svona smá saman að fá sjálfstæði, þeir eru núna fengu sjálfstjórnarlög 2009. Svo hann náttúrulega byggja á heimastjórnarlögunum frá 1979. Þeir sjá í rauninni svona innanlandsmál en utanríkis- og varnarmál eru enn í höndum Dana og svo að sjálfsög greiða Danir þessar ríflegu styrki sem þeir hafa verið að gera til Grænlands. Þannig að þetta svolítið flókið og svo var að koma ný ríkisstjórn líka og þau þurfa sinn tíma til þess að svona átta sig á því hvaða stöðu þau vilja fylgja. Demokratík sem fór með Sigur á Hólmi í kosningunum, þeir vilja svona frekar fara svona hægt að staði þess að sjálfstæðis baróttu en vilja styrkja þá frekar innviði, bæði félagslega og fjárhagslega innviði. Þannig að þetta mörg svör sem að þau þurfa að svara og þau þurfa að stíga hægt til jarða líka. En eins og ég segi, þetta allt í þeirra höndum, hvað þau vilja gera. En hver mitt ítrekkar það að þetta eigi að vera í þeirra höndum og Arctic Circle, það svona fyrirbæri sem að eins og getur stutt við þeirra sjálfsákvörðunar rétt? Já, Arctic Circle þing sem haldið á hverju ári og hefur verið haldið núna í síðustu 10 ár og það okkar svona markmið og hlutverk að koma samtali á stað. Við erum per se ekki að hafa áhrif á niðurstöður, að hafa áhrif á skoðanir fólks, heldur viljum við frekar að fólk noti tækifæri og ræði saman. Þannig að það sé gert á jafnréttis grundvelli en ekki bara frá toppi og niður til táa. Nei. Þannig að það kannski svona helsta hlutverk og við náttúrulega komum því í kringa að fólk hafi tækifæri til þess að hitta jafnvel frumbyggjar hitti þá sem að taka stóru ákvörðunar og slíkt. Nú kom til mín í spjall einmitt þessa mynd gullið og hvítagullið á Grænlandi, þar sem mynd sem að síðan var bönnuð og tekin úr sýningu í Danmörku og þar sem kom fram svona gagnrýni á auðlindanýtingu sem var ekki í þágu, eins þú ert að nefna, ekki í þágu grænlenskra innviða og verður ekki þekking eftir og jafnvel þessi svona skakka mynd sem að grænlendingar voru að upplifa í kjölfar þess að horfa á myndina að þetta væri, þau hefðu verið með eitthvað svona sektarkennd eða þakkarskuld gagnvart Dönum og fleirum fyrir að vilja koma til Grænlands og svo þegar það reikna dæmið upp og nýta þá einhvern veginn sést að þau kannski hafi ekki ástæðu til að vera í þakkarskuld og þá var talað það, frumbyggjar þá var eitthvað að tala að það veri nýtt
orð sem heitir, ég held að verði árþjóðir, tala árþjóðir, en svo eru sumir sáttari samt við frumbyggja. Einmitt, já. Hún var einmitt í þessu viðtali líklega hún Linda samstarfskomuna mín sem er inn hjá Arctic Circle og sem er fædd á Grænlandi sem er grænlensk og hefur þar að leiðandi kannski líka rétt til þess að ræða þessi mál. Það er alltaf svolítið skrítið að vera að ræða málefni annar þjóða þegar maður er ekki þaðan sjálfur og hefur kannski ekki endilega réttin til þess að mögulega hafa sterkar skoðunir á því hvernig hlutin er að vera. Þess vegna vil ég ítrekka það að þetta er allt í þeirra höndum þó að ég kannski sem Íslendingur horfi á þetta frá mínu sjónarhorni þá er þetta náttúrulega allt þeirra. Hvernig kom það til að þú sem Íslendingur færð áhuga á Grænlandi og færð að skrifa rannsakar þessi tengsl, auðlinda nýtingar og sjálfsákvörðunarréttar núna? Þegar þú byrjar að skrifa ritgerðina, vissur þá að þetta yrði mitt svona mikið Grænlandi þessu miklu brennitepli? Nei, það er enda mjög fyndið að segja frá því að þegar ég var búin að ákveða hvað ég ætlaði að skrifa, þá var Trump ekki búin að sýna þennan mikla áhuga á Grænlandi og þegar ég var að segja fólki frá því ég ætlaði að skrifa námuvinnslu og auðlindanýtingu á Grænlandi og þá var fólk svona já, áhugavert, en svo náttúrulega þegar þetta fór að fara allt í hringuðina og þá horfði það aðeins öðru í sig við, þannig að það var svolítið áhugavert að taka þátt í því að svona vera í hita leiksins. En ástæðan fyrir því að ég fekk svona mikinn áhuga á Grænlandi var hreinlega bara að ég ferðast til Grænlands og ég fann bara í fyrsta skipti sem að ég kom þangað að það yrðu breytingar í mínu lífi og það leti mig ekkert í friði fyrir en að ég breytti til. Í hverju fólst það svona? Já, ég fólst það ég farið nokkur sinnum, einu sinni fór ég bara í siglingu til Grænlands og það var nú ástæðan fyrir því að ég fór í það var að ég var að gera heimildaþáttaröð sjálfboðaliða á Íslandi og í Grænlandi og hitti Hrafn Jökulsson sem að hefur verið forsvari fyrir stórkostlegt verkefni sem að hefur leitt því að kenna grænlensku börnum að tefla og þar hitti ég konu sem heitir Kristjana Motzfeldt sem er nú tengd Grænlandi líka og pólitíkinni þar og hún kynnti mig fyrir annarri konu sem svo endaði á því að lokka mig í siglingu til Grænlands þannig að þá var ég bara ástfangin ef ég á orðað þannig af landi og síða þjóð og ég fann bara að þarna langaði mig að vita meira og fór þar að leiðandi bara aftur í nám. Svona fór úr þeirri fjölmiðlahringiðu sem ég var að vinna í og svo hef ég bara verið svo heppin að meðfram námi þá hef ég verið að vinna hjá Arctic Circle og það kannski líka leiddi mig inn á þessa svona auðlindastýringu og hvert það er að leiða þjóðina og það er áhugavert að fylgjast með því svona á hliðarlínunni hvernig sjálfsímynd Grænlendinga er líka styrkjast það er bara ánægilegt að fá að fylgjast með því svona nær heldur en kannski ekki. Já, en er ekki svolítil hættasamt á það er náttúrulega sjálfsmyndin er að styrkjast kannski svolítið hratt en svo veit maður kannski að sjálfsmyndin samt að teku tíma að byggja upp sjálfsmynd og sjálfsmyndin verður að fara saman, er það ekki svona einmitt lagalegum innviðum og svoleiðis þessu til þess að þau hafi og bara valdi til þess að pólitískum valdi til þess að fara með sín eigin mál? Jú, og það tekur sinn tíma að byggja upp þetta lagalega umhverfi og það að ná fram þessi félagslega réttlæti sem að grænlendingar eru líka að berjast fyrir þannig að þetta tekur allt sinn tíma og svo er náttúrulega líka það sem að ef við skoðum þessar auðlindir sem að eru svona það er sífellt að koma upp fleiri auðlindir sem hægt er að nýta með hlýnandi loftslægi líka og þá er það svona vatnsauðlindir og náttúrulega aðgengi að námum en þá vantar alltaf innviði, það eru engir innviðir í Grænlandi per se, það er náttúrulega komið nýr flugvöllur nýverið og svo eru einhverjir vegir en það er lítið, yfirleitt er bara flug eða þyrla eða bátar á milli staða þannig að það er gríðarlega erfitt að
nýta auðlindir á Grænlandi líka og það þarf fjársterk fyrirtæki til þess að geta staðið undir þeim framkvæmdum og þeim tíma sem að þessi það gríðalegt fjármagn til þess að byggja það upp en á sama tíma þarf ríkisstjórnin að gæta þess að nærsamfélög njóti góðs af því og svo náttúrulega líka bara umhverfisvernd. Þegar það er verið náttúrulega að styrkja innviði þá er það ofta kostnað umhverfisins og dýralífs. Þannig að þetta er vandi að hafa þetta allt í jafnvægi. Já, og þessi heildarmynd og margir segja að Grænlendingum sé betur borgið undir stjórn Danmerkur, að Danir getur raunverulega hjálpa þeim að tryggja þessa innviði og tryggja þeirra réttindi af því annars væru þeir svo ofboðslega berskjaldaðir gagnvart raunverulega bara ásókn erlendra aðila, stórfyrirtækja og annað. En svo segja sumir að það sé falskt öryggi að vera með Dan. Er þetta ekki svolítið svona grundvallar deila eða hvað? Jú, og þetta er flókin deila. Bandaríkjamenn eru náttúrulega með herstöðar, hafa verið með herstöðar þarna frá seinni heimsstyrjöld. Þannig að þeir hafa í rauninni fengið aðgang að landinu eins og þeir vilja. Þannig séð innan ákveðina markað sjálfsögðu. Þannig að þeir hafa alveg geta sittið við samningaborðið eins og önnur lönd. Það er bara, þetta er flókin staða. Ég öfunda ekki stjórnvöld í Grænlandi að standa fram fyrir þessum stóru ákvörðunum sem að mun hafa áhrif á þjóðina ókomna tíð. Já. Þetta eru stóru ákvörðunir og það er alltaf spurning það hvernig þetta er gert. Já. Og við vitum það einmitt hérna bara frá Íslandi þegar eftir hrun, hvað við vorum kannski svona í viðkvæmlu stöðu og þessi svona hugsun að erlend fjárfesting myndi bjarga okkur en svo kemur spurningin rétt og eftir, þú veist, á hvers kostnaði eða hvað, að það kostar líka, fjárfestingin náttúrulega mitt kannski er á stundum á kostnaði, náttúrulega stundum er þessi uppbygging samfélagana og innviðana ekki eins mikil og... Nei, og svo er það líka þessi menningalegu gildi og Grænlendingar hafa mikið hingað til lifað á veiðum og sjálfstjórta búskapi á sumum svæðum í Grænlandi, þannig að þetta er eitthvað sem að mun breytast. Þetta er náttúrulega gríðarlega stór breyting fyrir litla þjóð ef áfram fer sem horfir, en það er eins og ég segi, það eru stjórnvöld sem þurfa að taka ákvörðun og svo er það líka bara, ef við horfum á Grænland frá svona alþjóða sjónarhorni, þá er náttúrulega gríðarlega margir og svona erfiðir hlutir að gerast í heiminum og það kannski líka pressa svolítið á Grænlendinga að svona, láta aðra vita hvar þeir vilja standa. Ætla þeir að hallast að Evrópu eða ætla þeir að hallast að Norður Ameríku og þá Bandaríkjunum. Og það er spurning, kannski gefur þessi nýju samningu sem ég nefndi áðan við Greenland Resources sem að Evrópusambandið er hluti af, það til kynna að þeir séu að stíga til Evrópu. Ég veit það ekki. Þetta er náttúrulega líka svo flókið, eins og þú segir, stjórnvöld er ekki öfundsverð af svona grundvallar stórum ákvörðunum, en svo þegar það er líka spurningum hernaðarlegt samhengi sem að allt í nú leggst ofan á auðlindasamhengið. Eða ekkert kannski allt í einu. Það hefur nú kannski alltaf verið einhvern veginn samtengt auðlinda og hernaðar en það er eins og við séum að sjá það svolítið skýrt núna. Já, og Danir eru með varnarmál og utanríkismál í sínum höndum og hafa verið að styrkja svona hernaðarlega stöðu í Grænlandi. Þannig að þetta er alltaf svona áhugavert að sjá og svo var náttúrulega Macron þannig í heimsókn bara núna daginn og hann var búinn að gera hvað sem er til þess að styrkja svona stöðu sína og stöðu Grænlendinga. En þú sem fræðimaður, þú sem skrifar svona ritgerð og ert að tala um að þessi samræða við frumbyggja samfélögin sé algjörlega lykilatriði í stefnumótun, það megi ekki einhver bara annar gera þessa stefnumótun og taka þessar stóru ákvarðanir án þeirra samræðis, en verður þá ekki að, sem sagt, er það hægt undir stjórn Dana, útilokar það ekki raunverulega þessi nýlendu tengsl, er hægt að vera í slíkri samræðu
Góð spurning. Góð spurning og bara mjög svona raunsæ spurning. Auðvitað getur maður alltaf sagt að já, þetta er mögulegt en sko vegalandi þarna milli eru miklar en tækniþróun er náttúrulega þannig að fólk getur talað saman í gegnum bara tölvuna þannig að það er ekki tvíti fyrirstöðu að fólk getur ekki talað saman og ná niðurstöðu og mun auðveldri í dag heldur en nokkuð tíma áður. Að nærsamfélögin þurfa að taka þátt í þeim ákvörðunum sem að ríkisstjórnin tekur og þetta eru tæp 60.000 mann sem að búa þarna þannig að það hlýtur að vera hægt að ná ykkur niðurstaða. Og er komið eitthvað svona kerfi til þessar, er ykkur vettvangur til þessa samráðs? Það hefur náttúrulega verið samráðsvettvangur, bæði þá sem sagt, einstaklingar sem eru í forsvari fyrir þau svæði sem eru fjær núk, þar sem höfuðborginni hafa náttúrulega átt í samskiptum við ríkisstjórnir, en nú er náttúrulega komin ný ríkisstjórn og það er hennar hlutverk að treysta á þessi sambönd sem eru til staðar. En það er langt á milli bæja og fólk þarf að leggja sig fram til þess að ná fram ykkur niðurstöðu, en það er mikilvægt að ríkisstjórnin nái fram niðurstöðu sem að flestir eru sátti við. Og einmitt, það þarf kannski einhvers konar aðstoð, það er það langt á milli bæja og kannski er þetta það löng nýlendu saga að það er ekki hægt að bíða eftir því kannski að innan samfélagina spretti, eða svona verið sjálfsbrotti skipulag þar sem að sjálfsákvörðunarrétturinn er virkjaður. Þú eru kannski ekki að segja til það, en svo er þetta náttúrulega líka tilfinningalegt mál. Þetta eru fólk stendur frammi fyrir breytingum og sínum lífsháttum og það er ekkit allir sem eru sátti við það. Þannig að En hvað með taktin einmitt í þeirra lífi, eins og það kemur þér fyrir sjónu bara verandi sem gestur, er jafnvel eitthvað þarna sem að, þetta er ekki bara spurningu kannski hagsmuni og lagalega pælingar heldur, er þarna eitthvað í þessari lífsýn og þessum lífsmáta sem að heillaði þig, sem að þú heldur að sé mikilvægt líka fyrir samræðuna? Já, sko, til að mynda þegar ég fór til í Tokkortomit sem að er austur Grænlandi og svona einn nyrsta býli í heimi. Þar tók maður eftir því að fólk er stolt og leggur mikið upp úr sjálfstæði. Það leggur líka mikla áherslu á veiðar og að geta veitt sér til matar. Og þar kemur þá kannski líka að því að ef að þá að styrkja innvið og þá að auka einhverja auðlinda vinnslu að þetta er allt lífkjæri sem að geta farið úr jafnvægi. Og ég held að það sé svona, það verði erfitt að reyna að finna svona jákvæðan farveg fyrir það. Og svo var það náttúrulega að tala að þegar var það ekki Brigitte Bardot eða einhverju sem voru að gagnrýna sela drápu grænlendinga þegar það farið kannski svolítið flatt á svona einhverjum dýraverndunar eða anti-veiða umræðu. Já, svo verður maður líka bara kannski að horfa á þetta frá öðru sjónarhorni að sko þetta er náttúrulega þeirra menning og þetta er þeirra saga og það er kannski auðvilt fyrir okkur að standa einhver staðar utanfrá og benda inn og segja að það er ljótt að drepa dýr en á þessu hefur fólk lifað og það er kalt þarna og fólk hefur nýtt það sem að það hefur veitt upp til innstu agna. Þannig að ég held að það er svona frekar svona sjálfbær lífsháttur. Já, einmitt. Og kannski líka svolítið sérstætt að við til dæmis séum að benda þar sem við borðum og nautakjöt. Já, á einhverju verður fólk að lifa og ég tók nú ekki eftir því að fólk væri að henda miklu af mat. Það var ekki mikið matasón sem ég tók eftir allavega. En hvað var þér vel tekið svona, er gestrisni? Já, yndislegt fólk. Alveg bara, alveg dásamlega brosmilt og mikið að fallu og hlýju fólki þarna. Já. Þetta er okkar næsta nágranna þjóð og það er ekki svolítið skrítið hvað við þekkjum. Já, það er eiginlega synd hvað við höfum sko verið lítir í samskiptum við þessa þjóð sem að
stendur okkur næst svona landfræðilega og ég vona það tengslin styrkist í nánustu framtíð. En það virðist vera, ég talaði líka við sakfræðing sem var að segja mér að sko, þetta þessi svona ótti Íslendinga við að vera flokkaðir á sama settir í sama kassa og sem fyrirverandi nýlenda kannski sem fyrirverandi nýlenda og einhvern veginn þessi hugmyndu skrælingjana og þeir séu svona annars flokks grænlendingar eitthvað svona smáborgara háttar hugsu en hefur það ekki vaxið á okkur ég held að, ég vona það og það sé við svona horfum heiminn aðeins öðru ljósi og eftir því sem að við bara þroskumst og stækkum. Það sé kannski áhugavert fyrir okkur núna að tengjast þessari menningu sem svona nálægt okkur og eins með færinga og eða svona sameiginlega sögu. Og náttúrulega Danmörku líka og þú veist eins og nefndir áðan, það er náttúrulega Danmörku svona aðeins að stíga upp í samskiptum sínum við Grænland og til að mynda má nefna að núna sko Grænland er að leiða Arctic Council sem mjög stórt skref fyrir Grænlendinga. Hingað til hefur svona, kannski hefði það verið frekar augljóst að einhver Dani hefði tekið við því, en nú það Grænlendingur sem að leiða þá vinnu, þá mikilvæg vinnu sem að framöndan þar. Og norðurslóðir eru náttúrulega eins og stendur núna og með hvernig svona heimurinn stendur, þá er Arctic Council norðurslóðir svolítið haltar án aðkomu Rússa, því að Rússar eru náttúrulega 50% af norðurslóðum og þeirra aðkomu, þeir eru náttúrulega eru ekki að taka þátt í umræðinu núna. Það kannski svona líka skekkir svolítið, en á sama tíma kannski þéttir saman þjóðir líka. Þetta eru áhugaverðir tímar sem við lifum. Þetta svolítið mikil, þetta alveg svona. Og það mikið sem að Grænlendingar þurfa að huga að, það bæði alþjóðasamfélagi og svo það náttúrulega innri sálin í landinu sjálfu. Hvert viljaði fara, þetta eru stóru spurningar. Og þú ætlar að vinna áfram í þessu, þú fekst einhvers konar köllun þarna á Grænlandi? Já, ég gerði það og það orðin 10 ár síðan og svo einhvern veginn fór í þetta nám og að vinna við þetta. Þannig að þetta mjög áhugavert og sérstaklega á þessum tímum sem eru núna. Það er alltaf eitthvað nýtt að gerast. Og náttúrulega líka að fá að taka þátt í Arctic Circle. Þetta er gríðarlega stórt þing sem hefur áhrif á framvindu mála á norðurslóðum og Ólafur Ragnar Grímsson, okkar fyrrverandi forseti, hefur náttúrulega mjög sterka hugsjón hvað varðar þessi verkefni, málefni. Þannig að það er gaman að fá að taka þátt í því. Já, og það einmitt ekki bara til þess að styrkja fyrirtækin heldur. Nei. Líka einmitt samfélögin. Já, koma að stað þessu samtali sem svo mikilvægt. Já. Og svo tekur fólk ákvörðun hvað það vil gera. Og hvernig finnst þér hljómgrunninn bara á Íslandi, finnst þér hann hefur batnað svona og það meir áhugi sem að... Já, það gríðarlega mikill áhugi á norðurslóða málefnum, en það Ísland norðurslóða þjóð. Þannig að þessi málefni snert okkur. En heldur það samt að við föttum hvað þau snert okkur mikið? Kannski ég bara í einhverjum bergmálshelli og finnst þetta skipta gríðarlega miklu máli. Það getur svo sem vel verið, en fyrir þá sem að hafa ekki kynnt sér þessi málefni, þá held ég að það sé mjög mikilvægt að við gerum það. Við erum norðurslóða þjóð. Við munum ekkert breyta því. Sama hvað skref við viljum stíga í framtíðinni. Þá þetta alltaf svæði sem að skipta okkur máli og hafa áhrif á okkar framtíð líka. Það sem gerist í Grænlandi mun hafa áhrif á okkar framtíð líka. Já, og þú ef nokkuð að fara út í það þennan ótta að sumir sögðu ættu bara að segja sér minnst þannig að til dæmis Bandaríkjamönnum dytti ekki í huga að koma til Íslands. Ég veit ekki, ég held að fólk þurfi alltaf að tala saman. Og reyna að ná einhverju niðurstöðu sama hvaða skoðanir það hefur og frá hvaða hornum það kemur. Ég held að samtal sé alltaf gott, en það alltaf spurning hvað maður segir í samtölum. Já, og það svolítið einmitt samhengi hlutana þannig að það dálítið mjög mikilvægt að vanda sig. Það mjög mikilvægt og fólk sífellt að ritskoða sig og passa sig á því hvað það segir sem gott, en á sama tíma líka erfitt
á sama tíma og við viljum að allir fá að tjá sig og segja hvað þeim finnst, þá erum við á sama tíma að reyna að þakka í fólki. Já. Það En talandi þöggun og tjáningu bara yfirleitt, rétt undir lokin sko, að því þú talar raunverulega þegar samræða vettvang við og svo skákkennsluna sko, hjá Hrafni og í Hrókunum og Kalak, já. Ekki sko mér finnst þess að fólk hafi talað að þetta hafi skipt eiginlega meira máli en bara menn hafa listrænt eða svona skapandi og skák þá svona þannig samstarf félagslegt og listrænt samstarf skiptir miklu máli eiginlega bara í svona pólitísku samhengi líka. Já, algjörlega. Það er náttúrulega líka hluti af tjáningur okkar. Það er ekki bara orðin sem við setjum saman í setningar. Það er líka það sem við mótum og það sem við þróum og það sem við svona sálin okkar sendi frá sér og í formi þá kannski listar eða samskipta í tabli eða leikjum eða hvernig sem Við þurfum að líka efla börnin. Við þurfum að það sko allavega þeim svæðum sem ég hef verið í Grænlandi mikil fátækt. Nám hefur verið á skornum skammti, sérstaklega þá á svona svæðum sem eru strjálbýl. Það eru allt öðruvísi í Nuuk. Það mikið af velmenntuðu ungu fólki og sem á bjarta framtíð fyrir sér. En þetta er miklu breytingar framundan og vonandi verða þær jákvæða fyrir land og þjóð. Þannig að í skólakerfinu beinleinis með því efla menntunina og kannski einmitt skapandi. Það kannski bara mín skoðun að það byrjar allt þar að mennta og fræða fólk þannig að það geti tekið sínar svona upplýstu ákvarðanir það hvernig heimurinn lítur út. Já, og að tjá eins og hún talaði mitt sem kom hérna frá hún Linda að það væri svo mikilvægt á þessu augnablikki líka að fá að tjá kannski ákveðna reiði eða ósætti. Sko. Og það einmitt sko það líka eitthvað sem að þarf að koma frá þeim. Við sem að stöndum utan, við höfum ekki upplifað það sem að þau hafa upplifað, þannig að ég vil ekki leggja þeim orði munn. Þetta eitthvað sem að þarf að koma frá þeim. Friðrika Hjördís Geirsdóttir, framkvæmdastýra viðskiptaþings Arctic Circle og mannfræðingur. Hjartans þakkir fyrir að koma að rauðaborðinu og segja okkur frá Grænlandi og auðlindunum, framtíðinni. Takk fyrir að bjóða mér. Takk. Og ég þakka hlustendum og áhörendum fyrir að vera með okkur í þessu spjalli sem að við höldum auðvitað áfram með þetta rauðaborðið. Við finnum að við verðum að ræða meira Grænland og ég heiti Oddný Eir og þakka honum Pétri Fjölstið fyrir að vera með okkur hérna í dag. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Við ætlum að ræða stjórnmálin í Evrópu og hingaði komin Ragnar Hjálmarsson, stjórnmálafræðingur sem býr í Berlín og við stundu tala við í gegnum Zoom þýsk stjórnmál en langar að tala við kannski svona Evrópu öryggismálin en byrja samt á svona hvað ég segja upprisu fasismans í Evrópu eða svona allt hægrisins í Evrópu. Þú kemur frá Þýskalandi þar sem að ógnin vofir yfir, alternative for Deutschland, en ég veit ekki, myndur þú segja það að Þjóðverjar hafi svona rétt sloppið við uppgjör eða frestaði? Já, stjórnin núna hefur 4 ár til þess að sýna sig og sanna. Það mikið verk sem er óunnið í Þýskalandi, bæði hvað varðar efnahagsmálin og síðan náttúrulega öryggis- og varnarmálin og síðan að skapa einhverja svona einingu innanlands. En síðustu árið og árin þá hefur náttúrulega verið mjög svona upptekinn af þessum uppgangi harðahægrisins og öfgahægrisins í Evrópu og það kannski hefur svolítið líka yfirskyggt aðra þróun að sko þegar maður lítur fylgist með umræðinni að svona fréttafíklar eins og við að þá þessi sko negativity bias sem svona harðvíraður í okkur að það eins og allt stefni eina leið en
ef við lítum svona aðeins yfir sviðið að þá til dæmis hér á Norðurlöndunum og ég meina við sáum líka bara kosningarnir hér á Íslandi að þessi boðskapur á ekkert lengur eitthvað voðalega mikið erindi og uppgangur öfgahægrinsins hefur staðnað á Norðurlöndunum. Það er búin að reka sig upp í rjáfur. Það er búin að reka sig upp í rjáfrið og náttúrulega Norðurlöndin líka búa kannski líka að því að þar hafa sko populistanir sko tekið þátt í stjórnum eða stutt minnihlutastjórnir. Og þá sjáum við gerast eins og gerist núna í Hollandi að Geert Wilders, stjórnin í honum springur eftir 1,5 ár og eftir að hafa komið í raun og veru mjög litlu í verk. Hann springur það? Já, enda er það líka í eðli populistana. Það er það að vera á köntunum að öskra en sko þegar kemur að því erfiða verkefni að taka ábyrgð á stjórnarháttu ríkisins að þá svolítið svona virðast þeir svona skauta frá ábyrgðinni. Og þú sér líka, ég meina eins og við höfum séð nýlega að Evrópusambandið og Bretland byrjað að dansa saman, að var komið þetta Windsor-frameworkið varðandi hvernig á að haga málum með Norður-Írland og sem að búast við fleiri samkomulögum í kjölfarið. Þar sjáum við mikla sókn umbótaflokks Nigel Farage. Langstæsti flokkurinn í skoðanakönnum? Í skoðanakönnum, en Keir Starmer hefur nú 3 ár og með ansi sterkan þingmeirihluta og það getur margt gerst á þessum 3 árum. En jú, það er náttúrulega líka, sko það sem er hættulegt er náttúrulega bara kosningakerfið, að þau eru með svona kosningakerfið eins og í Bretlandi og Bandaríkjunum sem eiga að búa til sterka meirihluta, að þú getur fengið mjög, sko, það getur komið ansi mikið í bakið á fólki. Eins og Keir Starmer núna með yfirþyrmandi meirihluta í þinginu út á 34%? Já, eitthvað þannig, 33-34% sko, en þetta first past the post kosningakerfi. En þín tilfinning er það að svona sókn ultrahægrisins, að hún sé einhver leyti búin. Ég held ég hafi talað við þig í aðdraganda þingkosningana að þá var óttinn sá að annarkvort myndi þetta gerast núna að það myndi fá Deutschland næði einhverju sko stórkostlega lykilstöðu eða næst eftir 4 ár. Ég meina það getur allt gerst en ef við til dæmis fókusurum á Alternativ für Deutschland að þeirra fylgi er mjög staðbundið. Það er að segja að það er mjög bundið við þessi við fylgin úr gamla austrinu og síðan við dreifðu byggðir í vestrinu. Að Alternativ für Deutschland, þessi boðskapur, hann virðist ekkert ná inn í borgirnar. Velmegandi borgir. Inn í megandi borgir, nei. Þannig að, sko, að í Þýskalandi er gerðan talað hvort að sé eitthvað sko náttúrulegt limit upp á 30%, eitthvað þess áttar. En samt 30% væri rosalega sterk kosning. En síðan ertu líka með í þýsku stjórnarskráni að þú ert, sko, þetta er stjórnarskrá sem er gert hönnuð til þess að koma í veg fyrir að eitthvað gerist eins og gerist með nasistaflokkin og þú sér það bæði í hvernig sko valddreifingin er í fylkjaskipuninni, þú sér það hvernig sko stjórnir eru myndaðar og hvernig stjórnum er slítið, það er mjög langur prósess að til dæmis það tók 4 mánuði að boða til þessar kosningar núna síðustu sem að voru í fyrirhluta árs og það er snapp election í Þýskalandi. Þú sér það í Þýskalandi er leyniþjónusta Bundesamt für Verfassungsschutz sem er með 5.000 manna starfslið sem að monitorar öfgaelement og þau sem að ógna stjórnarskráni. Þá hluta stjórnarskrána sem að brjóta, eiga verja mannhelgi allra. Akkurat. Ef þú ert með stjórnmálaflokka sem að þú viðurkennir ekki hluta af íbúunum sem hafi fullan rétt, að þá ert að brjóta stjórnarskrána. Já, og þetta er líka eitthvað sem við ættum að kannski hugað hérna á Íslandi, að það er ekkert í okkar stjórnarskrá sem að það er engin svona hugsun í okkar stjórnarskrá en við getum líka að tala stjórnarskrámálið en sko það sem við kannski svona trufla mig við það sérstaklega upp á svona síðustu ár er að við horfum voðalega mikið aftur á bak, þá aftur til hrunsins, aftur til nýju stjórnarskránar og í raun og veru kannski komið á þann tíma í stjórnarskrámálinu að það væri nær fyrir okkur og bara gagnlegra fyrir okkur og þjóðfélagið að horfa fram á við. Af hverju, sko, ef spurningin er af hverju þurfum við að endurskoða stjórnarskrána þá hlýtur þetta að vera eitthvað element sem við eigum að hugsa út af því að við erum ekkert ónæm fyrir þessu. Þú sérð þetta hérna á samfélagsmiðlum og þú sérð alls konar
svona hluti sem að svona fá svona meltingakerfið svona aðeins til þess að fara úr lagi hér heima. Þá áttu við skoðanir sem að grafa undan, stundum þetta sagt í þjóðum, tilveru grundvöll. Já, bara mannhelgi. Ég held að mannhelgi sé bara mjög gott orð. Þannig að við fengjum það að allir hafi raunverulega sömu mannhelgi, þá séum við að brjóta einhvern samfélagssáttmála sem að ríkið er byggt á. Já, þá erum við bara komin á bara svell í brekku, sko. En það eru bara Þjóðverjar sem eru með svona ákvæði? Já, þú þekkir það kannski betur en ég meina þeirra reynsla náttúrulega mjög sérstök miðað við önnur ríki, en ég meina þú sérð þessa hugsun í öðrum stjórnarskrám að hvað varðar valdreifingu og líka bara öryggi stjórnarskránarinnar. Við höfum svolítið komið fram við stjórnarskrána sem svona plagg sem að það er svona vísað í, og síðan er þetta allt háð einhverjum túlkunum og hefðum og venjum sem að gefa náttúrulega stjórnmálaeildunni ansi mikið svona frelsi og rými til pólitískra sköpunar. En ef eitthvað fyrir að reyna á og segjum að það komi hér fram á völlin hér á Íslandi svona populisti eða einhver með einbeittan brotavilja, þá held veit ég ekki hvað mikið venjur, norm og hefðir munu halda hér. Ég verð náttúrulega bara að taka dæmi úr nýleiðinni sögu að þegar Ólafur Ragnar ákvað að túlka stjórnarskrána öðruvísi en áður hafði verið gert. En þá var hans túlkun bara ofan á með bara leið á hann orðaði það. Ég man vel eftir því, á þeim tíma var ég starfað fyrir Alþjóða gjaldeyrisjóðinn, og þegar þetta kom, mér leið var kannski svolítið svona í storminum, en mér leið bara þannig líkamlega að ég hefði ekki stjórnskipulegt land undir fótum. Mér leið óþægilega, og þetta var mjög óþægileg staða. Það verður þetta bara að svissa túlkuninni. Og allt erum við komið með einhvern svona... En Evrópa er meira heldur en Norðurlöndin og Vestur-Evrópa, og það sem er alveg rétt að þeir flokkar sem hafa tekið þátt í stjórn eins og danski þjóðaflokkurinn hefur ekki fartast vel, ekki sannir Finnar eða hvað Finnaflokkurinn heitir í dag. Og það er einhver leyti mætti segja Noreg, þótt að ég held að sáflokkur sé nú aðeins að rétta úr kútnum. En ef við förum aðeins austara þá erum við með svona populíska hægriflokka sem eru svona skildir eins og lög og réttur í Póllandi, sem eiginlega byggði sig upp sem valdsflokk, og við erum með Orbán í Ungverjalandi og kannski getum við tekið Erdogan í Tyrklandi, þar sem eru dæmi þennan svona stjórnmálarm sem kemst til valda, og einhver leyti getum við sagt að Trump sé að feta sig í þessa braut að ná einhverju svona fasisma í gegnum kosningar eins og Orbán og Erdogan hefur tekist, og Putin í Rússlandi. Þannig að þegar í austrinu þá sjáum við dæmi að einmitt þessi stjórnmálahreyfing hefur bara fest í sessi með því að ná völdum. Já, Rúmenar sluppu nú rétt fyrir horn núna fyrir nokkrum vikum eða mánuðum. Og það sem er kannski líka áhugavert í þessu samhengi er að því ég var að mennta mig sem stjórnmálafræðingur, þá litum við alltaf til þess sem að var að gerast í Bandaríkjunum, sérstaklega í tengslum við kosningar. Allt sem að gerist þar myndi síðan hafa áhrif á okkur hérna í Evrópu. En núna að þessi lærdómur er ekki síður að koma einmitt frá austrinu og síðan vestur. Þannig að það er byrjað að mynda svona miklu meiri svona, hvað maður segja, svona gagnkvæmni í raun í þróunin að fasistarnir eru að læra af hvorum öðrum. En ég meina, núna ríktur undan stóðum hjá Orbán, hann er ekki í sterkri stöðu. Í Póllandi, að mér skilst að kosningarnir þar voru svo frekar bara óánægðir með Donald Tusk og þeim hafi ekki tekist að hrinda þeim umbótum fram sem að þeir voru búin að lofa frekar en annað. Meðal annars vegna þess að hann getur ekki, að því að það er forsetavaldi, forsetinn getur neitað að skrifa undir og þar með verður ekki lög, það er ekki verið að skjóta til þjóðurinn eins og hér.
En ég meina, síðan ertu líka, þetta, sko, allt eins og í Evrópu, að sko, Evrópa hreyfist á, sko, mismunandi hraða á mismunandi stöðum. Og þú sér þetta eins og núna það að koma, leiðtogafundur, NATO-ríkjanna. Það sem að vera að sitja fram að það eyða 5% af verkri þjóðarframleiðslu til öryggis- og varnarmála, 3,5% til sko beitra harðra hermála og 1,5% í svona viðnámsþrótt. Það að segja þá svona varnartengda innviði. Varnartengda innviði og borgarlega varnir. Og í þessum hópi þá sérðu að það eru kannski svona sko, 32 lönd í NATO og þetta eru svona 4 hópar. Þú ert annars vegar með lönd sem eru sko nú þegar búin að ná þessum 5%, sem eru þá Eystrasaltsríkin, Lettland, Litáen og Eistland og síðan Pólland. Lönd sem að sögulega horfa til Rússland sem mikla ógn. Já, sko, ógnin frá Rússlandi er ekki abstrakt, hún er persónal fyrir þessi ríki. Þannig að sko í raun og veru samkvæmt þessi kommunikei sem að við búumst við að koma út á miðvikudaginn, sko að þessi ríki geti jafnvel sko lækkað sín framlög til varnarmála. Síðan ertu með lönd eins og Norðurlöndin og Holland og Þýskaland á ákveðnu leyti sem er pólitísk eining að ná þessum 5% en sko og það líka fjármagnið til staðar en þau eru ekki ennþá komið þangað. Síðan ertu með þriðja hópinn af löndum sem eru þá sko eins og Bretland, Frakkland og Grikkland sem að sko þau sko núverandi stjórnvöld stefna í 5%, þau vilja koma þangað en það struktúrist erfiðara fyrir þau. Bæði eru opinbera skuldir mjög háar í þessum ríkjum, efnahagur þeirra ekki að performa sko mjög vel og það óeiningin á þinginu. Og síðan ertu með fjórða hópinn og það ertu þá með ríki eins og sko Ítalíu og Spán og Kanada og Belgíu kannski að ákveðnu leyti og þau bara líta ekki á ógnina frá Rússlandi sömu augum og vilja gera þú veist hvað sem þau geta til þess að svona að draga úr pressinu að þau íti þessu upp í 5% og mér sýnist það samkvæmt síðustu fréttum að þeim gangi ágætlega með það. Að það sé ekki að, og það var sérstaklega Spánverjar sem eru búin að vera að standa á því að þeir vilja ekki fara mikið yfir 2%. Þau vilja eyða peningunum frekar í uppbyggingu velferðaríkisins til þess að tryggja öryggi innanlands. Já, en þú sérð sko að þó að sko að öll þessi evrópsku ríki, ég held að þau skilji Rússland mjög eins. Þó að sko hættumatið sko þeirra sé ólíkt, en þá skiljuðu sko Rússland eins sem aktor. Og þau eru öll að stefna í ákveðna leið, en þau eru að gera það á mismunandi hraða. Og það þú veist, evrópsstjórnmál, þau eru þannig og það þú veist, maður að hugsa svona eins og stefnumótunina í Bandaríkjunum eins og hún þessa dagana, sko, mjög svona impulsív og óútreiknanleg og síðan berðum maður saman við stefnumótunina í sko Evrópu og í Evrópusambandinu og það alltaf gagnrýnt hversu sko lengi þau eru að taka saman ákvarðanir. Þar eru langir ferlar, þú veist, það mikið samráð, þú veist, og þú veist, og ef maður vill vera sko bjartsýnn þá getur maður sagt, þú veist, það sem til þess skal vanda sem að lengi skal standa. En þetta svo mikill kontrast við þessa sko svona strongman politík sem að grasserar hérna í kringum okkur. En ég svona Það eftirspurn í Evrópu eftir strongman. Já, það ekki eftirspurn eftir Marine Le Pen. Það ekki, ég meina, þú veist, það fer mismunandi eftir í hvaða löndum, ég meina, auðvitað þú veist, það eitthvað líka bara í manneskjunni, þú veist, eins og þessi literatúr sko, the authoritarian personality. Það getur snúið svo við, það hérna, til dæmis ein skýringin á miklu fylgi Trump að stór hluti almennings í Bandaríkjunum hafi mist trú á því fyrirkomulagi sem var áður, flokkakerfinu og raunverulega bara stofnunum samfélagsins og svona það sem að menn töldu að allir væri til í að berjast fyrir. Það bara menn voru ekki til í það, menn voru til í að ráðast bara á þinghúsið og hérna, það má bara allt saman brenna því þetta þjónar mér ekki. Þessi tilfinning, hún líka ríkjandi víða í Evrópu og það að bak við kjósendur
Alternative for Deutschland sem eru þá fólk sem býr í austrinu og eru orðið fyrir vonbrigðum með samfélagsþróunina, að það hafi sitið eftir okkar svæði miðað við annar staðar og sama með dreifbýlið í vestrinu og það á við fylgi Le Pen í Frakklandi sem í svona í norðurhéruðunum sem svona riðbelti og svo kannski í dreifðari byggðum sunnar, það sem svona það sem að Viki-stjórnin var. Það bara þannig. Og svo getur það haldið áfram og það í norðurhéruðunum í Bretlandi, þar fólk sem upplifir það bara alveg sama hvað þú ert að tala sko skynsamlegar ákvarðanataka og við Evrópa sé að þrótt ekki rétt átt og allt þetta. Það hefur bara ekki komið hendi mín vinnur. Nei. En það var hann, David Graeber, sálugur, hann talaði oft sko hérna róttæku miðju. Og það má alveg segja sko að maður hugsar sko svona sérstaklega sko árið sko þannig rétt eftir stóru efnahagskrísuna og fram á okkar daga að sko þessi von mín sem ég að segja frá þetta hefur verið retóríkin hjá henni róttæku miðju og í raun og veru mikil íhaldssemi að halda status quo en það bara allt komið á hreyfingu hjá okkur og öll stjórnmálin og alþjóðamálin eru á flegi ferð og ég held að miðjuflokkar séu líka að átta sig á því að þeir verða að aðlagast. Þú verður að færa ríkið nær fólki, að það finni það að segja ekki fyrir ríkisvaldunni því að það sé vera að banka upp hjá þeim á nóttunni heldur að þau séu að fá barnabætur, að þau séu að fá stuðning við húsnæði, að þau séu að fá stuðning við að endurmennta sig og þess áttar. Það bara gamla velferðarkerfið. Bara gamla velferðarkerfið. Velferðarríkið, að taka skatta af þeim sem eru betur settir og ekki bara fyrirtækjaeigundum og fjármagnseigendum heldur líka þeim sem eru bara komnir í þá stöðu í sínu lífi að börnin eru farin að heiman og þú býrð í skuldutu húsi og það eðlilegt og þú ert kannski komin á hámarki af því sem þú hefur á laun út af vinnumarkaðnum að þá borgarðu tiltölulega háa skatta en á meðan þú ert kannski nýkomin úr námi og ert með börn og mikla framfærslu og ekki komin inn á húsnæðismarkaðinn og kannski í jaðri atvinnumarkaðins að þá færðu stuðning frá ríkinu. Það var gamla hugmyndin sem nýfrjálsíkjan eðlilega. En það síðan þversögnin, ég veit ekki hvort þú hefur lesið hennar bók hans Quentin Slobodian, Hayek's Bastards, að öfgahærið hefur búið að átta sig á þessu. Öfgahærið orðið krítískt á alþjóðavæðinguna. Það talar fyrir stórauknum barnabótum meðal annars til að hlekkja konunnar við eldavélina enn á ný. Og þessi náttúrulega hættan frá innflytjendum náttúrulega líka hluti þessi hvað maður segja, þessi svona ákveðin bolsjevískur nationalismi Öflugt velferðarkerfi fyrir okkur og verja það fyrir ágangi hinna. Akkurat. Þannig að ef að hinn róttæka miðja fyrir ekki átt að segja á þessu þá hljóta að fara að vakna upp að þessum draumi. En þú ert að vonast þess, heyrist mér, að hún vakni til meðvitundar að við erum að endurleysa velferðarríkið. En það sem hinn róttæka miðja hefur átt að segja á að eða talið sér trúum að þessi 30% sem að getur alið á svona útlendingaandúð, að við verðum líklega bara að taka hana upp sem svona Mette Frederiksen leiðin og sem að við heyrum svo sem líka En ég meina ef að stjórnmálamenn myndu lesa þá pappíra sem að stjórnmálafræðingar eru að gefa út að þá hefur hann bara verið þannig að þetta drift flokkana hægra megin við vinstur og við miðjuna og vinstra megin við miðjuna að þessi strategi hefur ekki skilað um neinum árangri. Þetta hefur bitið í skottið eins og með í Danmörku að þau tóku nýja kjósendur en það voru þeirra aðrir fasta kjósendur sem að færa þessi lengra til vinstri. Já. Það til dæmis sósíalíski þjóðarflokkurinn, hann í mikilli sveiflu í Danmörku og jafnaðarmenn ekkert að gera gott mót Nei, og síðan sér þetta líka hjá Friedrich Merz þannig rétt fyrir kosningar þegar hann hljópa af stað og studdi þingsályktun eða setti fram þingsályktun sem að AfD studdi sem að backfire algjörlega.
Þannig að ég sko líka bara, maður vona það að þetta maður búin að horfa upp á hvert sko hefðbundna íhaldsflokkin sko, þú veist, vera að fara niður þessa leið og maður bara, þú veist, ekki þessa leið sko. Og þú gerir ráð fyrir að flokkarnir læri að þessu og ert að vara við því að horfa á þróunina í svona línulegri jöfnun, að það sem hefur verið að vaksa hingað til mun halda áfram að vaksa til þess óendanlega, en það ekki gefið að sko hægri flokkarnir til hægri muni sko taka Evrópu. Nei, alls ekki, og ég held að það verði sér líka ákveðin sko svona kælingareffekt sem að kemur frá Bandaríkjunum. Þegar fólk sér heldur það ekki að Trump öfugt það sem að maður myndi kannski geta ætlað að valdataka Trump og hans stjórnarhættir myndi ýta undir skoðanabræður hans í Evrópu. Getur ekki verið að virki öfugt? Ég minna við sáum hvernig það var með sko í raun og veru sko má segja að hvað heitir starting pistol rásbissan að það var Brexit og við sáum hvað gerist í kjölfarinu að þegar fólk sá sko það var að vera að tala sko að hollenskan exit, franskan exit, ítalskan exit, það koðnaði allt niður. Það kemur ekki óvart, ég meina þetta náttúrulega bara spekulasjón en það kemur ekki óvart að það væri svona svipað orsakasamhengi. Hvað var það þegar fólk lítur yfir til Bandaríkjanna og sér hvað í gangi þar að þetta svo gott að vera með sterka menn sem að taka ákvarðanir sko byggt á því hver talaði síðast við það og það óútreiknanlegt. Og það sem að hugsa sko eins og líka með alla sko auðjöfurana sem að standa að baki Trump að sko þó svo að fólk sé ósátt við þessa sko neoliberal order sem hefur komið hingað sem var svona búin að vera ídeológi síðustu 30-40 ár eða allavega, síðan 1979 eða eitthvað álíka að sko engu að síður og svona upp að fjármálakrísun, engu að síður það að vera með fyrirsjáanleika í stjórnmálunum, að vera með funksjónal markaði, að vera með svona pólitík þessara miðju, hún hefur skilaði mjög miklu af sér. En hún á eiginlega upptök sín í eftirstríðsárunum sko, það er búið að vera að brjóta hana niður á nýfrjálshyggju tímanum. Það búið að búið að brjóta niður velferðaríkið, það búið að vera að brjóta niður rétt verkalýðsfélaga sem höfðu sko mótandi áhrif á uppbyggingu samfélagsins. En sú þróun hefur sko, ég segi sko upp að alþjóðlegu fjármálakrísunni, sú þróun hefur sko, ég meina hún var alveg til staðar og ég meina einkavæðingin og Thatcher og Reagan og emriðin hér heima og alltaf auðvitað. En hún tekur á sig svona... Það er skárra heldur en Trump og félaga. Það er skárra heldur en Trump og félaga. Og ég held að sko auðjörunum mun átt að segja sko bráðulega á því út af því að þetta það eru ekki margir að græða í Bandaríkjunum þessa dagana. En við erum náttúrulega farin út úr því kerfi nýfrjálshyggjunnar og það engin trú á henni svo lengur og við erum svona valkosturinn kannski að fara áfram braut í áttina einhverju fasisma sem að auðkífugarnir eru mjög hrifnir að þetta að verja auðsinn með fasisma en það eins og að hafa ekki orðið til neitt svona skýrt ansvar því að eins og þú ert að tala hérna róttæku miðju, hún hefur eiginlega verið að verja kerfið sem að allir er að hafna og sem að sömuleyti hrundi, hún er að verja eiginlega hrunið kerfið, það var hún sem að gerði samkomulagi við nýfrjálshyggjuflokkarna einkavæðinguna og niðurbrót velferðarríkisins og eitthvað fleira og svo þegar óánægja almennings rís upp að þá standa þessi miðjuflokkar að verja óbreytt ástand en sóknin kemur auðvitað frá hægri en ekki frá vinstri. Nei, vinstrið er búið að vera að tala um það í sínum kosningamanifestóum síðan bara 10. áratugnum að það þurfa að verja velferðarkerfið. Þetta er orðið ansið þreytt sko. En ég meina sko, þetta er það sem við sko hver er alternatívurinn þessi klísja að við getum ímynda okkur sko endalók heimsins en ekki endalók kapitalismans og allt það sko, ég spyr aftur þarf einhverja stóra ideológíu á móti fasismunum, þú veist, sko höfum við ekki ágætis hugmynd sko hvernig gott samfélag lítur út þurfum við einhverja overarching ideológíu, einhverja, þú veist, þannig fána til að elta.
Ég sé engan svona sérstaklega ákafa í því að verja valddrift samfélag, lýðræði og manngildi. Meiri segja þegar Trump að djöflast í Bandaríkjunum þá, ég meina, mennur alltaf verið ekki stjórnarandstaða þannig eitthvað stað. Það helst Bernie Sanders sem að fer og með svona bara klassíst breiðfylking gegn fasisma. Bara norrænt velferðarkerfi. Já, og svona breiðfylking gegn fasisma, reyna alltaf svona breiðri andstöðu, verja niðurbrot háskólana og fjölmiðlana og það er nú löngu búið að brjóta niður verkefnishreyfinguna þar en hjá okkur myndi það kannski fylgja með. En ég meina við vitum svona nokkurn veginn hvað virkar hérna á Íslandi og ég meina við þurfum ekkert eitthvað að finna upp hjólið. Þú veist, upp á nýtt, við þurfum ekki að koma með eitthvað tilbrigði við einhverja ideológíu sem við ætlum að fylgja. En það er samt sko kannski eitt þessu tengdu, þetta er kannski smá svona útidúr að sko ég man... Þetta tengir sjálfsmynd sko Evrópu, hver á hún að verða? Já. Og sko ég er nú svolítið þannig sko að maður hugsa líka um það, við erum hérna í ríkjakerfi þar sem við erum með þjóðríkið sem sko grundvallareiningu sem er konsept sem kemur frá Vestfalíu 1646 og við Íslendingar tökum það upp fyrir 80 árum, svolítið svona late in the game, svona eins og sagt að ég hef svona hugsað til þess, þetta form þjóðuríkisins er kannski komið á einhvern svona síðasta söludag og hvað er í boði. Ég hugsa stundum til Ottomanveldisins, það sem þú ert með einhverja miðstýringu en síðan ertu með valddreifingu sko, niður til landana og héraðana og allir geta praktisera sín trúarbrögð. Evrópusambandið er ákveðin sko, þannig tilraun. Það vantar Ottomanmannina, það vantar þetta yfir vald sem að getur haldið þessu saman. En lýðræðislega kjörnir stjórnmálamenn Evrópu virðast nú einhvern veginn ná að halda, það er búið að spá dauðdaga Evrópusambandsins, ég veit ekki hvað oft og í hvað marga áratugi en ennþá heldur áfram og styrkist einungis í krísum eins og þeim sem við erum. Ottomanveldi hélt velli vegna þess að allar einingarnar beygðu sig undir miðstýrða valdið, því að þeir höfðu sko mesta valdið. Það er ekki í Evrópusambandinu. Það er koma allir bara einhverju borði og ætla bara að tala sér niður á það. Það er ekkert gefið að það verði sko. Nei, en ég meina, en það er kannski betra heldur en, ég meina, þú veist, það er kannski svona iteration af Ottomanveldinu en ég, sko, eins og hérna heima við erum það er afturkomin umræðan hvort að við erum að tengja okkur nær, sko, Evrópu eða ekki og svona þegar maður býr úti þá er þessi sko dynjandi á fréttum og bæði á stjórnmálaþróun í nánasta umhverfi við mann. Ég meina að þú ert jafn lengi að keyra frá Berlín að landamærum Úkraínu eins og keyra frá Reykjavík til Vopnafjarðar. Þannig að þetta er mjög viðvarandi, þessar áhyggjur sem maður hefur. En hér á Íslandi þetta kemur í svona, hvað maður segja, við eigum svona spretti, svona alveg eins og eftir fund Zelensky í Washington að þá allt innu heyrðu, hvað er þessi varnarsamningu við Bandaríkin, pappírsins virði, Friedrich Merz, verðandi kanslari Þýskaland segir, við vitum ekki hvernig NATO verður í sumar, þetta eru 2 stoðir í okkar varnarmálum, sko. Og síðan byrjum við eitthvað að tala Evrópusambandið eða hvort við höfum herað ekki og þetta er svona þreyttar viðræður sem búin að fara margir hringi og síðan einhvern veginn dettur það niður. Kannski óraunsætt einhver leyti. Það er óraunsætt að við komum okkur upp her. Það er óraunsætt að Evrópa sko færi okkur sko hervend. Það er bara óraunsætt. Sérðu það fyrir þér? Ég meina Evrópa var bara fullt í fangi með sig. Evrópa var fullt í fangi með sér. Maður myndir nú svona vona að ég meina varnarsamstarfið Norðurlöndin verður alltaf dýpra og dýpra. Það er svona helst að maður sko voni að það kikki eitthvað þar inn sko. Og síðan sko, við finnst mér líka gaman að vitna í sko fyrstu kynslóð íslenska listamanna. Við komum svolítið út fyrir hérna sviðið en þegar þetta er þá kynslóðin sem er sko menntuð erlendis og kemur heim á millistríðsárunum þegar Ísland er hlutlaust og þá kemur upp þessi umræðu hvort það er vera hér eða ekki og þá segir þessi fyrsta kynslóð íslenska listamanna það væri
nær að eyða þessum verðmætum í okkar menningu. Út af þess þá að minnst og kosti þegar við ráðist inn á okkur og á okkur að þá veit heimurinn að það bjó hér alltaf einhver menningaþjóð og þeir kannski gera eitthvað. Og það er eitt sem maður hefur hugsað sko, ef eitthvað gerist inn á Íslandi og þú veist, að sko, hver verður þá narratífan erlendis okkur? Og ráðist inn á lýðræðisríki, ráðist inn á þessu náttúruparadís, en ég held að verði líka, sko, það er ráðist á matriarkið, á kvennaveldið. Og ákveðinleiti má segja, sko, að ég meina Ingibjörg Sólrún á sínum tíma vildi gera, og gerði jafnréttismál að stóði í okkar utanríkisstefnu. Og þú veist, að það er öryggis- og varnarmál líka, að við kynnum okkar ímynd út á við sem, frekar æskilegt samfélag hvað varðar jafnrétti kynjanna og stöðu kynjanna. Og ég meina, þú veist, við erum komið með forseti Alþingis, forseti Íslands, forsetisráðherra, mögulega forseti Hæstaréttar á næsta ári, allir rektorarnir, ríkislögreglustjóri og biskupinn, þetta er allt konur, ég held við sem komið svona working definition fyrir matriarkist lýðræðisríki. Og útlönd vilja hafa... En engin forstjóri í Kauphöllinni, eða kannski einn? Nei, en útlönd vilja fá líka einfaldar sögur. Eða hvort að sé einn, ég held að datt út þarna með Íslandsbanka. Ég held að sé engin... En þetta verður sagan sem verður sögð ef eitthvað gerist hérna á Íslandi. Þannig að það er líka okkar hagsmunamála, öryggis- og varnarmáli líka að kynna þessa ímynd okkar. Og öryggis- og varnarmáli er líka, eins og hérna á Íslandi, er líka landsbyggðarmál. Að ég meina, ég hef ekki heyrt, kannski fylgst nú vel með fréttum hérna á Íslandi, ég veit ekki hvað Íslands stjórnvöld að fara að kynna núna í Genf á leiðtogafundi NATO, en ég meina við erum með samgönguáætlun hérna 900 milljarða á 15 árum, ég veit ekki til þess að nokkuð af þeim peningum sé til dæmis eyrnamerkt sem hluti af okkar öryggis- og varnarmálum. Ég meina þessi infrastruktúr sem það þarf að byggja upp, hann verður meira partinn á landsbyggðinni, þannig að Ég hugsa nú að þegar Kristrún sagði eitthvað í þá verun að þessi 1,5% varnartengdir innviðir, að við myndum standa við það, þá hefur hún líklega haft þetta í huga. Þetta í huga, já. Og ég meina, og það er bara gott mál. Herðu, þú ert í Þýskalandi og Evrópa náttúrulega hangir saman svolítið á því, þegar við vorum að tala um Ottomanveldi og svona, það þarf að vera eitthvað svona afl, það verður að vera vél í þessu, eitthvað svona ás. En Þýskaland stendur eiginlega veikar núna heldur en síðan Guð má vita hvenær, Þýskaland stendur, það má segja það. Efnahagskerfi Þýskalands sem að byggði miklu leyti á hvarfavélinni og útflutningi á bifreiðum og hátæknivörum að í því umhverfi sem er núna bæði dýriskinga hvar Kína og síðan líka, hvað maður segja, bara þetta bakslag sem hefur orðið í alþjóðavæðingum og alþjóðaviðskiptum kemur mjög illa við. Orkukreppa, mistu orkuna frá Rússlandi. Mistu orkuna frá Rússlandi og þess aftar. En það sem að Þjóðverjar búa að þeir búa því að hafa verið með þessa skuldabremsu sína, að opinbera skuldir í Þýskalandi eru mjög lágar og að Ólaf Scholz kynnti sætinvendu sem átti að vera fjárfestingi 100 milljörðum evra í öryggis- og varnarmál. Núna má búast við að jafnvel á næsta ári verða alltaf 200 milljarðir evra á borðinu. Ég veit ekki hvað, ég get ekki eins og reiknaði í krónum hversu mikil, það er rosalega mikið að peningum. Multimonni peningaglás, eins og Davíð Sigurðsson segir. Og þú veist, og forstjóra Volkswagen dreymir að breyta verksmiðum sínum sem eru ekki að skila hagnaði í því að framleiða hergögn. En þannig að það er og það á loksins að vera fjárfesting í þessum infrastruktúr sem þeir eru búin að vera að vanrækja. Og það er allt í lagi gott að þau séu að fara, að lestakerfið í Þýskalandi er algjörlega ómögulegt, autobanninn byrjar að láta á sjá, skólabyggingar miklaðar, etc. Auðvitað hefði maður viljað sjá eins og til dæmis í kórónufaraldinu þegar fjárfestar voru að borga Þýska seðlabankanum peninga til þess að geyma peningana sína, að þá hefði náttúrulega verið tíminn og Ólaf Scholz var það fjármálaráðherra, þá hefði átt að fara þessar fjárfestingar. Nú er verið að fara þessar fjárfestingar en undir yfirskyni öryggis- og varnarmála. Allt í lagi. En
þannig að það er möguleiki, þau hafa ansi mikið rými því stjórnvöld núna til að gera og fara í mikla fjárfestingar, en spurningin er hvort að þeim teksta. Þú veist, hvort að það sé sko bara menningarlega, hvort það sko, þú veist, að þetta það er svo erfitt að koma hlutum í verk í Þýskalandi. Að skrifræðið er vonlaust, er þunglamalegt, er allt í pappír. Þau sko síðasta ríkisstjórn var efst á þeirra 180 síðuna stjórnarskrársamkomulagi var sko fyrirsögnin digitaliserum. Ég hugsa sko, hvað þýðir það á íslensku? Það er sko stafræni svæði, þetta var eitthvað sem við gerðum 95. Stafrænt Ísland heitir það. Já. Þetta sé verkefni sem er undir í fjármálaráðuneytinu. Fjármálaráðuneytinu, ég held að það sé eitthvað sem að Björn Bjarnason byrjaði á þegar hann var ráðherra. Það er langt síðan og Þjóðverjarnir eru að byrja á því núna. Og það er eins og sama til dæmis með herinn, að þó þau séum rosalega mikið pening þar og ætla núna að eru með með 180.000 manns í hernum, vilja bæta við 50 til 60.000. Og það er bara spurning hvort að þau hafi bara aðstöðuna fyrir fólkið. Út af því að ég meina að þegar við talum þessu öryggis- og varnarmál, það er oft verið að tala fjárveitingar og fjármuni. En fjárveitingar og fjármunir og fjárhagsáætlanir, þær berjast ekki í stríðum. Þú veist, það er fólk og síðan bara material assets. Og það er spurning það sem stendur upp á, og við vonandi sjáum hvað bara á þessu ári í lok árs er hægt að taka svolítið púlsinn á því hvernig gengur, hvort að Þjóðverjum þýsku stjórnvöldum sé í raun hvort þau geti nýtt þetta rými sem það hafa. Og síðan náttúrulega skiptir máli hvernig dýnamíkin er á milli landana og þá sérstaklega gömlu Weimarlandana eða Weimar plus að Merz og Macron ná vel saman, þeir ná vel saman með Tusk, og því miður fóru kosningarnar í Póllandi eins og það fóru út af því að Pólland er algjör lykilgerandi í því ef það á að integrera Úkraínu inn í Evrópu, þá verður Pólland að vera þar í aðalhlutverki og eins og til dæmis fyrir kosningarna þá sagði Tusk að Pólverjar myndu ekki taka þátt í einhverjum evrópskum vopnahlésveitum í Úkraínu. En það voru flesti stjórnmálaskýrendur lítu á það þannig að þetta var eitthvað sem hann þurfti að segja fyrir kosningarnar en hann myndi breyta því eftir kosningarnar. En núna, fyrst það eru komið með þennan forseta sem við erum með, að þá er Pólland út. En Merz að hann Segðu mig, hvað er þetta raunhaft að NATO-ríki séu með friðargæslu inn í Úkraínu þar sem að NATO hefur öfurlega staðið í stríðinu? Er þetta ekki bara einhver... Það verður ekki NATO... Það verður ekki nema að verður bara einhver fullnaða sigur á Rússum inni sem er ekki að fara að gerast. En ég veit ekki bara eitthvað svona tjatt sem að evrópskir stjórnmálamenn nota heima fyrir. Þetta meikar eitthvað sens. Ég meina vanalega það sem eru friðargæslusveitir eru eitthvað sem eru óskyldir átökunum. Það er ekki annað liði sem er með friðargæslu. Myndur þú samþykkja Rússa í friðargæslusveitir inn í eða Hvítrússa? Eða Írani? Ég meina það verður náttúrulega þú veist ég meina það hann fekk Wolfgang Ischinger á síðustu ráðstefnu í München, öryggisráðstefnu þar að hann fekk nú bágt fyrir að stinga upp á að Kínverjar myndu mæta með sveitina þar en ég meina á endanum endar þessi átök í Úkraínu með einhvers konar samkomulagi og það verður hvernig sem það samkomulagi það verður alveg brjálæðislega flókið. Þú ert að hugsa hvernig bufferzónin eru, hvernig samsetning sveitana er, hvaða valdheimildi þær hafa, hvað Evrópulöndin geta gert til þess að styrkja Úkraínu á meðan og hvað þau geta ekki gert og svo framvegis. En það er allt í lagi, það þarf að hugsa þetta og það þarf að tala þetta.
Það þýðir ekkert að segja að þetta sé bara eitthvað ómögulegt og henda því frá. Þetta er langt inn í framtíðinni. Mér langar að spyrja það því að það lýsa svona hrörnum Þýskalands að því að það kemur manni svolítið óvart að því að ég alveg með fyrir það sem að Þjóðverjar gera, þeir gera það alveg ógeðslega vel að bara búa til blýant. Það bara margar kynslóðir sem að þróa það og það bara ekki hægt að búa til betri blýant heldur en að Þjóðverjar gera. Af hverju geta þær ekki haft stjórnsýsluna sína í lagi og járnbrautirnar sína í lagi? Hvað gerðist eiginlega? Af hverju misti þjóðin einhvern veginn fókus? Fókusin, þú getur náttúrulega, að Þýskaland, gat stjórn, Þýskaland byggði sig upp sem útflutningsríki á mjög verðmætum útflutningsvörum sem að löndin í kringum þau keyptu á mjög góðum lánum sem þau fengið út af sérstaklega út af þau voru búin að ganga inn í evrusamstarfið eins og Grikkir. Keyptu kúlulegur frá Þýskalandi. Bæði að þau voru bestu kúlulegur í heimi en líka vegna þess að það var mekanismi inn í Evrópu að lánaði fyrir að kaupa kúlulegur af þjóðurum. Þannig að og það módel svolítið springur í kjölfar alþjóðlegu efnahagskreppunnar og evrukrísunar sérstaklega 2011-2012. Síðan hefur stærsti útflutningsmarkaður hefur verið Kína og stærstu fyrirtæki Þýskalands, Volkswagen, Mercedes, Porsche og öll þau, að þeirra helsta sala hefur verið á Kínamarkaði. Og í svokallum machine tools, það er að segja að búa til vélarnar sem að búa til dótið. Og þetta, Kínverjar hafa bara tekið fram úr Þjóðverjum, hvað þetta varar. Að það er svo, eins og ef þú tala við, fulltrúa evróskra multinational fyrirtækja, þá segir ef við erum ekki í ræktinni, með útibúi í Kína, í ræktinni þar, að þá bara deyjum við. Stingaður okkur af. Stingaður okkur af. Það er talað það bara næsta kynslóð verksmiðja sem er svona robótavætt og hún er bara í Kína, Hún er ekki í Bandaríkjónum í riðbeltanum þessum Trump dreymir að þetta sé. Nei. Og síðan ertu líka með þessa menningabundnu þætti að eftir að hafa verið þarna mjög lengi og ég kem frá landi þar sem að eitt árið við erum 18% verðbólgu og síðan bara kemur síldin og loðnan og upp og niður að í Þýskalandi hefur verið þessi stanslausi stöðuleiki, alltaf stöðuleiki og eitt það sem að mínum að það sem hefur gert að þau þola sársauka mjög illa og þau díla ekki að ef það kemur einhver óstöðuleiki að þá hlaupa upp til handa og fóta og það er náttúrulega COVID-krísan gerði það mjög skýrt og klárt og síðan kemur náttúrulega Úkraínustríð í kjölfarið þannig að þýskt samfélag hefur svolítið ekki svona óvanalegi hlutir eins og bændur að mæta niður í höfuðborg Berlínar að mótmæla. Ég held að það hefur bara aldrei gerst meðan það gerir mánaðarlega í Frakklandi. Og þannig að það er bæði þetta þá efnahagsumhverfið og það er líka síðan þessi menning þeirra og þessi brjálæðislega íhaldssemi. Að ég held að eins og vinstirmenn hérna á Íslandi sem kvart yfir íslensku íhaldsmönnum ég myndi bara segja íslenski íhaldsmenn eru bara brjálæðislega skapandi og bara til í tuski en farðu að tala við bæjarskan íhaldsmann að það er stemmingin eins og hvað Lord Salisbury sagði 1879 og eitthvað allt það sem í heiminum breytist það fer til verri vegar þannig að það er best að hlutinni breytist sem minnst. Herðu, Ragnar, gaman að fá þig hérna að Rauðaborðinu í heimsókninni. Þú ætlar að vera eitthvað í sumar á gamla landinu. Við kannski fáum þið aftur til þess að spjalla pólitíkina. Já, það verður gaman. Takk fyrir boðið. Takk hérna. Takk. En við höldum áfram hér við Rauðaborðið. Næsti kafli eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Við ætlum að ræða stríð og frið. Ég heiti Oddný Eir og til mín eru komnir góðir gestir. Það er Katrín Harðardóttir, þýðandi og Guttormur Þorsteinsson, formaður samtaka hernaðar andstæðinga. Verið velkomin. Takk fyrir.
það eiginlega svona, já, svolítið vont tilefni eða tilefni ekki skemmtilegt. Að það eru eiginlega bara alltaf fleiri og fleiri einhverjar stríðsfréttir sem dynja á og mann finnst eins og það sé bara næstu því ómögulegt að fara að hugsa frið. Nú eru því hernaðar andstæðingar Guttormur og hafið nú svona, finnst þér ykkar málstæður njóta fylgis í dag? Já, það kannski spurning hvort að maður talar almenning eða innan alltaf ráðamanna heimsins þá það greinilega ekki tilfellið en ég held að þegar kemur sérstaklega þessum vendingum í Ísrael og Palestínu og núna Íran þá held ég að það séu nú flestir svona Íslendingar og almenningur sé nú ekki spenntur fyrir neinu af þessu þannig að það virðist vera mjög mikil svona gjá á milli þess hvað stjórnmálaleiðtogar heimsins eru einhvern veginn að etja fólki út í og hvað venjulegt fólk bara vil sem náttúrulega eiginlega öllum tilfellum friður. Og við vorum að tala það við Marja-Lilju, vorum að ræða daginn, spyrja fólk bara út í þessa kjarnorku vá, sem sagt, að því manni fannst bara líka þetta, það svolítið langt síðan, það var auðvitað í byrjun Úkraínu, innrásarinn í Úkraínu, þá var þetta með kjarnorkuvopnin kom svona eins og aftur upp og þetta kemur reglulega, en núna er þetta svona meiri einhvern veginn ógn í lofti og svona óvissa, mér finnst eins og bara festir við til að hvað það þýðir, svona, hvað finnst þér kjarnorku umræðina? Hún hefur alltaf verið svona rétt svona kraumund undir því að það er hérna aðalega frá Netanyahu auðvitað, hann er alltaf búin að vera að benda á með Bandaríkjanum að það hefur verið að reyna að kynda undir þetta stríð sem verist er í aðsígi eða er bara komið maður er svona þannig að þetta hefur alltaf verið þannig í rauninni þessi vá, hún er bara sýnileg en ég veit ekki, mér finnst váin hættan er frekar, hún stafar mér finnst hættan aðalega að stafa af Bandaríkjanum og hérna Ísrael þau eru með þessi kjarnarku það er ekkert vita mín á Íran það er bara, það endar með þess að syni mínir, unglingarnir eru farin að hlæja þeir eru að sjá eitthvað á TikTok það verið að sko fletta í gegnum söguna bara 2004, 2006 og þegar þú veist, þegar Netanyahu er með eitthvað svona þessi fárleg útskýringakort þannig að þú veist, þetta er bara absúrt á hvað sko, hvað kjarnaottar eru með svona, hann er fyrir er þetta ekki við Sameinuðu þjóðirnar? Jú, fór til Sameinuðu þjóðirna og var eitthvað að tala Íranir eru alveg að komast hingað eitthvað svona, og hérna er bomban, þú veist, þetta er eins og, þú veist, teikning eftir þetta er bara svona einhver svona skýringamynd fyrir hérna skólaverkefni. Já, kynda undir náttúrulega óttan. Það sem ég ætlaði að segja, þetta er eiginlega búin að vera svona undirvitund okkar nokkura kynslóð þessi ótti við kjarnorkustyrjöld. Sko, já, ég myndi kannski segja sko að auðvitað hefur, mér finnst að fólk hætti í raun að vera hræddari og hafa hátt að vera hræddari við kjarnorkusprengjur af því þetta er þó að þetta svona kannski detti niður í kringum kaldastríðið og þetta er svona kannski svolítið þurrkist úr vitund fólks einhvern veginn þessi kjarnorkuógn sem að fólk náttúrulega sem að hérna ólst upp á 9. áratugnum mann eftir en kannski ekki fólk eins og á minni kynslóð og yngra en ég meina kjarnorkuvopnin fóru aldrei neitt og svo hefur fjölgað kjarnorkuveldum og ég myndi alveg segja að það er alveg rétt að hafa svo sem áhyggjur af því að Íran verði í kjarnorkuveldin. Það sem ég myndi segja er akkurat að það eru þessar árásir Ísraela og Bandaríkjamanna og svo bara framferði Vesturlanda núna síðustu áratugum sem að hafa akkurat gert það líklegra að eða út með einhver land í svo kallaða þriðja heimi sem eru búin að horfa upp á Bandaríkjamenn gera árásir á Írak og nota gereyðingavopn sem fundust aldrei til réttlætingar og svo var friðmælt við Gaddafi í Líbíu og hann samþykkt að hætta öllum kjarnorkuáætlunum og honum er launað fyrir það með valdaskipta aðgerð og í kjölfarið á því þá ákváðu Norður-Kóreumenn til dæmis, ég held að sé bara beint samhengi þar að Norður Kóreu ákváður að koma sér upp kjarnorkusprengjum endanlega eftir að hafa séð það. Íranir hins vegar, þeir
og manni sýnist að þeir hafi jafnvel klerkastjórnin sem hann ekki að fara að segja neitt gott hennar stjórnarhætti, að þá virðist klerkastjórnin hafa haldið vonina það að geta komið á einhverjum eðlilegum samskiptum og þau undirrita kjarnorkusáttmála við Bandaríkin og Evrópuríki 2015, það sem að þau samþykkja að koma sér ekki upp kjarnavopnum og í staðinn verði komið á einhverjum eðlilegri samskiptum, minkaði viðskiptaþvingunum og eitthvað svoleiðis. Og svo kemur bara Trump og rífur þetta í sundur af því Ísraelum þóknast þetta ekki og einhverjum íhaldsmönnum heima í Bandaríkjunum. Og þetta bara afleiðingarnar af þessum svikum Bandaríkjamanna sem við erum að sjá, og þá fer maður fyrst að verða hræddur að Íranir mögulega akkurat bara komist að þeirri niðurstöðu að þeir verða að koma sér upp kjarnavopnum af því að það sé eina leiðin til að verja sig fyrir árásum Ísraela og Bandaríkjamanna. Og ég ætla að það verður örugglega, það mun örugglega bara komast að kjarnorkuvopnakapphlaupi í Miðausturlöndum og ég ekkert viss að það sé hægt að stoppa það með öllum stríðsmætti Bandaríkjanna. Nei. En svo líka þetta talandi þessa gjá, það þessi gjá á milli yfirvalda, hvar sem eða allavega á Vesturlöndunum og almennings. Og það Vesturlandabúar vilja örugglega ekki, hver vill fara í stríð nema peningamaskínan sem græðir á því. Þannig að og svo allir viðskiptahagsmunir. Mjög miklu viðskiptahagsmunir sem mér finnst bara eins og maður nái bara sjaldnast utanum hvað þetta miklir, hvað eiga sér stað mikil viðskipti og hvað þessi viðskipti standa undir mörgu svona af þessum sem talað innviði. Þannig að það þetta alltaf svarið kannski þegar einmitt eins og segir almenningur á móti stríði. Almenningur vill almennt fá frið og berst fyrir jafnvel friði. En þá kannski svarið núna meira þetta bara almenningur hefur ekki vita á því að til þess að tryggja frið þurfum við fara í stríð. Það svona tilgangurinn helgar. En svo líka annað sem að ég væri kannski gott að spyrja þig, Guttormur, ég velti fyrir mér að því að nú Íran, Íran að bak við Íran standa, all hinn brikklöndin, það Kína, Rússland, Brasilía, þetta eiginlega bara Bandaríkin og Ísrael á móti hinum. Þetta það sem það eitt sem ég lærði í fyrra, það var á þýðingarástefnu. Þá lærði ég ekki Global South, heldur Global Majority. Og mér finnst þetta situr í mér af því að Bandaríkin og Evrópa ekkert, þau eru bara peð í rauninni með að við allar hinar milljóna þjóðirnar. Þannig að ég skil ekki alveg, ég skil ekki þennan hugsunagang með að, setjum 5% af verkri þjóðarframleiðslu og bara, vígvæðumst öll og við á Íslandi, hvernig svo ég að leysi það líka stundum og ég segi við túristana og þeir hlæja allir, heil 60 manna rúta, að við erum herlaus land en undir vissum með fyrirvara en bara hvernig við hafa her 300.000 sálir upp á norður hjara og þeim finnst það líka absúrt en þessi staða okkar og ég meina kannski nálaði við Bandaríkin, það ekkert skrítið að Þorgeiri Katrín kannski að reyna að miðla einhverjum málum, ég veit ekki en mér finnst það væri betra og ég held að væri sterkara fyrir okkur sem líka bara vera viss í sinni standa í lappirnar með friði eða hvað sem hvenær hlær fólki í rútunni? Þegar þú segir að það væri fáralegt að hafa her á Íslandi að við erum 300.000 manns og það við erum bara eins og ein bygging í New York ég líka með stundum túra ég segi þetta akkurat líka stundum mann reyna að vera kannski ekki mjög svona nakin í sínum pólitík með túristana en eins og segir maður að Ísland herlaust land og svona og svo fara einhverju að spyrja einhverju Bandaríkjamenn út í NATO og hvort við séum herlaus og svona og þá náttúrulega alltaf auðvelt að samfæra fólkum hverju ætti íslenski herran að geta varið sig gegn ef við værum við erum 300-400.000 manns Færeyjum kannski en eins og segir
það líka akkurat þessi sko vera okkar Íslendinga í NATO og þessi nánu samskipti sem við höfum við Bandaríkin og svo líka náttúrulega svona evrópskar stórþjóðir sem að reka her og eru svona svolítið gegnum svona finnst þetta bara að vera fullkomlega eðlilegt að hafa fullt af fólki undir vopnum og kaupa vopn fyrir milljarða evra og svona að sko eins og sé auðvitað getum við ekki alveg frí á það, við erum í NATO, við hýsum fullt af bandarískum hermönnum og tökum undir allar þessa utanríkisstefnu, maður sér það svolítið á því hvernig orðræðan til í kringum þessar árásir á Íran núna það er bara nákvæmlega sama og étið upp eftir evrópskum og bandarískum leiðtogum og svo koma kröfur 5% eyðslu í hernað og Íslendingar engan her en segja samt alltaf, Kristrún Frosta segir samt alltaf eða 1,5% í þjóðarframleiðslu sem eru fáránlegar upphæðir í einhver hernaðar tengd innviðið eitthvað svoleiðis. En það sem ég ætla að segja er að við höfum þó sem betur fer ekki svona kannski þetta Íslendingar eru ekki vanir því að hugsa her sem eitthvað eðlilegt fyrirbrigði að það fara með vopnum gegn fólki sé bara einhvers konar hversdagslegt dæmi en það sem kannski stoppar Íslendinga í því að geta verið málsvarar friðar almennilega akkurat þetta, við erum svo föst í þessu kerfi NATO þjóða sem að bara í rauninni bara neyðir Íslands stjórnvöld til þess að taka afstöðu með þeirri línu sem kemur bara alltaf frá Washington og Brussel og við getum ekki við gætum mögulega akkurat verið sem svona friðsöm og herlaus þjóð verið meiri málsvarar friðar og talað fyrir samningum og friðsamlegum lausnum og svona hlutum sem að held í flestum Íslendingum þetta mjög eðlilegt en við gerum það ekki af því að við erum partur af þessu bandalagi. Já, en þá það nú segja rútan hlæja því kannski hugsunin þennan litla her en þá er það spurningin mér finnst margir segja líka hverju myndi það skipta þótt að við eins og þú segir stæðum í lappirnar sem þessi friðarþjóð og væruðum sjálfum okkur samkvæmi í því, þá eru kannski margir sem segja að það skiptir engu máli, mér svolítið leiðtogar grípa í það núna. Þótt að við tökum þessa friðarafstöðu, þá myndi það skipta svo litlu því við erum svo smá. Við erum samt fullvalda ríki sem að við erum með sæti í Sameinuðu þjóðirnar, við gætum... Ég held það gleymist oft að þetta sæti, að það skiptir ekki, stærð þjóðurinnar skiptir ekki máli í því á því þingi, Nei, bara alveg fullkomlega rétt þetta að þú veist, þó að við séum rosa fá og ég meina okkar framlag til einhverja hermála eða eitthvað svoleiðis skipta engum máli náttúrulega í stóra samhenginu þá það er þessi rödd, það er þetta sæti sem við höfum við borðið sem að þrátt fyrir allt geti skipt einhverju og ég meina við friðarsinnar bendum alltaf á Costa Rica sem er herlaus þjóð í Mið-Ameríku og hefur raðað upp Nóbelsverðlaunahöfum fyrir að semja frið í allskyns málum og ég meina meira segja náttúrulega norðmenn þó þeir séu nú í NATO og kafið þar þeir hafa nú svona aðeins gefið út fyrir að vera einhverjur friðarbóðberar og sjáðu Spán núna, ég var nú bara að horfa á brjálæðislega flotta ræðu í Evrópuþinginu bara í morgun, það var þingkona frá Spáni spænsik og hún var svoleiðis að láta Úrsulu Bomb der Leyen að heyra það hún kallaði hennar það Já. og minna, við getum alveg verið þessi rödd líka þú veist, það er bara staði í lappirnar ég myndi vilja sjá það því að það sem gleymist líka þú veist, það er eitthvað að því að fjarlæðin svo mikil og það sem mér finnst ég hafa tekið eftir bara svona þú veist, fólki finnst þetta svo langt í burtu og þetta kom ykkur ekki við og og það þarf nú að hugsa vel sig og eitthvað svona og við höfum nú nóg með okkar þú veist, það er náttúrulega líka eitthvað sem heyrist mjög mikið en það er mitt bara að þú veist, það er verið að sprengja upp fjölskyldur þú veist, og það eru manneskjur og einstaklingar á bakvið fólkið og það er eins og fólk haldi að þessi lönd, þessi þjóðfélög séu bara á okkur, hafi verið á okkur
þú veist, ég veit ekki hvað goggunaröð fólk með í hausnum, en bara þetta skiptir ekki máli, þú veist, þetta sé... En ef með þessi röka, ef við eigum nóg með okkur, þá finnst maður líka bara hægt að réttlæta það að vera ekki þá að taka, eyða svona miklu í hernað. Sko, það væri alveg sagt að þær eru öll rökin eiginlega líka í báðar áttir, þannig að þetta á einhvern hátt þetta svolítið bara spurningu líka einmitt svona pólitíska stefnu og vilja, sko, að því að valla eru þetta miklu viðskipta hagsmunir, eða sko, ég meina það þyrfti þá að leiða það til ljós, hvað þá á bakvið? Akkurat, já. Já, ég meina, eins og það búið að kalla eftir því núna í nokkra mánuði allavega, okkur getum við ekki bara hætt viðskiptum við Ísrael til dæmis, okkur getum við ekki bara skorið á þessu tengsl. Og bara, já, það bara engin spör, það veist, má ekki láta vita, það bara, ég hef allavega ekki heyrt neinn góð rök. Það alltaf verið að tala þurfum að gera þetta með öðrum, sko, en já, nú eru fleiri og okkur hoppuðu ekki að báta með hinu þá. Já, ég segi, okkur fyrir við allavega þá ekki með Írum og Spánverjum og í það, og svo var náttúrulega til þess að koma fram til varandi Evrópusambandið, því Evrópusambandið með viðskiptasamning við Ísrael og þar kemur fram að það einhverjir embættismenn sem fara að stúdera þetta og komast náttúrulega allskyns bara þeim augljósu niðurstöðum að Ísrael eru bara að fremja stórfellda stríðsglæpi og eru þannig hafa gerst brotlegir við þennan viðskiptasamning en það einhvern veginn svo sér maður hvernig leiðtogar Evrópusambandsríkjanna munu einhvern veginn tala sig út úr því eða humma það fram að sér. Þetta þegar Íslendingar fylgja, kannski utanríkisstefnu sinni fylgja Bandaríkjunum og hafa gert í marga ár og eru í milluta af NATO og svona, og svo eru svona miklar sviftingar í stjórnmálunum búin að vera að þá hugsa maður, á ekki að endurskoða það, er það ennþá raunverulega, er það núna kannski bara óttinn sem að ræður? Jú, maður myndi halda það. Ég held þetta hafi nefnilega verið, þetta náttúrulega verið sko, kosning Trumps náttúrulega klálega svolítið svona sjokk fyrir kerfið, sko, það var þetta bara viðtekna ástand varnarsamning og myndi gera ráð fyrir því að þessi 5. grein NATO að Bandaríkin myndi koma til bjargar ef það yrði gerða árás að hún stæði, en ég meina allt varandi það sem að Trump lætur út úr sér einhvern veginn dregur það mjög í efa, en það kaltannitlega við það einhvern veginn að það í rauninni hefur að sumuleyti bara kynnt undir þessari einhvern veginn hervæðingar brjálæði, sko, að því leyti að Trump kemur og biður 2,5%, 5%, ég veit ekki hvað, sko, alltaf hækkar próstutalan sem hann vill láta Evrópuríkin borga og bæði þá til þess að fyrst og fremst þá mögulega til þess að losna við það að þurfa að borga undir einhverjar varnir Evrópu og svo líka náttúrulega til þess að Evrópuríkin, þegar þau fara að vígvaðast, fari þau að kaupa fullt af vopnum frá Bandaríkjunum sem náttúrulega rosalega stór vopnaframleiðandi og skaffa mjög mikið þessum NATO herbúnaði, þannig að þú veist, ef maður hefði akkurat vonað að þetta yrði einhvern veginn, fólk myndi ekki detta í það að fylla nákvæmlega upp í þessar sko helstu væntingar Trump-stjórnarinnar með því að krefjast þessara auknu útgjalda. Ég meina Mark Rutte, framkvæmdastjóri NATO, hann bara vísaði beint í Trump þegar hann sagði við verðum að eyða 5%, bara eitthvað skipanir frá Trump, og maður sem allar ekki einu svona, maður sem allar ráðist inn í Grænland og allar ekki einu svona verja Evrópuríkin ef það er ráðist á þau og þá svo bara hlýða honum. Og já, það er alveg, maður var að vona akkurat að sko við höfum kannski fengið í þessu upplýsnarástandi, þá höfum við kannski svona svo róttæka afstaða Íslendingar ættu kannski ekki að vera í hernaðarbandalagi, hefur kannski aðeins fengið svona koma meira inn sem mótrök, en á hinbóin þá hafa líka komið fram einhverjum fáránlegar hugmyndir eins og Íslendingar ættu að stofna her og Íslendingar ættu að koma sér upp hergagnaíðnaði og einhverju svoleiðis svona þú veist hugmyndum sem að ferðamenn hlæja að sko í rútum þegar þú segir frá því. Þeir svona einhverju fáti og ótta svona í óvissu ástandinu en svo, það er eitt sko, kannski almenningur nokkrir kannski snúast yfir á það væri bara sniðugt að stofna hér eða taka þátt í og bara hlýða eða ekki svona hlýða þessu eða sagt 5%, reyna að láta hann ekki taka eftir sér og eitthvað svona sko. Já, svoleiðis, en þannig að það að fara eitthvað að lýsa yfir friði með einhverjum friðarsúlum og það geti bara einmitt, það er of ögrandi afstæða á svona
tímum þegar allir eru einhvern veginn þannig að það verði að reyna að sikta á það að vera í réttu liði svona. Akkurat. En Trump myndi örugglega bara loka á okkur, þú veist, það myndi bara, ég veit ef við myndum gera það, en ég meina er það ekki bara good riddance? Ég meina, þú veist, ok, það er náttúrulega margt í húfi kannski, jú, en þá bara, þá tækjum við bara upp samband aftur þegar, þú veist, þú veist, ef með þennan trilling, eða þú veist, hvað, með þessi kall, þú veist, hún já, ég ætla þetta sé ekki bara ótti í íslensku ráðafólki, þú veist hvað, að það sé. Þannig að það að vera hernaðarandstæðingur og þú ert formaður félagsskap, hét áður herstöðvarandstæðingar, var það ekki? Jú. Var breytt yfir í hernaðarandstæðingar. Jú, þegar herinn fór svona nafninu til 2006, já. Já. Nú er þetta náttúrulega öryggissvæði. Já, nú er þetta ekki herstöð en þeim róterað inn alltaf, eða þetta er formulega síðan ekki herstöð því þeir eru ekki með varanlegar, en róterað fólki inn, þannig að það er alltaf einhver viðverið þarna. Þannig einu sinni þegar þú varst í herstöðvar, þegar þú varst herstöðvar andstæðingur, þá var svona, það var skýrt hver andstæðan var, hverju þú varst að mótmæla. En núna eftir að herstöðin fer, eins og þú segir að nafninu til eða að þá er oft svolítið óljóst er það ekki fyrir hernaðarandstæðinga að vita hvar á að beita sér eða er það ekki óljóst? Nei, ég myndi sko segja líka að sko, nú svo sem gengi ég ekki í samtökin fyrir bara í háskólanum sko, þannig að ég var nú reyndar náði ekki að vera meðlumur í herstöðarandstæðingum en þegar þú skoðar sögu friðarhreyfingarinnar þá er kannski alveg sko seinni part kalda stríðsins og alveg fram að því að herinn fer að þá er herinn kannski meira svona sko akkurat einhver punktur sem þú getur fókusað á en það er alltaf nú veist andstaða við hernað almennt og í víðum skilningi og friðarstefna í víðum skilningi við veru okkar í NATO við stuðning íslenskra stjórnvalda náttúrulega sérstaklega núna það sem hefur náttúrulega gerst mikið svona eftir að kalda stríðinu lýkur og þá er náttúrulega að hafa Íslendingar farið að akkurat þó að við séum nú svona veikburða og höfum engan her að þá hafa Íslendingar farið að skipta sér miklu meira af þessum málum og vilja vera og sanna að þeir séu að gera eitthvað og senda einhverja, þú veist, flugumferðarstjóra og jafnvel sko hermenn eins og til Afganistan í byrjun þessar aldar. Þannig að það er nóg að gera að andæfa því og andæfa málflutningi stjórnvalda sem að éta upp þetta hernaðartal frá Bandaríkjunum og Evrópu líka. En það er náttúrulega einmitt þessi rök að þetta sé bara glæfralegt að fara að vera friðarsinni eða að lýsa yfir friðaráformum sem þjóð. Það hefur kannski verið svona skringilegri afstaða en svo allt í einu snýst það getur það ekki verið, að núna er það kannski bara að það er að segja að það er svo þau eru svo vond þessi stríð sem sagt og erfitt kannski að styðja þau og svoleiðis að það kannski verður bara allt í einu skynsamlegasta og praktiskasta aðgerðin að lýsa yfir algjöru friðar. Maður var alltaf að bíða eftir því sko að einhvern veginn bæði sko Trump og svo náttúrulega framferði Ísraela og eitthvað svona eitthvað á endanum hlyti nú að samfæra Evrópuríkin að það væri nú komið nóg og þau eru nú að fara að standa í lappirnar og reyna að vera aðeins sjálfstæðir í gagnvart Bandaríkjunum en það virðast gera alveg endalaust étið ofan í sig sko. Það eru svo miklir aumingjar og littur greinilega sem að stjórna í Evrópu að það er bara þau virðast aldrei fá upp í kok á Bandaríkjunum og Ísrael. Og hvað heldur að sé okkar littuskapur er nú ein skýring en svo er það líka þá kannski þrýstingur út af þessum viðskiptahagsmunum eða hvað? Já, og svo náttúrulega Úkraínustríðið náttúrulega kemur náttúrulega hefur líka náttúrulega mikil áhrif á það af því að þú ert þá með þessa mjög áþreifanlegu ógnina sko Rússa gegn Úkrænumönnum og svona og þó að upphaflega í áður en að stríðið brýst út að þá eru Evrópumenn kannski svona meira á bremsunni ekki okkar Bandaríkjamönnum sem fara þarna bara með mjög ábyrgðarlausum yfirlýsingum skilyrðislausan stuðning að þeir munu bara
hjálpa Úkraínumönnum að vinna stríðið og eitthvað svona og Evrópumenn eru svona meira á bremsunni en svo náttúrulega þegar að Úkraína verður fyrir árás og svo koma náttúrulega flóttamannastraumur og svoleiðis að þá náttúrulega fer samúð Evrópumanna auðvitað með Úkraínumönnum og en líka þá einhvern veginn kaupa einhvern veginn, þá veldur það því að það verður svo rosalega erfitt einhvern veginn að bakka og einhvern veginn velta fyrir sér einhvernum friðsamlegum lausnum og þegar Bandaríkin hætta að segjast ætla að styðja Evrópuríki að þá bara einhvern veginn þá hugsar Evrópa bara allt í einu við verðum að vera jafn við verðum bara þá að herfaðast ennþá meira og þannig að þetta mjög svona einhvern veginn held ég óheppileg atburðarás sem hefur valdið því að já, einhvern veginn það hefur ekki verið sýnt svona meiri dugur í leiðtogum Evrópu til að aðskilja sig. Nei, mín og líka þetta ekki bara alltaf, peningaslóðin, það hlýtur að vera, þetta snýst alltaf allt peninga, á þessum æðstu stöðum, þetta náttúrulega bara gróðafíkn, það er búið að þræða það, þá þau, já, einmitt og en það getur ekki verið að loka dyrunum fyrir Ísrael og bara henda þeim úr Evrópu eins og allavega, ég er ekki að tala undilega Eurovision, bara svona Nei, það er ímill fleira Já, einmitt Það var upplagt tæki samt, það var bara svona eitt var hægt að gera og frekar svona einfaldan hátt. Jú, einmitt, en sko, það getur ekki verið að, maður skilur ekki, ég var til að sjá þessa útreikninga svart á hvítu, hversu miklu eru að tapa með því að bara skera þessi tengsl og á móti þessum framlögum, bara hvert Evrópuríki fyrir sig, og Þýskaland hefur rosa mikla hagsmuna að gæta og það er ekkert skrítið, þau eru þriðji stærsti vopna útvegandi, getur maður sagt það, fyrir Ísrael, það er ekki, og Svíþjóð líka, er það ekki? Er það ekki Bretar, Bandaríkjamenn og Þýskaland? Nei, og líka þetta með að sko, já, og það myndist á Úkraínu, alltaf kemur í ljós þessi tvískinningur, hvað er og bara hvernig, maður bara að hugsa hvernig hvað tengsl eru þetta, hvað, er Zelenski, og maður hefur heyrt alls konar, ég þori ekki að fara til samsæriskenningar, ég þori aldrei að feta þá leið, sko, en bara, því að þá er maður alltaf bara stimpluð fyrir það, en er ekki, er hann, hver eru tengsl til dæmis, já, hann á einhverja það er fullt af Úkrænufólki í Ísrael sem þetta eru allir sem eru að flýja Ísrael núna. Ísrael er að sko hún er á brauðfótum í rauninni, þetta er að hrynja og það og einhver fréttir sem við fáum ekki hingað. Nei, og það er alltaf rosalega ritskoðun það er alltaf. Já, en líka bara það er alltaf að hrynja, þetta er alltaf bara þetta stríð er alveg að já. En þetta með friðarviðræðurnar til dæmis í Úkraínu sem að komast á dagskrá bara örstuttan tíma þarna eftir að Zelenski fór og talaði við þá þarna í Bandaríkjunum og þá voru allt í einu og þá var bara, þá ég veit ekki, það var kannski hálfan dag sem að menn voru að lofa Trump fyrir að vera einhvers konar friðarhöfðingi og svo breyttist það nú frekar svona hratt og eldist ekki mjög vel að hampa honum. Nei, svoleiðis að þá kom en það er svona ákveðin prinsip það reynist Evrópuþjóðum erfitt að standa ekki með Úkraínu og vilja og að réttlæta það maður fann það á Íslandi líka sko, að réttlæta það að við tækjum þátt í slíku sko, þannig fórnalamb það er verið að ráðast inn í en svo kannski er sami fjárstyrkur í okkur þá eru við þáttakendur þarna í stríði í Íran við Íran og þá er bara þetta einmitt orðið svo sko, þá fylgir náttúrulega við sem þjóð við vitum ekkert það er eins og við erum að styrkja eitthvað sem við vitum ekki alveg hvað er sko. Nei og ég meina við höfum alltaf gert sérstakar ég meina alltaf sjálfsagt að styðja
við uppbyggingu og hjálpa flóttamönnum sem að flýja stríðsjá land eins og Úkraínu en að við séum að þú veist, kaupa einhverja rifla og byssukúlur og eitthvað svoleiðis, það er svolítið annað En það einmitt svo góð hugsun, af hverju getum við ekki verið opnari fyrir því að taka móti hælisleitendum í stað þess til dæmis að vera að láta þennan verga hluta, hvernig sem það orða þennan þessa upphæð af þjóðarframleiðslu í vopna ef að við staðum í lappirnar sem friðarþjóð. Já, þá getum við nú bara alveg eins gert QR-kóða fyrir Palestínufólki alveg eins og Úkraínufólki. Við komum til landsins. Já. Það er bara Já, einmitt. En þetta er náttúrulega mjög óvinsælt svona í almennu umræðu, þá er þetta mjög óvinsælt sem sagt að styðja við fólk með því að bjóða það velkomið hingað til dæmis, að því að hælisleitendur það er talað að það sé svo mikill kostnaður fyrir þjóðarbúið sko, en einhvern veginn á móti er ekki stilt upp þessum kostnaði við þessa hernaðar íhlutun. Maður sér ekki þetta dæmi svona ekki á Íslandi sko, en maður hefur séð þetta frá Bandaríkjunum, það hefur svolítið verið reyndar er þetta gagnrýni á Bandaríkin innan og utan Bandaríkjana að bara, og þú veist, og hvað með alla spítalana sem að, þú veist, eru bara að hruni komnir líka hjá þeim, þú veist, í rauninni og það er bara verið að það er sko innviðaskuld, það er hægt að tala um það og minna, það er samt alltaf nóg penningu fyrir bombum eða sprengjum, já. Og mér langar svo að geta teiknað upp öll þessu, þú veist, og hvað peningana og frændheiklina líka, því að svo er sko Milei, argentíski forsetinn, hann sko það er enda svolítið fyndið, sko hann og Netanyahu, þeir eiga sko sameiginlegan forföður sem hét Milikovski og er frá Úkraínu. Þannig að þú veist, þetta er allt svo, þetta er bara eins og Íslendingasögurnar í rauninni. Maður er bara eitthvað, já, þessi kom þaðan fyrir 200 árum og svo, þú veist, þetta er bara teiknað upp á stærri skala. Þetta er fáralegt og svo er bara að höggva mann og annan. Já, við erum ekki alveg með heildarsamhengi held ég, sko, við förum bara inn í óttan og kjarnorkusprengjungar og eitthvað svona, við náum ekki alveg þessu heildarsamhengi sem er að gerast í heiminum virðist vera. En þú ert að vinna náttúrulega sem þýðandi og ert þá líka í bókmenntalegu samhengi kannski. Bæði, en þú veist, ég hef aðalega reynt að þýða spænskar eða suðuramerska bókmenntir. Það er svona verið, en ég hef ekkert runni það er annað, ég fór í smá fíl út í útgáfubrannsuna því að það var svo lág laun, þannig að ég var að reyna að koma undir með fótunum, þannig að ég ákvað að fara bara í nýtjaþýðingar og það er búið, þú veist, það er bara náttúrulega gervigreindin að taka yfir, en þetta er annað viðtal kannski, Já, það er mjög áhugavert viðtal, sko, ef þú vildi vera svo góð, kannski. Já, ég skal koma að tala við það. Þýðendur og gervigreind, já. En sko, ég líti þetta, þú veist, út frá mínum þýðendaugun sem, þú veist, þá er þetta bara, þú veist, að því að sem þýðandi og bókmenntaþýðandi líka og nýtjaþýðandi líka, þú veist, og það er maður alltaf að horfa á hvað er á bakvið, þú veist, orðin til dæmis og og tölur líka og þess vegna hef ég svolítið verið og ég bara verið svona í beinu sambandi við fólk úti og mér finnst eitthvað svo þótt þetta er alltaf, við erum að tala sko kannski 1,5 milljón núna af því að tölur náttúrulega þegar segir úti þá mennur á Gaza. Gaza fyrir já. Þannig og mér finnst sko Gaza, ég sé fyrir mér að Gaza verði kannski eftir 10 ár, þá verður bara svona samnefni, þá er kannski alveg búið að þurrka allt út og kannski 5-10 ár, þú veist, þá verður Gaza bara svona friðar heiti eða þú veist, einhvers konar svona þetta er orðið svona táknmynd fyrir frið og bara fyrir, þú veist, þessi átök sem eru búin í gang, þú veist, þetta er svona ekki fyrsti, ok, það er alltaf Sýrland og Líbanon og þú veist, við getum bara að tala um þetta, þú ert að koma betur með í þeirri upptalningu, en Gaza er orðið bara því að það er búið að gjörsamlega þurrka út, segjum bara, já, þetta er bara eins og hálf Reykjavík og það er bara búið að þurrka þetta út, það er Reykjavíksvæðið og og þarna er, þú veist, og eins og öllum þessum hinnum löndum sem erum fara, og Íran, þú veist, fólk býr þarna, þú veist, það á sitt líf, þetta er marga milljónir manna og 100.000 sem eru bara, við erum svo erfitt með að, mér langar svo að geta
að við getum séð hvort annað á mismunandi, þannig þýðandinn að tala, að það er eitthvað á bakvið allir þessar tölur og allir þessi orð og þegar Ursula von der Leyen talar að Íran hafi Ísrael hafi rétt til að verja sig, þá er hún bara já, bara hvað meinar hún, og hvað með þá er hún að tala Reham vinkonu mína, sem sem er barnaskólakennari og við söfnum fyrir tjaldi í fyrir, en það er alltaf búið að fyrir kennsluna, en það er alltaf búið að sprengja það, en og alls konar svona, bara hvað er hann að bakvið og þetta og ég mér er mjög umhugað þessa gjá sem þú varst að tala áðan, og líka þessi gjá er líka hérna á Íslandi, af því að ég er ekki alveg viss hvað, hvort að ráða fólki okkar, ráða konunnar okkar, kvensunar eða eitthvað, valkyrurnar, já, valkyrurnar eru líklega bara mjög gott heiti yfir þessar stríðskonur og mér finnst það bara, og ég bara bæði og núna tala ég líka kannski sem feministi og því mér finnst þetta alveg hræðilegt að þær séu í þessu styðjandi karlmennsku geðveiki, þetta er bara, og þetta er það, þetta er engin feministi, þetta er bara, þær eru bara að pumpa upp feðraveldið, það er eitthvað meginn það sem að gera. En Gaza verður líklega tákmynd, eða nú þegar orðin tákmynd fyrir marga, þú ert með í gullmenni hálsi. Og ég líka með, ég tók alveg ég seti ekki allt upp í einu, en jú, ef ég er að fara að sækja leikskólan og svona. Nei, en ég hugsa að það hefur orðið algjör vakning meðal ungs fólks og bara almennings svo víða heim. Nema á Íslandi. Hvað er unga fólkið? Það mætir ekki mótmæli, en það er kannski á TikTok og eitthvað svona. Sorry, ég ætla ekki að vera með að skamma ungt íslenskt fólk, en ég veit ekki hvort að þau séu mjög aktív í þessu, ég veit það ekki. Þau hafa kannski verið það, en svo er þetta bara langur tími og já, fólk þreytist. Háskólanemar hafa nú verið aðeins í já, 20, það eru svona 20-30. Nó, ok. En þau sem hafa staði í þessu eru eiga samt, hvað segir maður, allt gott skilið, ekki hinn. Font, sorry. En það eitt sem hún nefnir akkurat með þetta, og svo maður, akkurat með hvað er að gerast í Gaza og einhvern veginn og þessi, og líka það sem við höfum alltaf bent að þessu svona lögleysu sem hefur verið í alþjóðamálum almennt, bæði bara alveg frá Íraksstríðinu og svo núna með bara, það við erum að horfa upp á þjóðarmorð sem enginn er að gera neitt í, þannig að það er bara verið að rífa upp einhvern veginn öll einhver þessi norm sem var reynt að koma á eftir seinni heimsstyrjöld og ég meina voru svo sem náttúrulega aldrei almennilega framfyllt af þeim sem að stjórna en svona það var þó allavega einhvers konar sem allir vonaði að þjóðarvon væri kannski einhvern veginn of langt gengið, það er eitthvað, það væri svona kannski síðasta hálmstráið. Þannig að jafnvel bara út frá svona fullkomlega eigingjörnum forsendum, þá ættu Íslendingar sem smáþjóð sem að treystir á það að heimurinn sé nú kannski ekki bara einhvern veginn eitthvað svona frumskóga lögmál þar sem að stór ríki éta upp minni ríki og fara með fólk og stjórnvöld fara með fólk hvernig sem það sýnist og engir mannréttindasáttmálar eða neitt svoleiðis hafa neina merkingu. Já, einmitt. Og ég meina, maður bara horfir upp á þetta ef alþjóða, svona það er nú eitt alþjóðasamfélagi eins og sagðir, það er nú eiginlega alltaf bara Evrópa, Bandaríkin og nokkur rík Asíuríki. Já, talandi hvað er að bak við orðin. Já, en svona þú veist, ef alþjóðasamfélagið þetta samfélag ríkra þjóða sem að tillar sig það, ætlar að horfa upp á þetta gerast bara þá bara, þú veist... Það er að gera það. Já, það er að gera það og þá er það bara ansi myrk framtíðarsýn sem maður hugsa sér, hvað, þú veist, hvað stjórnvöld og leyfa sér að gera bæði við, sína þegna og annara og þetta reyndar kemur líka aðeins inn að því þú nefndir þessa svona fjárhagslegu hagsmuni varðandi til dæmis stuðningin við Ísrael, áframhaldi stuðningin, auðvitað er alltaf stór partur að þeir bara líka hugmyndafræði og rasismi og svoleiðis en það eru peningar þarna bakvið og það er til dæmis
að Ísrael eru rosa góður bandamaður allskinn svona kúara. Þeir eru svo þjálfaðir í því að njósna og drepa Palestínumenn. Þeir hafa þróað allskins tækni og leiðir til þess að hafa heimil og drepa Palestínumenn. Og þetta er náttúrulega verðmætt. Ég meina, sem fyrir stjórnvöld í öðrum ríkjum. Það eru ísraelski njósnadrónar sem fylgjast með flóttamönnum á Miðjarðarhafi, þú veist, það eru notaður njósnahugbúnaður af leyniþjónustum allan heim ísraelskur sem getur hakkað sig inn í alla farsíma, þannig að akkurat þessi Ísrael verðmætur bandamaður fyrir stjórnvöldum allan heim af því akkurat hvað þeir eru miklu kúarar og hvað þeir eru þjálfaðir í því að drepa og njósna fólk. Það svolítið sterkt samt sem áður að maður skilur þá vel að það sé erfitt fyrir litla þjóð að standa upp í hárinu og slíku raunverulega tækni og stríðsstórveldi og bandalega og hvað eru alþjóða samfélaginu sko. En enga síður þá kemur þetta getur alltaf verið spurning fjárhagslega hagsmuni því þetta náttúrulega líka einhver symbolík eins og Gaza verður táknrænt og Íslendingar þótt við séum fá þá náttúrulega hlýtur það að þetta skipta einhver máli okkar afstæða sko þótt að og virðist vera það sem væri einhvern veginn myndi skipta meira máli ef við myndum taka afstöðuna með friðinum sko og fara alla leið í því sko að það væri svo áhugavert að vita hvaða áhrif það gæti haft sko. Akkurat. Já, það er miklu mun svona bjartari framtíðarsýn að ef við getum verið einhvers konar viti norður Atlantshafi sem við erum rauninni. En sjáu þið einhvern tímann svona umræðu þar sem við erum svona tveir valkostir og ef við tökum ekki þátt í þessu og lýsum yfir bara við viljum stuðlað friði viðræðum vera staður fyrir stuðning og slíkt hvaða áhættu við erum þá að taka og hvaða áhættu við þá að taka þessi og hinnir sprengja okkur eða hertaki okkur og hvaða áhættu við erum að taka með því að halda óbreytt áfram og vera að styðja og reyna að vera verðu í bandamenn og svo leiðis. Ég væri til að sjá þá umræðu af því ég hugsa fyrir mér, já ok, þannig að ef við erum með Bandaríkjunum og Evrópu í þessu sem náttúrulega ok, við erum að millir og smáþjóð, allt í lagi, en þá af því að við erum svo hernaðarlega mikilvæg staðsendingin og þá erum við kannski fyrsta skotmark hinna. Þetta er nákvæmlega það sem við höfum sagt sko, en það er alveg rétt sko, við eigum þessar umræður oft þegar fólk kemur til okkar og ég meina við erum að fá háskólahópa og svona og svo kannski erum við að agitera fyrir svona okkar sín sko og þá fáum við þessa spurningu, er þetta ekki rosa naíft og er þetta ekki rosa óraunhæft og eitthvað svoleiðis en ég meina það væri akkurat mjög fínt að fá almennilega umræðu akkurat svona, kalla þetta varnarmál eða eitthvað svoleiðis. Sóknarmál? Já, en mér svolítið fyndið þegar Þórdís Kolbrún þegar hún var nýdottin úr embætti utanríkisráðherra kallaði eftir að það vantaði meiri umræðu utanríkismál af því að það er nefnilega málið að það hefur mjög viljandi verið komið í veg fyrir alla lýðræðislega umræðu utanríkismál á Íslandi. Þetta er allt lokað inn í utanríkisráðuneytinu, mögulega ef að fyrir náð og miskun utanríkisráðherra eða embættismanna í utanríkisráðuneytinu þá fær stundum utanríkismálanefnd að heyra af einhverju mikilvægu í trúnaði. Þannig að þetta kemur aldrei fyrir einu svona almenna þingmenn og hvað þá inn í einhverja lýðræðislega umræðu í kringum kosningar eða neitt svoleiðis. Utanríkismál eru bara eins og þetta séu svona, þetta er algjört pukur og þannig að svona það er í rauninni, það hefur aðeins akkurat opnast á þetta út af þessari breytingu sem að verður með Trump og Bandaríkin og það núna það er komið aðeins meiri umræðum þetta en mjög myndum svo er þetta öryggissvæðið okkar það var viðtalið í Kveik já, akkurat, svo bara sjokkerað fólki yfir því hvað er í gangi því það veit enginn neitt og svo sá ég svo talað við Þorgerði Katrínu og þá vill hún endilega opna á umræðu varnarmálin og það var bara eftir að það kom upp það er þægilegt að gera það núna hún er búin að vera þarna innst í koppur í búri áratugi en allavega kannski betra núna en aldrei já, vissulega það er að segja, það er ákveðið ákall að þetta verði rætt þetta kom upp á yfirborðið og það er alveg þess virðing þetta er ekkert alveg að klárast þetta er ekkert alveg að komast út úr þessu ástandi Nei, og ég meina, það eru allavega 3 ár eftir af þessu vestra þannig að
3,5 guðmingóður, já, en sem sagt, þú veist, já, það kannski kosturinn að það verður aðeins meira umræð og það kannski opnast svona smá rými fyrir róttæka skoðun eins og það Íslendingar ættu kannski ekki að vera agitera allt endalist fyrir stríði og sleikja upp Bandaríkin og eitthvað svona. Og hætti að vera hrættið mitt við að einhver hlægi að okkur fyrir að vera bara svona eins og þú segir naív og barnalega vilja frið, að það umverulega bara að ræða þann möguleika bara í alvöru sem afstöðu. Svo þetta svo fyndið sko vegna þess að sko þegar akkurat embættismenn og stjórnmálaleiðtogar sem eru í þessum utanríkismálum koma frá Brussel og svona þá þetta svo mikið akkurat bara þú veist það að tala þeir sem að tala að stofna her og eitthvað svona, þeir tala þetta sé svona tákgrænt og eitthvað svoleiðis, við ætlum að eyða 70 milljörðum í eitthvað tákgrænt eitthvað, þetta er bara einhvers konar minnumáttakent sem að sko ekki neinum tengslum við það sem að almennir Íslendingar, þetta er bara af því að það verið að pressa á Íslendingi einhverjum kokteilbóðum í Brussel eða einhverjir íslenski utanríkisráðherrar eru með minnumáttakent yfir því að vera ekki með einhverja borðalagða hermenn og eitthvað svoleiðis. Þetta er svo mikið sko einhvern veginn akkurat, þetta er svo mikil bara sýndarmennska og minnumáttakend einhvern veginn sem að stjórnar þessu oft. Þá bara kannski fínt að vera með friðarborða, við getum farið alveg í þá oft, en við allavega þurfum að ræða þetta mál greinlega svona meira bara praktist, raunverulega og hugssjónarlega séð, en líka bara einmitt núna sýnir það sig að þetta er ekki bara einhver naív valkostur, það eru valkostur, við eigum valkosti sko, en við komumst kannski ekki lengra akkurat í dag, hjartans þakki fyrir að koma og ræða málin, opna líka umræðuna meira fyrir okkur, Katrín Harðardóttir þýðandi og Guttormur Þorsteinsson formaður samtaka hernaðar andstæðinga. Takk fyrir komin að rauðaborðinu og bara verðum að halda umræðina áfram. Og ég heiti Oddný Eir og þakka Pétur Fjellsteð fyrir að varpa samræðinu yfir til ykkar. Við höldum áfram hérna eftir örstuttarstund að ræða málin. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Komið sæl og verið velkomin að rauðaborðinu á mánudegi. Ég heiti Oddný Eir og til mín er komin góður gestur á símalínuna. Það er Sigríður Guðmarsdóttir, prófessor í hagnýtri guðfræði við Guðfræði og trúarbragðadeild Háskóla Íslands og formaður svokallarar handbókarnefndar. Það hefur verið svolítið svona eldheit umræða þessa handbók og sumir vara við villutrú vegna nýs orðalags í bókinni og aðrir ræða mikilvægi þess að orða hlutina á svona nýstárlega veg og þetta er eiginlega komið út í svolítið flækju sem mann vantar svolítið svona skýringar á þessu. Getur skýrt fyrir okkur af hverju skiptir svona miklu máli, hvað stendur í þessari handbók, Sigríður? Já. Takk fyrir að bjóða mér hingað í dag og takk fyrir að gefa mér tækifæri til þess að spjalla við þig handbókina sem er mér mikið hjartans mál. Og mér langar kannski til að byrja því að útskýra hvað handbók er. Af því að ég held að það sé svona fyrsta atriði til að útskýra hvers vegna umræðan er heit og varðar marga svona miklu máli. Að sko í helgihaldi, kirkna eins og þjóðkirkjuna en líka annara kirkna sem eru sambærilegar, að þá eru venjulega 3 bækur sem eru hafðar hönd í helgihaldinu. Það er í fyrsta lagi Biblían eða einhver svona framsetning á textunum sem eru lesnir í helgihaldinu. Og á Íslandi þá er venjulega bara notuð sjálf Biblían, en annars staðar er algengar að það sé búið að raða upp textunum sem á að lesa fyrir hvern einasta sunnudag í svona sérstaka bók sem þá er kallið Guðspjallabók. Þannig að Biblían eða Guðspjallabókin er fyrsta bókin. Og önnur bókin er síðan Salmabókin sem inniheldur allt það sem á að syngja í messunni, allir salmarnir. Og salmarnir í Salmabókin eru núna 900 talsins. Og svo í þriðja lagi þá er það handbókin og í handbókinni
þar kemur fram formið, messuformið, þar eru allar kirkjulegu athafnirnar, það er að segja skírn, ferming, hjónavígsla og útför, og síðan eru ýmiss konar vígslur eins og pressvígsla, djáknavígsla, biskupsvígsla og líka kirkjuvígsla og kirkjugarðavígsla, og það er ýmislegt svona sem er inni í handbókinni og skyld ritual líka. Og þar eru líka bæninnar sem á að flytja í helgihaldinu. Og svo ég bakki nú aftur, þannig er búin að vera að tala 3 bækur, og það má segja að árið 2007 að þá kom út ný biblíuþýðing sem að var fyrir margra hluta sakir mjög merkileg þýðing, og síðan kom út ný sálmabók 2022 og nú sem sagt stendur til að búa til nýja handbók sem á að vera tilbúin 2026, í lok árs 2026. Þannig að þetta er svona hluti af stærra verkefni, og þessi handbók er fyrsta handbók sem kemur út síðan árið 1981. Þannig að það eru alveg 45 ár þegar hún kemur út 2026 frá því að síðasta kom út. Og það er mjög svona normalt að yfirleitt á síðustu öldum hafa verið að koma út svona cirka 2 handbækur á öld. Og það sýnir okkur svolítið það hvað helgisiðir er eitthvað sem að breytist mjög hægt vegna þess að það er svo mikið sem að fólk jafnvel lærir utan að fer með svona eiginlega þess að vera að pæla mikið í því og af því að þeir eru læriðir, þeir byggja á endurtekningu, að þá er þeim breytt mjög hægt og þá að vandlega athuguðu máli. Það liggur mjög mikil vinna á bakvið handbók, og þessi nefnd sem að núna hefur verið að störfum, hún tók við 2022 í ársbyrjun. Við erum búin að halda 82 fundi síðan þá. Wow. Og svo handbókarnefnd er ekkert að byrja á grunni, því að vinnan við nýja handbók byrjaði árið 2005. Þannig að það má eiginlega segja, og það var fyrri nefnd sem að starfaði frá 2005 til 2019. Wow. Þannig að þetta er langt ferli, getur við sagt. Þetta var svona, eiginlega, ég er ekkert búin að svara spurningunni þinni, ég er bara svona byrja á að gefa svona svolítið bakgrunn fyrir fólk sem að áður en það fyrir að setja sig inn í handbókar vinnuna, og akkurat núna er svona mikið í gangi, að þá verðum að eiginlega vinda fyrst hvað er handbók, til hvers nota maður handbók. Já, en mér finnst einmitt mjög gott að fá þessar svona forsendur til að þessi vantar oft einmitt áður en maður fyrir að reyna að einhvern veginn gera sér upp einhverja skoðun eða taka afstöðu. En mér langar að spyrja bara einmitt áður fyrir mig sjálfa, kannski þessa deilu sem núna er í gangi, að spyrja þegar þú ert að tala þessa vinnu, þetta einmitt þennan stöðugleika í, hvað er það, helgihaldinu eða og textunum, að þá er þetta ekki þá bara eitthvað sem hefur einkennt kirkjun alveg frá upphafi. Þar annars vegar þarf þetta að vera eitthvað stöðuleiki og eitthvað sem sameinar alla eða svoleiðis sem flestir geta komið inn í það, en á hinn bóginn þarf þetta að vera eitthvað sem er þarft eða passar inn í samtíma eða talar til samtímas. Sko, er þetta ekki svolítið svona þá eilíf tókstreita bara í svona helgihaldi yfir höfuð? Jú, og sko eitt af því sem að við gerðum í samtali við presta og djáknastefnu sem að hittist alltaf einu sinni á ári og handbókudrögin hafa verið til umræðu þar á síðustu 5 stefnum. Og þá byggum við til svona meginreglur í kringum vinnuna. Og ein af meginreglunum sem að þar var sett fram var að festa og fjölbreytileiki yrði að hanga saman í bókinni, sem að er mjög gott að setja fram, en líka getur verið mjög erfitt að í framkvæmd, sko. En varðandi þetta með hvort þetta sé ekki einhvern veginn bara sístætt, annars vegar sé handbókin alltaf að reyna að tala inn í trúarlíf líðandi stundar, sem er ekki alltaf eins, af því að aðstæður okkar breytast með hverjum áratug og öldum og hvort að við erum í sveit eða borg eða hvað.
og þannig að það alltaf verið að túlka hið gamla inn í hið nýja. En þá, ég man vel eftir tímanum svona rétt eftir síðustu handbók, vegna þess að það var þá sem að ég var að byrja í guðfræðideildinni. Hún er gefin út 1981 og ég byrja 1984 í guðfræðinni og var svo sjálf prestur 1990. Þannig að mjög mikið af mínum skólafélögum voru kannski að koma sem fyrstu prestarnir eftir að handbókin var sett á og það tók tíma að koma henni á. Og ég man til dæmis mjög vel eftir því að minn elskulegi tengdapabbi sem var meðhjálpari í Hólskirkju í Búðingavík, hann var ekkert afskaplega hrifinn af þessari nýju handbók og sérstaklega að það átti allt í einu að fara að vera með einhverja messuskrár og söfnuðin átti að fara að svara á einhverju svona og honum fannst þetta alveg ómögulegt. En svo varðan handgengin hinni nýju handbók á þeim tíma og ég held að það sé þannig með mjög marga að þó ég ætli mér ekki að segja að það sé þannig fyrir alla en sumt af því sem getur verið andstaða við nýja handbók bara hreinlega andstaða við það að eiga allt í einu að fara að breyta siðum sínum og helgi siðum sínum, það sem að maður vanist á allt sitt líf og kannski 40 ár í kirkjunni og eiga allt í einu að fara að gera hlutina þess öðruvísi að það stendur í mörgum. En þarna var svona, ég man líka eftir þessu ég haldi bara í pínulítilli kirkju á Hólsfjöllum, var þetta ekki þannig að messusur sér að Bjarna, ég man ekki hvort það var í þessari handbóku eða einhver annari höfðu dottið út og svo enduðu þá átti í hverju einustu messu að syngja sama sálminn, hvaða sálminn það nú aftur? Þið lofa faðir líf og önd. Já, einmitt og sumir voru ekkert sátt við það, en einmitt líka ákveðin ánægi með einfaldleikan, en það virðist vera sem núna séu þessar breytingar bara kannski aðeins róttækari eða endurskoðunin þurfa að vera róttækari vegna þess getur ekki verið að við séum líka, það er allir að tala að við lifum nú á tímum algjöra svona viðmiðana skipta og við erum að endurskoða svo margt bara í pólitíkinni kringum okkur og í öllum okkar siðum og þannig er það ekki svolítið kannski eðlilegt að handbókin þurfi einhvern veginn að endurnýjast kannski enn frekar núna? Já, sumt af því sem að verið að breyta í handbókinni snýr að uppbyggingu messunar. Og þá eru það bara einfaldir, eða þetta ekkert einfaldir hlutir, það ekkert einfalt í sambandi við handbók. En það getur verið svona hlutir eins og á syndajátningin að vera fremst eða aftast eða eitthvað svoleiðis. Nei, ekki á syndajátningin sem að vera fremst í messunni eða á hann að vera undan altarisgöngunni, alla því að segja, ekki aftast. En það eru svona uppbyggingar hlutir og í raun og veru handbókarnefndin ekki gera mjög mikla breytingar á messunni frá 1981 þegar það kemur á uppbyggingunni. Það eiginlega meira eins og þú segir að það sé dálítið verið að fjalla inngildingu og orðalag og annað slíkt. Og eitt af því sem að við tókum sérstaklega eftir í handbókarnefndinni þegar var farið að ræða við presta og djákna sem að þekkja mjög vel inn í, eru náttúrulega prestarnir þeirra stóra verkefni er þjónusta orðsins og sakramentana og djáknarnir koma mjög mikið að helgihaldinu líka og eitt af því sem að þau ræddu mjög var að hvað messan væri tyrfin og hvað það væri sérstaklega fyrir ungt fólk erfitt að skilja orðfærið og kannski ekki síst að mjög mörg nefndu hina fornu fleirtölu vegna þess að kirkjumálið er einn af fáum stöðum þar sem að hinn gamla fleirtala vér og þér ennþá notuð og svo oss og yður og faðir vor og mjög margir sem að koma í messuna halda það sé alltaf verið að þéra þau þegar það er sagt drottin sé með yður og vér skulum biðja og eitthvað svona að vegna þess að í íslensku máli, eiginlega allstaðar nema í kirkjumálinu, að þá hefur það sem að áður kallaðist var tvítala, hefur orðið að fleirtölu.
Og sko í gamlu máli að þá var talað sko ég og ef það voru við tvær, þá getum við sagt við og ef það voru fleiri en tveir, þar að segja ég og þú og tæknimaðurinn, að þá það orðið mér. Þannig að það var alltaf, það var virk tvítala í málinu. Og svo smám saman að þá hefur fleirtalan gamla alveg horfið, en tvítalan bæði fyrir tvo og fyrir fleiri. Þannig að allstaðar talað sko okkar, það sem áður þýddi bara þegar það var bara verið að tala okkur tvær sko. En nú gæti maður halda þetta sé bara svona málfræðilegt atriði og stílbragð sko og svona, spurningum kannski inngildingu, en svo reynist þetta vera, þegar þú fer að tala þessi mál þá veit maður að það rétt handan með hornið mjög heit umræða kyn til dæmis líka. Já. En það sé, ég nefni þetta fyrst bara vegna þess að eitthvað sem að það komið alltaf óvart hvað það margir sem að vilja alls ekki missa gamlu fleirtölum. En það svona dæmi atriði það sem að svona sko bara þröskuldur fyrir mjög margt fólk sem að finnst tungumálið í kirkjunni verið rosalega upphafið og svo framvegis. En þetta svona eins og gamalt eins og maður heldur fyrst þetta sé svona eins og gamalt hefðarmál einhvers konar, einmitt upphafningin og hver á krjúpa fyrir hverjum, en reynist svo vera hugsanlega róttakara eða ákveðið tæki til þess jafnvel að hafa meira jafnrétti eða jafnræði eða hvað? Já, sko, mörgu fólki finnst að þetta sé hátíðlegt, öðrum finnst þetta mjög framandi, þannig að það eru skiptar skoðanir þetta, en handbókarnefndin hefur gert tillögu það að það verði bara innleitt svona venjulegra mál, hvað við getum sagt, að það sé bara sagt við og okkur og svo framvegis. En það hins vegar, við eigum eftir að svona, sko, okkar strategi hefur verið meira að hugsa, sko, við bjóðum upp á valmöguleika og ekki svo mikið þetta að það verði allir að ganga í takt. Og það líka bara svona svolítið áhersla úr nútímanum að það sé allt í lagi þó að söfnuðirnir hafi svona svolítið ólíkt tungutak. En að það sé ekki allir krafðir að þeir endilega verði að nota gamlu fleirtölum. En nú greip ég af þér orðið að þið langaði til að fara að tala kynjamálin. Nei, ég ekkert sko, ég ekkert alveg æst í að tala kynjamálin, en mér fannst vera svo... Jú, þú vilt kynjamálin. Ég var eiginlega svona eins og, ég var að reyna að segja hlustendum og áhorfendum að það væri, ég var að biðja þau að staldra við að þetta væri ekki bara málfræðilegt, þetta væri þetta svona uppbygging á, ég var að segja að þetta mjög æsandi spennusaga sem í gangi, sko. Já, það nefnilega, sko, málfræði ekki saklaus. Málfræði dettur ekki til okkar af himnum, heldur verður tungumál til í ákveðnu menningarlegu samhengi. Og þannig að þegar við veltum fyrir okkur, sko, að við tölum svona, að þá getum við líka hugsað sko, af hverju tölum við svona og hvers konar hugmyndir koma fram heiminn og tengslin okkar á milli og svo framvegis. Og það þess vegna sem að kannski næsti liðurinn svona byggir meira á því. Það að segja þegar að það ekki bara oss og vér sem að hefur verið svona mikið ræddur í handbókarnefndinni og við einmitt þessa aðila. Heldur líka það að velta fyrir sig hvers konar myndir það eru sem að við megum, hvers konar orðfæri við getum notað hvert annað, hvers konar myndir við getum notað guðdóminn. Og þetta umræða sem að kom mjög sterkt upp þegar nýja biblíuþýðingi kom fram árið 2007. Vegna þess að þá var allt í einu í Pálsbréfunum að það stóð alltaf bræður. Við skulum bræður eitthvað þegar Páll var að tala til Korintumanna eða Filippímanna eða hverjir sem það voru sem hann var að skrifa bréf til úr fangelsinu. Að þá kallaði hann safnaða fólki alltaf bræður þó að það lægi náttúrulega augum uppi að
verið var að ræða við alla í söfnuðunum, bæði karla og konur. Og þá í nýju bókinni að þá stendur mjög oft systkin og svo bara neðamálsgrein þar sem stendur í frumtextanum stendur bræður. En það líka vegna þess að þegar maður að lesa þessa texta í helgihaldinu og þá verið að ávarpa þá sem nú verið að ávarpa alla í söfnuðunum, hvers kyns sem að það fólk og það svona tilhneiging sem að síðan hefur haldið áfram í handbókavinninni. Aðeins að afbyggja feðraveldi í Biblíu, þetta náttúrulega vandræðatext í Biblían, ég meina það svo mikið feðraveldi og mikið réttlæting kannski á ofbeldi mörgum stöðum, þannig að þetta engin smá áskorun að kljást við þennan text og láta hann vera einhvern grundvöll til sameiningar og kærleika. Já, og það er hægt að takast á við það á mjög ólíkan hátt og eitt af því sem hefur verið að gerast í guðfræði svona síðustu 40 ára hefur verið að rýna betur í Biblíuna, bæði í Biblíu þýðingarnar og að skoða svolítið vel hvers konar textar það eru sem að síðan eru valdir inn í helgihandir. Því auðvitað það ekkert öll Biblían sem fer inn í helgihandir. Það sumar sögur, til dæmis Biblíunar að þeim lyft upp og þær koma aftur og þær skila sér líka inn í bænamálið og inn í sálmana og svo eru aðrar sem að hafa svona eiginlega legið hjá garði sem að eru samt í rauninni vel þess virði að koma fram í helgihandin og bara svona til að nefna dæmi að allir, eða það eru mjög fáir á Íslandi sem ekki þekkja líkinguna hirðin. Og eina af ástæðunum svo að í Jóhannesar guðspjalli þá talar Jesús sjálfan sig sem góða hirðin. En hirðislíkingin kemur fyrir á mjög mörgum öðrum stöðum í Biblíunni og í Lúkasar guðspjalli þá hirðislíkingin ein af 3 líkingum í sama kaflan. Og það sem sagt hirðirinn sem að skilur eftir 99 sauði og fer að sækja þann týnda sem að mjög margir þekkja. Og svo sagan týnda soninn sem að átti svo góðan föður sem að tók við honum og þetta svona eitthvað sem að maður þekkir úr biblíusögunum í gamla daga. En svo ein saga enn í þessum sama kafla sem mjög svona svipuð eins og sagan af hirðinum nema að það kona með sóp. Hún að sópa því hún að leita að peningnum sínum sem að drakma. Og svo finnur hún peningin og kallar saman alla vinkonur sínar að því hún svo glöð yfir að hafa fundið peningin. Og einhverju leita vegna að þá þekkja allir hirðisöguna og eiga auðvelt með að setja sig inn í líkinguna af Guði sem hirði. En það mjög fáir sem dettur í hug að líkja Guði við konu með sóp. Sem að vera svona glöð yfir drákmunni sinni sem þá líka hinn trúaði. Nákvæmlega eins og týndi sauðurinn hinn trúaði. Það 2 sögur sem standa hlið við hlið í Biblíunni og enginn þekkir söguna sem að hefur kvenlægu myndirnar af Guði. Þannig að raunverulega þetta merkild vegna þess að því ég sagði áðan að þetta væri vandræðatexti en þetta einmitt texti líka vegna þess að hann að því honum hefur kannski lyft að vera vandræðatexti eða það að segja það þessi heild margra texta og textabrota í Biblíunni að þarna náttúrulega gríðalegur sjóður af hugsun og menningu sem að hægt að þá finna svona gullmóla eða það er hægt að finna svona texta og líkingar inn í sem að eins gott að ekkert búið að staðla og taka út. Já, og það miklu fleiri. Það til dæmis á einu stað að þá talar Jesús sjálfan sig sem hænu sem að safni ungonum undir vangi sína. Og þetta mjög svona móðurleg líking. Og það finnst líka ljósmóður líkingar í Biblíunni þar sem að Guð að fylgja manni frá móðurlífi og heldur á manni í gegnum allt lífið. Það líking sem síðan var tekin upp hjá Hallgrími Pétursinni og reynda mjög mörgum öðrum skáldum svona á 17. á 18. og 19. öld sálmaskáldum. Og það sem að Hallgrímur talar ávarpar Guð og segir verð þú sjálfur ljósmóðir mín sál fæðist í hendur þín. Það sem að
við lok lífsins að þá eigi ljósmóðurinn að taka á móti manni nákvæmlega eins og ljósmóður tók á móti manni þegar maður fæddist. Mjög svona fallegar líkingar sem kom upp aftur og aftur og það sem að handbókarnefndin hefur verið að gera við það að þegar hún að svona koma með nýjar tillögur og bænamál hefur mjög oft verið að ekki að finna upp mikið af líkingum heldur eiginlega meira að sækja í þessa sjóði, sækja í bæði gamlar og nýjar sálmabækur og líka af sem sagt íslenskum líkingum eins og til dæmis þessi hjá Hallgrími Pétursinni og líka að fara í bænamál biblíunnar og leita að hinnu kvenlega máli. Þannig að þetta snýst kannski meira svona endurtúlkun að lyfta upp því sem að áður hafi verið svona lítill gaumur gefinn og það alveg samsvarandi við það sem hefur verið gert í handbókum og handbókarnefndum annarra kirkna. Þannig að þarna, maður getur nú ekki annað en þakka fyrir þessa vinnu því þetta náttúrulega einmitt sérfræðingar sem að þekkja textan vel og að leita þarna að einhverju sem að einmitt bara tímaspursmál hvenær sett lagðar aðra áherslu og leyfa þessum textum að lifa eins og hinnum kannski og bara stórkostlega endurnýjun en ég veit ekki hvort það hefur kannski beint verið ósætti þessa vinnu en að því þarna svona, má ekki segja að þetta sé ákveðin femínísk hugsun eða guðfræðileg hvað kallar það einhvers konar að þarna meiri eins og hvað kallast þessi svona endurskoðun má segja hann að hún sé femínísk eða Já, það má alveg kalla hana femíníska vegna þess að það verið að byggja á vinnu femínískra og guðfræðinga sem að snýst einmitt þetta að skoða biblíuna frá aðeins öðru sjónarhorni og að því að oft það með gamla texta sem að maður þekkir mjög vel að manni hætti til að lesa það alltaf frá ákveðnu sjónarhorni og það að hafa bara aðeins annan vinkil á þeim bæði vist guðfræðilegan og femínískan að það gefur manni oft eitthvað alveg nýtt eins og dæmið sem að ég nota svo oft að þetta með eplið í Edengarðinum sko. Og svo fer maður að skoða biblíun og það stendur hvergi epli það stendur bara ávöxtur og samt alltaf þegar maður lesi þetta þá sér maður alltaf þetta epli af því að það er einhvern veginn orðið til þessi hugmyndum að það sé eplið þarna í fyrstu Mósebók sem bara algjör misskilning. En merkilegt, já. En þannig að það umverulega mjög svona, já, þetta líka bara skapandi nálgun að opna þennan fjársjóð sem að þessi textakista eða svona, já, og opna fyrir fleiri nálgunum og til að raunverulega fleiri geti tileinkað sér og nálgast þessa texta. En þannig að maður sér ekki alveg ílskuna og djöfulgangin í þessu. En það eitthvað annað stig þá? Er það á öðru stigi máls sem að heftin eiginlega byrjar í þessari umræðu eða heftin eða svona hittin? Það eru skiptar skoðanir í svona stórri kirkju eins og þjóðkirkjan eða svona hún náttúrulega ekki stór á heimsvísu en hún stór í íslensku samhengi að þá eru alls konar skoðanir þar og sumir eru mjög opnir fyrir nákvæmlega þessu svona að það sé verið að sækja í rauninni nýtt í sjóðin og aðrir eru á þeirri skoðun að það sé ekki rétt að kvenkenna guðdóm og það er svona eða með kvenkenningu guðdómsins þá ég við það að nota myndlíkingar sem eru kvenlægar jafnvel þó það séu í biblíunni og svo framvegis og það er sem sagt í rauninni þvert á það sem að handbókarnefndin er að gera og það eru hægt að hafa ýmsar skoðanir því hvers vegna það gerist en ein af svona skýringatilgátunum fyrir því af hverju svona mikil andstaða við nákvæmlega þetta eru hugmyndir það að mikið af því sem að við
það hvernig við flokkum veruleikan byggi á gamalli grískri heimspeki sem að í rauninni sko verður til í menningarheimi sem að nálagt hinum gyðinglega menningarheimi og síðan eftir að kristninni vindur fram að þá rennur saman hinn gríski og gyðinglegi menningarheimur. En að þetta tvíhyggjukerfi, fyrirgeðu hvað ég stama hérna á þessu orði, að þetta tvíhyggjukerfi sem að við erfum úr grísku heimspekinni, að það hafa líka verið mjög mikla rannsóknir á því á undanförnum árum og sá fræðimaður sem að ég hef sjálf byggt kannski mest á ástralski vistfeministinn Wall Plumwood sem að setti upp kerfið á mjög svona áhugaverðan hátt og hún talaði sko að þetta skiptist í sjálf og aðrir, svo það menning og náttúra, það skilningarvit og tilfinningar, hugur og líkami, herra og þræll, andi og efni, skynsemi og dýrsleiki, frelsi og nauðsyn, almennt og sértækt, manneski og náttúra, siðmenntaður og frumstæður, framleiðslega æxlun, opinbert og prívat, frumlag eða andlag og svo hvítur eða ekki hvítur. Þetta þessi tvíhyggja sem að liggur svona, það talaði þessi einhvers svona tvíhyggjuleg hugsun liggir til grundvallar svolítið bara okkar menningu og hugsun og í tungumálur mikið til og þegar að menn eru að tala núna allri vestrænni hugsun. Vestrænni hugsun, já, og þegar að menn eru að tala núna að við séum svona först í allir þessi skautun sem á sér stað og eins og við náum ekki að ræða mál af bara þannig að það komi einhver svona áframhald í umræðuna að þá segja náttúrulega margir að þetta sé bara vegna sem við erum svo först í þessari tvíhyggju og sem að á einhvern hátt sem við þurfum að endurskoða þessa sjálfa tvíhyggjuna sem til grundvallar sko. Já, og það það sem þið að gera í handbókarnefndinni. Þessi lista sem ég var að telja upp hjá Plumwood og það fleira þar, ég meina það líka að eitthvað sé sko hart eða mjúkt og eitthvað svoleiðis, að það alltaf sko fyrsta orðið það sem að hefur verið tengt við hið karllæga og meðan að annar hlutin það sem hefur verið tengt við hið kvenlæga og seinni hlutin alltaf sá sem að undirskipaður hinum. Þannig að þegar hlutinir eru flokkaðir svona, að þá alltaf pláss fyrir hvort tveggja, hið kvenlæga eða hið karllæga, en hið kvenlæga alltaf sett skör neðar heldur en hið karllæga. Og það sem að vistfeministarnir á 8. áratugnum bentu síðan á var að tengslin á milli hins kvenlæga og þess sem að talin vera náttúru. Og sko að það eiginlega tvennt sem að gerir umræðu í nútímanum svo stranga og sem að tengist síðan þessum með handbókadraugin vegna þess að sko í þessari tvíhyggju þá það annars vegar undirskipan alls sem að kvenlægt og ef við hugsum sko myndlíkingarnar þá erum við alltaf að velja hinar æðstu og bestu myndlíkingar Guð og ef að því kvenlæga alltaf skörlægra að þá þýðir það lógískt séð að það sé ekki hægt að nota þær Guð af því að þær séu ekki nógu góðar til þess. Og síðan hitt atriðið sem að gerir þetta ennþá flóknara umræðan trans sem að síðan ekki bara sko, snýst þetta sko, hvort skör hærra eða lægra heldur líka það sem að í rauninni sko truflar algjörlega þetta kerfi vegna þess að það passar á hvorugan staðinn sko. Og í handbókinni þá eru nokkur atriði sem að taka mið af þessari glímu og það í fyrsta lagi það að við höfum líka verið með líkingar sem ekki bara svona mannlegar og þannig að sko við gefum bæði möguleika því að tala Guð sem föður og móður
En svo erum við líka að ausa af sjóðum biblíunum til þess að taka fram hvorugkynsorð sem eru kannski meira á náttúrunni og sem eru ekkert endilega alltaf svona rosalega manneskju miðuð. Og þar eru orð eins og sól og skjöldur og bjarg og lind og hitt og þetta sem eru orð sem eru notuð guðdóminn. Og svo líka sérstaklega í kirkjulegu athöfnunum að þá skiptir til dæmis máli að sérstaklega hvað var það hjónavígsluna, þá þarf náttúrulega að vera á hreinu að það sé ávarpað að sko stundum það hún og hann eða hann og hann eða hún og hún, en svo getur það líka verið hán og hún eða hán og hán og svo framvegis og allt þetta þarf að orða vel í handbókinni. Og einn af helgisjöðunum sem hefur líka verið unni með og byggir á hugmynd og tillögu frá Grétari Einarssyni sem kirkjuvörður í Hallgrímskirkju. Það eru helgisiðir fyrir fólk sem hefur leiðrétt kyn sitt, hefur breytt nafn og eða hefur breytt nafn og vill fá einhvers konar athöfn þar sem að hið nýja nafn nefnt, sem ekki skýrð aftur, vegna þess að maður bara skýrður einu sinni, en þar sem að skýrnarinnar minnst og hið nýja nafn nefnt og þessi veruleiki orðaður. Þannig að það líka ritual sem við erum að vinna með. Þannig að þetta svona á margan hátt sem að nýjar aðstæður koma inn. En raunverulega þarna finnst manni bara þið eru að koma móts við bara fleiri, raunverulega verið að koma móts við fleiri sauði ef þetta góði hirðirinn, sko, ef svo líking eða fleiri gullpenninga eða hvernig sem að það þannig að manni finnst ekki eins og það sé hafi neitt með villutrú eða djöfulganga að gera, en ég nú að vísa í orð séra Geirs Voge sem nú mætur maður og skemmtilegur prestur, en hann einhvern veginn finnst þetta vera eftir að biskup kynnti handbókadrög á prestastefnu að þá talar hann bara að þetta sé það alvarlegar, þetta sé bara aðför einhvern veginn að kirkjuhelgihaldinu að vera að gera þetta og þegar þú ert útskýrt þá veltir maður fyrir sér sko þetta og líka með sko heftin gagvart transfólki eins og í Bandaríkjunum og raunverulega hvað mikið gert út á það að einhvern veginn útrýma því úr málinu og kerfinu sko. Þetta raunverulega róttækt og þú ert að sýna fram á raunverulega Biblían eða Guðfræðin fer þarna aftur í grunninn og ert að sýna raunverulega það sé þessi fleirtala og það sé rými, bara málfræðilegt og hugmyndafræðilegt og guðfræðilegt rými fyrir öll, sem sagt, í helgihaldinu. Þannig að þú ert að afbyggja þessa tvíhyggju sem réttlætir það að maðurinn hafi á einhvern hátt geti nota Biblíuna til að réttlæta ofbeldi sitt gagnvart konum eða yfirráð og að mannskepnan geti réttlætt yfirráð sín yfir náttúrunni og svo áfram, sem sagt, og að og jafnvel að þá kristin kirkja geti réttlætt sig í einhvers konar krossferðum. Þannig að þú ert með svolítið, þetta alveg svolítið mikið sem þið eruð að endurskoða, það ekki? Jú, og ég held að það var mikið rætt þetta í fjölmiðlum í síðustu viku og mjög oft virðist fólk hafa talið að þetta sé eitthvað sem hafa verið sko dreifið í ganga eftir að Guðrún Karls Helgudóttir var biskup. En þetta hefur verið í gangi náttúrulega mikið lengur og hluti af vinnu sem byggir á ákveðnum forsendum, sem að hefur í rauninni, eins og það var búið til ritual fyrir ein hjúskaparlög, hvernig væri hægt að hafa kirkjulega vígslu þá, og það var 2010 sem að
að það var til og hafði áður verið til ritual fyrir staðfesta samvist og þannig að það ekki eitthvað sem að hefur bara verið að gerast núna sko og eins þessi vinna í sambandi við biblíuþýðinguna að það svona þetta er bara langt ferli og ekki eitthvað sem að hlaupið í heldur eitthvað sem að hefur verið unnið með lengi en af því að við vorum að tala um tvíhyggjuna áðan að þá ein líking í bænasarpinum. Við vorum með svona bænasarp með svolítið mörgum bænum sem voru lagða fram til kynningar. Og það eitt ávarp sem að ég hef mjög gaman af. Og það þegar Guðdómurinn ávarpaður sem syndrandi myrkur. Og þetta finnst mér dálítið skemmtileg líking. Hún byggir á mystískri guðfræði frá 7. öld. Þar var spekingur eða kirkjufaðir sem hét Gregorianus frá Nissa og hann talaði Guðdómur sem syndrandi myrkur vegna þess að það væri ekki hægt að það var einhvern veginn ekki hægt að átta sig á Guði að hann var upptekinn af því að við í raun og veru þekktum ekki Guð heldur veldi Guð sjálfur eða sjálf hvernig hún eða hann kemur fram. Hún eða hann eða það, sem sagt, ekki? Hún eða hann eða það, sko. Já. En það var ekki það sem Gregori og Nissa... Eða hán. Hún eða hann eða hán, fyrir ekki, það ekki það. Já, sko, það mjög í anda þessara neikvæðu guðfræði sem að byggir alltaf á því að Guð sé leyndardómur. Þannig að við getum sagt með nokkrum sanni, eða sko við getum fært rök fyrir því að ef við notum bara kallkyns líkingar Guðdóminn þá séum við að skapa Guðdóminn í okkar mynd og þess vegna dálítið gaman að taka fram svona líkingar en líka vegna þess að það hluta af þessu tvíhyggju kerfi eins og Pramwood setta fram það þetta að vera hvítur eða ekki hvítur og þegar maður talar sko, ef maður notar alltaf myndir af hinu bjart og hinu ljósa Guðdóminn og það ekki bara þetta með karlkyni þetta líka sko, hvers konar myndir af lit og ljósleika maður notar að þá getur maður líka undirstrika þetta með að hið æðsta og besta aldrei dögt. Þess vegna svo gaman að hugsa þessa líkingu frá Gregorianusi frá Nissa hið syndrandi myrkur þar sem að myrkrið getur líka fengið að vera En þessi handbók þá ekki orðin svolítið þykk svona þar að segja ef að maður hugsa að þetta verður bara mjög spennandi rit sko ekki bara fyrir presta heldur fyrir okkur öll sem sagt að fá þetta bara svona þeir opna raunverulega bara kristna trútaldið yfir á miklu fleiri svið og einmitt meiri fjölbreytileika í túlkunum án þess að fara kannski, ég meina hvað, þessi festa sem þið ætlaði að halda líka festan þarf kannski ekki að felast í hver undirskipaður og hver æður í hverjum festa getur falist í einhverju öðru eða hvað? Já, festan getur svo sannarlega gert það og þess vegna skiptir það held ég svolítið miklu máli að það séu ekki gerða mjög mikla breytingar og uppbyggingu messunar þannig að hver og einn á að geta þekkt sig í messunni. Þegar að bókin verði til, þá verða örugglega margir fyrir vonbrigðum á því að við göngum ekki nógu langt og finnst það vera svolítið mikið af því sama. Og það vegna þess að sko, við sem sitjum í handbókanemndinni, við erum ólíkir guðfræðingar og við komum úr ólíkum áttum og það ekki markmið okkar að skapa bókina sem við hefðum helst af öllu vilja fá. Heldur bókina sem við getum sammælst og þá þurfa allir einhvern veginn að mætast á miðri leið. En eitt af því sem að við höfum lagt áherslu á að mikið af bænamálinu geti verið frumsamið á hverjum stað. Þannig að það getur verið að sumir gangi lengra en sumir gangi skemur og það allt í lagi líka af því að þetta er fjölbreytt kirkja. Já, þannig að fjölbreytta kirkja þá geta eiginlega ættu allir að geta fundið sitt sína trú þar og ætti ekki að vera neinn ótti, sérstaklega ef þið skiljið eftir opnar og eins og mér heyrist að gera þeir eru bara hafa fleiri möguleika fyrir presta að velja úr
það er svo falleg líking í sálmónum þar sem að talað musteri þar sem að svalan á sér hreiður. Og ég sé þetta alveg fyrir mér að sko að fuglarnir komi og eigi hver sitt hreiður í helgihaldinu, í biblíunni, sálmabókinni og handbókinni. Það er nú fallegt að enda á þessari myndlíkingu að því að það er mitt öll endurskoðun þar nú eiginlega með að því að auka möguleika okkar til samveru og samræðu og í kærleika en ekki heift, þannig að það er gott að hafa þessa fallegu náttúrulíkingu. Sigríður Guðmarsdóttir, prófessor í hagnýtri guðfræði við Guðfræði og trúarbragðafræðideild Háskóla Íslands og formaður handbókarnefndar. Hjartans þakkir fyrir að koma að Rauðaborðinu og bara, útskýra málið fyrir okkur, sko, til að við skiljum hvað þetta snýst og ég bara verð að segja fyrir mig að ég bara hlakka til að sjá handbókina. Takk fyrir að leyfa mér að koma og spjalla við þig. Þetta er búið að vera gaman. Já, takk. Og þetta er svo gaman. Ég hugsa það væri nú líka gaman að heyra meira, sko, því að maður hefur tilfinnandi að sínum bara rétt að byrja. Þetta er djúpt samhengi. Takk fyrir og ég þakka hlustendum og áhorfendum hjartanlega fyrir að vera með okkur í þessu spjalli og Pétur Fjellsteð fyrir að varpa samræðinni yfir til ykkar og við förum í frímínútur og höldum svo áfram hérna við Rauðaborðið. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Komið sæl og verið velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mér eru komnir góðir gestir. Það er Jan Fernon, mannréttindalögmaður og aðalritari International Association of Democratic Lawyers og Seren Uysal, mannréttindalögmaður líka og í forsvari fyrir European Association of Lawyers for Democracy og World Human Rights. Svo er það nú Ögmundur Jónasson sem var hjá mér í spjalli fyrir helgi. Takk fyrir að koma aftur. Ég eiginlega baði að koma til þess að hjálpa mér að þýða svona næstum því jafn óðum af því að við náttúrulega eiginlega verðum að tala íslensku sem mest fyrir útvarpsrásinu okkar en tölum hérna á ensku svoleiðis að við reynum að vera fagleg og ræða þetta. Takk, thank you for coming. Pleasure to be here. Þau voru sko, ég hlustaði á þau í hádeginu, þá var í dag, þá voru þau með magnaðan eiginlega fyrirlestur ástandið í Rósjava héraði, er ekki, í Sýrlandi, þar sem hafa átt sér stað mjög mikil ofbeldisverk og morð á Kúrdum og þau voru að kynna þarna niðurstöðu réttarhalda og hvernig myndir þú kynna þetta permanent þessi réttur sem heitir Permanent People's Tribunal. Já. Jú, það er eiginlega ég og ég svolítið vandræði með að þýða þetta heiti. Ég hef notað þá dómstól til varnar alþýðumanna vegna þess að þetta er utan alþjóðlega dómskerfisins en er svona sprottið upp á öðrum forsendum þegar segja okkur kannski frá því á eftir. Þannig að þetta er til varnar því fólki sem á enga vörn í alþjóðakerfinu eða þennum formlega kerfi. Ég held að það dugi sem ágætt þýðing. So you are human rights like specialists and there are many, I assume, many cases and many things to consider in Europe and in the world. Unfortunately. Yeah, and how come you are now been like really researching and working on the justice of Kurdistan or the Kurds, how to say? I'm coming from Turkey originally, and I am not Kurdish, I am Turkish. And for me, I am part of a society that is ignoring the existence of Kurds for years and years, since the first day of the establishment of the Turkish Republic. So it is something natural, like if you are claiming that you are a human rights lawyer coming from such a country, this means that you have to be sensitive and you have to
you have to be part of the solution instead of being part of the problem. I think this is the subjective way of saying this, but also objectively being a human rights lawyer means that your work is not only finishing at the courts, you have to go on finding other alternative ways of supporting people around the world, like either Kurds or Palestinians or, other people who are suffering under today's, barbaric world, let's say. And this should be considered as a part of our profession, in my opinion. Og til að uppfylla þessi skilyrði þýðingu, þá má segja að hún segir að það sé að ýmsataka náttúrulega í heiminum þegar horft til mannréttinda og mannréttindabrota og nefnir þarna Palestínu og önnur svæði. En sjálf sé hún frá Tyrklandi og það sé eðlilegt að maður litist í eigin húsagarði þegar líka er að ræða jafn hrikaleg mannréttindabrot og hún hefur orðið vitni að það, þá sé eðlilegt að horfa til þess. En það má kannski spyrja svona hvers vegna Rojava, þetta í norður Sýrlandi. Hvers vegna það verður fyrir valinu. Why Rojava? As far as I'm concerned, I've been working with the Kurdish movement also for a few decades. Trial observation in Turkey, in political trials against Kurdish activists, also trials in Europe, because the Kurdish movement has been criminalized in Europe, labeled terrorists, while in fact it's a civil war. From that point of view, I've been following the Kurdish movement for many, many, many years. And so inevitably then, when you have a situation like Rojava, inevitably the friends in Rojava and in the Kurdish friends also turn to those who they have been working with for so many years. Rojava is interesting because actually the Kurds defeated ISIS in Islamic State in that area and had an extremely important contribution to the victory over the Islamic State. It were actually the Kurds, and especially those who are now in Rojava, who, for example, freed the Yazidis when the Yazidi population was pushed up by ISIS, was isolated on a mountain, Mount Sinjar. So the Kurds broke that blockade and allowed the Yazidis to come down from Mount Sinjar. So they played an extremely important role. And then also they tried to, in this turmoil of war and civil war, which was all around, and also foreign intervention, because it's not only a civil war, it's also a war brought from abroad to Syria. The Kurds tried to set up a societal project which was different. And so it's all these different elements that play together, and then also because the Kurds in Rojava demanded us to do so. Do people generally know where Rojava is? Vaguely, yes. But I think it's important to understand that it's really the north of Syria, which is immediately on the Turkish border. And of course, part of what is happening now is results from the fact that Turkey doesn't want to tolerate a Kurdish entity, a Kurdish-ruled entity in that part of Syria. And so is intervening in Syria in order to establish its own, with its own proxies. Actually, Turkey has been intervening in that area either directly with drone attacks and bombings, etc., but also through a series of organizations, Al-Qaeda, affiliated organizations, which were then used by Turkey.
And so, yeah, I think the geography is always important. You really have to see how is the geography to understand the contradictions and the different interests that are at stake. Nú verðum við að þýða. Nú svolítið, ég mjög fein að þú ert aðalþýðari. Við hjálpumst að þetta. Við gerum það svolítið. Já, hann segist það var sem sagt verið sinnt málefni Kúrda langt skeið í Tyrklandi og annar staðar og smám saman hafi hann svona komið auga á hvernig þeir voru meðhöndlaðir og hann tók þátt í réttarhöldum áður 2018 ofbeldisverk sem framið voru innan landamæra Tyrklands og nú eru þeir að horfa til þess sem gerðist í norður hluta Sýrlands. Það vita kannski ekki allir hvar Rojava er. Þetta er bara svona landfræðilegt heiti héruð í norðanverðu Sýrlandi og hann vísaði til þess að þar hefðu verið ráðandi á tímabili ISIS og þessi harðlínu öfl sem voru mjög ofbeldisfull og beittu Kúrda ofbeldi sérstaklega. En þeim tókst að ráða niðurlögum þeirra á þessum slóðum, en Tyrkirnir, og þá þurfum maður að hafa í huga landafræðina, að þetta hér að liggur upp á landamærum Tyrklands, þeir vilja ekki sterka Kúrdaeiningu á þeim slóðum. En svo getur verið hann að vera að segja líka að þetta, mér fannst líka vera í fyrirlestrinum í hádeginu, að það væri dálítið þökk sér Kúrdum að raunverulega andstæðan gegn þessum harðlínu öflum hafi eflst raunverulega. Jú, það er rétt, það kom mjög skýrt fram í hádegisfyrirlestrinum og einnig hér áðan, það er rétt. Að Kúrdarnir voru í rauninni þeir einu sem að réðu við ISIS og gátu ráðið niðurlögum þeirra og það má bæta því við að Bandaríkjamenn sem upphaflega studdu þessi ISIS-öfl svona meðan að þangað til þeir fóru að sælast í olíu þarna að þeir horfðu til Kúrdana sem svona vinnveittum augum, en þeir ganga aldrei svo langt að þeir trufli NATO-ríkið Tyrkland. Það er að segja. Erum við ekki búin að ná þessu svona næstu? Jú, svona smá kjarna, já. You are so concentrated in your talk, it's difficult for us to capture we can try to capture the meaning. But we heard that you are like saying that the Kurds were like a little bit that I don't know who we, but that others can thank them for to stand up against, stand up against ISIS. And today also I noticed you were somehow talking about that you are not, as lawyers, judging by what means they attain this goal, because I imagine that you were often asked about the justification of like the way Kurds of armed resistance, armed resistance and so on, and you were somehow saying that usually by all our human rights are built upon all kinds of different ways of fighting fascism and Nazism, or that is that right understood? Yes, it is very right way of interpreting what we were saying. I think both of us were not trying to praise or define a way of struggle, but we were trying to say that like struggle has multi-layers and different ways, and every different region and every different conflict needs its like and can find its own way. And I also think that supporting peace, supporting rightful, peaceful demonstration is one thing, which we need. But to be able to do this, then we need to have a better, fair world. And I do not think that as a person who lives
in a safe country, you know, who doesn't deal with, like, who doesn't have to fear from, like, of the drone attacks every day, who didn't lose a lot of members of the family. You know, I'm not only talking about Kurds, but, you know, you can just, you know, expand this to other regions. Who am I judging people's choices, you know? I am not a person who can lecture them. I am just a person who can use her knowledge to support their right to exist, to support their right to recognize as equal human beings in this world. And again, I have no right to say that, hey, okay, they are throwing bombs like to your region, they are killing your babies, etc. But please, do not do this. Just go and make demonstrations. You know, we saw through the propaganda video of Turkish state, today we also showed it to other people, how Turkish state is dealing with the peaceful demonstrations. When people were dancing, throwing drones, throwing bombs onto them, like killing them there. So who am I to criticize this? Yeah. You know, but this shouldn't be interpreted as a praise. But I think every means are important when it comes to the idea of changing things, you know, in a peaceful way. Like, so from time to time, peace is not that easy to reach, you know. It's not your role to judge that. Já, ég spurði hvort að þetta raunverulega því að Kúrdar eru... Ég ætla nefnilega því að þeir líka, sko, en þú ert betri þýðandi. Já, hvort að þau hefðu, sko, verið kannski þurft að standa skil á því að vera að verja eða rannsaka og tala máli Kúrda sem að hefðu stundum notast við, sko, skæruhernað í sinni andstöðu og hún segir að hún hún getur raunverulega ekki, það sé ekki hennar hlutverk að gagnrýna þær aðferðir sem að svona minnihlutar svona þjóðir nota í hvað viðureg við ofjarla sem nota ofbeldi og vísar þá til þess að dróna árásar á friðsum mótmæli. Was this video a part of the documents that you had, like because in the tribunal, like you came here today also to Iceland to tell us about the results of your and could you maybe tell us what are the results? Well, actually, we with the whole team of because we were the coordinators of a team. With this whole team, we collected evidence on actually a crime of aggression. Crimes against humanity, especially ethnic cleansing, pushing the Kurdish people out of the areas where they live and replacing them by others, and war crimes. And so we collected evidence, and of course there is evidence from public sources, and the video is very clear there. That is something which was published on X by somebody who participated in the ethnic cleansing and actually provided us with the evidence of their own crimes. But also there are organizations on the ground collected a lot of evidence, witness statements, etc. So there is a process of trying to, because it's a tribunal, it's not just a political meeting, it's not just a political rally. So it's a tribunal, so evidence has to be presented to that tribunal. And so the evidence was, like in any other trial, of very various nature. Video surveillance videos of a school that was bombed, this video from a public source, witnesses who spoke out. And unfortunately, they could not come to Brussels because the security situation, because of the drone attacks that continued, didn't allow them. But with modern technology, we could nevertheless have their witness statements during the tribunal. And so the most important things are ethnic cleansing with a whole series of different aspects to it. Destruction of infrastructure, gas and electricity plants so that people don't have energy to heat their houses, to cook meals, and have to go.
water installations to purify water, to produce drinking water. If you don't have drinking water, then people will move. So it's very systematic. It's a really systematic campaign. Targeted killings also against people with a position in the administration, politicians, female politicians in particular. So there is a whole pattern of crimes that all contribute to a situation where people have to go to survive, where the population has to move and is then replaced. And also, it's not even only the population that is replaced, it's also the practices. For example, in the schools, once the original population, Kurdish population, was removed, then the language in the schools turned to Turkish and Arabic, and Kurdish language was not allowed anymore. So we really have a systematic pattern there of putting pressure, terrorizing the population in order to try to force the population to move. And I think what is important is that we can see that this is the kind of actions that precede actions of genocide. Actions of genocide always begin not just like that one day. They always begin with systematic discrimination, with ethnic cleansing, with people being pushed out of their homes, and then that can evolve very quickly into genocide. And so I think that is important for the situation to understand of what is going on. Þau eru að rannsaka þarna þjóðernishreinsanir, það orðið? Já, ég held það. Og sem eru í aðfara undanfari þjóðarmorða. Já, og þjóðarmorð þarf maður að huga þegar menn tala þjóðarmorða, það er ekki endilega að drepa alla þjóðina, heldur útrýma öllu sem þjóðlegt og sérkennandi fyrir þennan hóp. Og að þetta hafi átt sér stað á mjög kerfisbundin hátt, aðförað stoðkerfi samfélagsins, skólar, eyðilaðir, bókasöfn, síðan aftökur, sérstaklega konur í forsvari, því að þær eru mjög sterkar þarna í Rósjafa, að Kúrdarnir horfa mjög til þess að jafnrétti kynjanna sé virt að fullu. En það er eitt sem og allt er þetta eins og þú segir síðan, réttilega, það er að þetta er allt undanfari þess að Kúrdum sé útrýmt sem Kúrdum með sín sérkenni. Og þeir eru flemdir á flótta. Já, og sumstaða náttúrulega eins og kom fram í dag á fyrirlesturunum, að þar eru þeir beinlínis flemdir einstaklingandi reknir úr húsum sínum og fluttir inn nýjir. En það er eitt sem ég held að þurfa aðeins að skýra vegna þess að ég fá að spyrja úti vegna þýðinga minnar áðan. Já. Að one clarification. When we saw this video, and these videos you say are, to be publicized, because it tells of their glorious victories. Yes. But who are these? Is this the Turkish government doing that, or proxies, or who is doing it? Well, I think the attack was obviously a drone attack. So there is almost certainty that the drone attack was organized by the Turkish authorities, because they do it all the time. They attack. Yeah. The drones are continuously attacking, and I think that is essentially the work of the Turkish authorities directly. But then the proxies publish the video. I see. And who are the proxies? The proxies in the concrete situation, the Turkish authorities relied in the beginning of the conflict, they allowed people to pass the border, all these people coming from Europe, going to Syria to join the jihadi groups. They were allowed by Turkey to pass the border to Syria. And there is a lot of evidence there. There's also evidence that the Turks armed the jihadi groups. And then they relied on some of these groups
especially HTC, which is actually now the group that took over power in Damascus. They relied on that group to occupy occupy the area of Idlib, which is also in the northwest. And so they relied on these people to occupy Syrian territory, to fight the Kurds. So there's a very, very close collaboration between the two. Þurfum við ekki því þetta? Jú, þurfum. Já. Má bjóða þér að því það? Þakka þér fyrir. Jú, það hann er búinn að skýra þetta núna, að þetta eru Tyrkirnir sem að höndla þetta eru flóknar árásir, en þetta er síðan auglýst af hálfu staðgengla þeirra í þessu stríði sem þessi ISIS-öfl, og þeir dreifa þessu sem svona sigursælum áfengum af sinni hálfu. Tækni undur bara. Það sem að mér finnst líka fróðlegt að heyra hlut kvenna og hvernig hann sagði þarna áðan að þær væru beittar jafnvel ofbeldi umfram aðra eða aftökur. We're talking about women, you know, that you said that they were targeted, women in leadership positions. I think, this is important to go back a little bit to answer this question. First of all, like in general, every crime has a motive, at least one motive. And of course, Turkey has motives, more than one. Some of them are very clear. We know this from different examples from the different parts of the world. Some states have colonialist approach, hegemonic motives, etc. But here there is something else. Rojava is a unique and progressive example of a regime, let's say. The main aim there is focusing on the gender equality and democracy and a different kind of ruling system. We all know these top-to-down systems, but it is different. It's trying to be different, at least. So, of course, this is a huge threat for Turkey. One threat, having one autonomous Kurdish structure, because Turkey has its own Kurdish population in the country. And the second thing is the values that are trying to be established in this region. So, of course, women became the target because women are taking position in the administration, etc. But calling it like that, only like that, is not also fair, because I believe that all the other administrative positions are under the risk, because, they are trying to establish this all together. Discourse-wise, of course, women and this gender perspective of the system that is trying to be established there is one of the main targets, we can say. Það má eiginlega segja að hún segi að jafnréttið í Rojava geti verið smitandi. Það er óttinn við það að hann smiti inn í Tyrkland, that gender equality can be contagious, that it can spread. Þannig hún segir að þetta er svolítið sérstakt því yfirleitt svona að baki svona glæpum, svona stórfeldur aðför að þjóðabrotum og þjóðum það sé alltaf eitthvað mótíf eða eitthvað markmið. Já. Og þarna sé það svolítið sérstakt hafið þau komist að það er umverulega þetta einmitt það að stoppa þetta framfara sinnuðu þróun sem þarna hefur átt stað og jafnréttis þróun. Já. Að stöðva hana í fæðingu, að því hún sé smitandi. Ég var að stela til að líta á klukkuna hérna á þarna, því að þú sagðir þetta virði svona hálftími. Mér finnst eiginlega ekki hægt að skilja við á þess að vita, nú erum við að fá þess að fréttir að Kúrdar vilja leggja niður vopn, eða PKK vilja leggja niður vopn. Á það við Kúrda í Tyrklandi einu eða ekki ætlaði að leggja niður vopn í Rojava? We have news. We heard in the news that the PKK, Abdullah Öcalan, want to lay down arms. Does that apply to Kurds in Turkey and in the mountain regions? It doesn't apply. Does this apply to Rojava or what? Or is this unclear? They are still waiting for response, of course, from the Turkish side. I think it's a complicated question.
you know, what we can rely on, let's say, is the public resource here, right? Yes. You know, and even though there are a lot of connections, PKK is a different legal and different entity, and Rojava has its own entities. Kúrdíski verkamannaflokkurinn. Yeah, okay. So, you know, PKK has only, like what I understood, PKK has the right to dismiss itself, but cannot make comment about the other entity. But I don't know, like it, you know, for them, it depends on the regional situation, and maybe in a couple of months we will hear something else. This I cannot say. But you are lawyers, you are not political, you know. Yeah, it is, yes. This is, like you said today, and you were even saying that, as you say, you need all means to fight against violent regimes. But for you, this tribunal, like this research and this réttarhöld tribunal. Yeah, tribunal, yeah. This has a huge meaning. You say it is maybe even more powerful than only fighting like as political parties, or it has an extra value, or what? Yes, I think it has an added value in the sense that it's a tool. It's a tool to fight what Jean-Paul Sartre called the crime of silence, which means struggles that are conducted without having access to the international opinion. And I think we've seen from the past how important that was. The war in Vietnam was won on the ground in Vietnam, but also by the solidarity movement throughout the world. The struggle against the apartheid regime in South Africa was won, of course, by the organizations, anti-apartheid organizations in South Africa. But at the same time, I think it would have been impossible to reach that solution without this huge international solidarity movement. And so I think the added value of such a tribunal is that it's not just a political rally. It's not just the victims saying, hey, we have this problem and so we try to inform you. It's not like a leaflet of or an information brochure of the local people. It has passed through the filter because of the fact that it's a tribunal. It has passed through the filter of the opinion of people with high moral, professional standards. In this tribunal, for example, we had two former judges from the Italian Supreme Court, a professor of international law, a former UN expert on the equality of women, somebody who has been active as a journalist during her whole career in international matters. And so all these people know what they talk about. And so when the victims say, we have this evidence, could you please have a look at it and then give your opinion about it, it creates an extra layer. It creates an extra possibility for the victims after that to go to all these institutions for which the judges have formulated recommendations, the Turkish authorities, the Council of Europe, the European Union, the United Nations, etc., and go and say, well, this is not what we share with you as information. This has gone through the filter of these judges who looked into it and who found that there are indeed violations and who made recommendations for you. And so I think that is the extra from a tribunal compared to other ways of communication. We want to try to translate this extra, what's the extra about it. But afterwards, I wanted to ask you, like maybe meanwhile, while we are translating, you can maybe think about, because it's a little bit. You talked about hope, and we cannot just be so pessimistic today. We need to have hope. But so my question is very maybe wrong. Is it what do you think about all this work that you have done, like as specialists, in collaboration with other specialists, and like
put together all those documents of those horrible crimes you mentioned, rape, like all of these horrible crimes. And do you think there is interest? Do you feel that the world is listening, and like when the locals come, and so yeah. But sorry, we try to... Nú maður búin að gleyma allir þessum Nei, já, þetta var veitlust að bara fara að henda annari spurningu, sko. Nei, þau eru bara svona hann er að lýsa því hvernig þessi dómstóll vinnur, sem er náttúrulega óformlegu dómstóll í sjálfu sér, en vinnur samkvæmt reglum, ítrustu reglum dómstóla, og hafa kallað til sín sérfræðinga, dómara úr kerfinu, 2 hæstaréttardómarar, ítalskir og frá Filippseyjum og víðar, fólk sem hefur staðið svona í fremstu línu. Blaðafólk og svo þetta með bara reynslusögum fólksins, sem þá verður þetta til eitthvað alveg ekstra heimild, sem mikið tæki í baráttunni. Akkurat, sem er tæki í þessari baráttu, og síðan to add to the question and help you forget it. No, hopefully you are not forgetting the questions. This thing about the objectives of the aggressor, you said that, Sharon, that there is always an objective. And I think we should also remember that the others also have an objective. And if the objective is to defend yourself against genocide, then armed struggle becomes something completely different. It's qualitatively different to being on the defense against an aggressor who is using the methods you are describing. So, can I answer the question first? I know that it is difficult today to remain hopeful, and I am not a person who is utopist in these terms. And if you remember today, I said that I believe in people, but I also believe in 2 different things. One is the accumulation, like everything, every effort, they're coming together. And I also believe that such practices cannot go on forever. History proves this, like we will put whatever we can put on the table, We are using our legal knowledge. You are using your, journalistic skills, and some others are doing something else, and some people are throwing stones, because they need to, otherwise they will be killed, whatever. So this will create something at one point, because I think even though the outcome is making us very upset today, what we are observing, everything, I think process is more important than the outcome. And this is a process. And we are just trying to contribute. And the people in Rojava, they are contributing with their lives, I still believe that, all of us feel safer because of their fight against ISIS now. So there is, and now we are trying to use ours to protect them. So this should be like that, but at one point I believe that with such works, with documentation of crimes, with explaining the stories, not just the political stories, but human stories, people's backgrounds, showing those people's faces, explaining their personal lives. All this will help the public to understand, because in today's world, we know that the wars are not only organized by guns. Information, manipulation is one of the strongest tools of the states who are committing the crime of aggression. I found it heartening when you referred to the people who are defending human rights, whether in word or with arms, as they may be forced to do, as they have been in Rojava, that I think back to a young Icelander who went there and was killed in Afrin, Haukur Hilmarsson, some years ago, in an idealist and staunch fighter for human rights. And you were saying these people were fighting and struggling on behalf of all of us, and I really feel that. Við erum að tala hérna
Já, svo margt sem að kemur Já, hún segir bara það er ekkert auðvelt að vera vongóður og það er ekki kannski spurning það heldur hún trúir á þetta samtakamáttir öfrulega, að það er svona vinna sem þau hafa verið að vinna í svona eins og mjög markvist heimildaöflun og fara í gegnum það að bæði á lögfræðan hátt og öfrulega koma sko lögfræði áliti eða þetta er eins og réttarhöld bara, réttarhöld að það hefur mikinn mátt þegar að það eru með öllu hinum aðferðurum að bara allir hinn í baráttunni sko og já, og hún vill að minna á líka að það hefur mikil áhrif sko, það er ekki bara byssur sem að hvað er það, eru notaðar það er alveg sem að ráða úrslitin það ekki þess, já, akkurat I think your message is very powerful. The message is of solidarity and that, we must not become part of the crime of silence. Yes, I think that is the most important thing. And to the question whether we are hopeful, yes, I'm hopeful because on the ground there was less than 10 years ago a confrontation between a genocidal ideology which was carried by ISIS and by those who organized ISIS and promoted ISIS and paid for ISIS on one hand, and on the other hand, other forces, including the Kurdish forces, who opposed this and who were able to stop this genocidal ideology to generalize, to become generally ruling in the area. And so, yes, that means that there is optimism. But of course, there is never ever a situation where it's like a straight line in a statistic. People struggle. It doesn't work that way. There are ups and downs and moments where it's more difficult and other moments where it goes forward. The fact that now the Turkish proxies are controlling Damascus creates a new situation for the Kurds. But on the other hand, I'm quite sure that if you look at what is happening now in Syria, the south occupied by Israel, large part, in Damascus, Turkish puppets who are not actually, I'm quite sure they're not able to form a state or to create institutions, normal institutions, and in the north, the Kurds. So I think the Kurds have now become a factor of stability for the whole. Because on the ground, I think it's the only ones, who can realize, who have a chance to realize the right of self-determination, not only for the Kurds, but also for the Syrian people. But in Iran also, the Kurds are also in Iran. Yeah, they're in Iraq, also in Iran, in Turkey, so they're scattered over different countries. But their situation is also very different from country to country. It's not one single, it's complex, but in Syria they're, as far as I'm concerned now, the factor of stability. They are the ones who can take the country out of the mess and pull it towards, again, I would say, self-determination for all the people living in Syria. Whether they will succeed, whether they will be able to do so, whether they will choose to do so, that's a different matter. But in a sense, yes, there is a factor of hope there. But you see it like the Kurdish, the perspective from the perspective, the side of the Kurds. It's important to tell us, like, so that we know what it's all about, because that's now very difficult actually to understand what it's all about, this fight there and here and so on. So this gives us, I feel that you are giving us a little bit perspective. Important perspective on that. In a process of accountability, which we try to contribute to by the organization of tribunal, context and understanding the basic reasons why things happen is a very important thing. Like in any criminal trial, trying to understand why the events happened like they happened is also in a common criminal trial a very important thing. And so, I think the tribunal can also contribute
to better understanding of that. Glemdu við nokkuð af því það? Já, við erum svolítið lélega í því, já, hann alltaf talaði þetta er bara þennan glæp þagnarinnar, við glemdum að tala um það sem Jean-Paul talaði og þetta að setja í samhengi og skilja af hverju hlutin er að gerast, það er þeirra eiginlega leið til þess að sjá öll þessi átök á þessu svæði í nýju ljósi. Og svo sagði hann að við erum að horfa á Sýrland núna í nýju ljósi. Það voru Kúrdarnir í norðri og síðan réðu Ísraelsmenn núna stóran hluta söður héraðana og hann bendi Tyrkja sætu stjórnvölinn í Damaskus, en hann hafði ekki, og þau hafi ekki haft mikla trú á því að þau muni takast að skapa svona ríki sem að verði sjálfbært og horfa til Kúrdana núna sem kjölfestu á þessu svæði, en segja það er ómögulegt að vita hver framvindan verður. Við þurfum að But do you continue to work on a tribunal, or is it finished with you gave out this report or document? First, maybe, shortly we should say that like in 2018 there was another tribunal and that was focusing on the situation of Kurds in Turkey because there was an ongoing curfew in some regions, in some Kurdish cities, and thousands of people were killed or left there without water and electricity and objectively again killed. So there was a tribunal in Paris, and this tribunal, like again Jan Ferman was working on it, documented the situation in a very strong way. And this is kind of the second one, we should say. And the sessions went on 2 days, and now the judges literally made a very strong judgment, which is analyzing everything that we submitted to them. And now we are trying to follow their recommendations because, they recommended a lot to the states, to Turkish state and other states, to the UN bodies, to the European Union bodies, etc. But they also made a call to the international community. We were all saying that crime of silence, but so we got this recommendation, we understood it, and now, yes, we are still working on tribunal, but by explaining the outcome and the findings and the necessities. So I can put it like that, and I hope that in the future there won't be the necessity of organizing new tribunals. But we will see, yeah. Það nóg að gera við að bara fylgja eftir þessum niðurstöðu. Fyrst var fyrri réttarhöldin sem sagt tilraun til útrýmingar Kúrda í Tyrklandi, þar sem voru flæmdir á brott og drepnir, og þar hófst þetta starf, síðan var þessi dómstóll settur á fót, og núna, hún vonar bara að þurfa ekki að setja fót þriðja dómstólinn, en þau eru með tilmæli til stjórnvalda og til alþjóðasamfélagsins og þannig að það þarf bara að fylgja þessu, mikil vinna við að fylgja og kynna samhengið og niðurstöðu, þetta er ekki, eða hvað, er þetta rétt? Jú, mér finnst þetta að vera rétt, og ég verð að segja það að svo lengi sem fólk eins og þau er ekki hluti af glæp þagnarinnar, þá er von. As long as we hear voices like yours breaking the silence, there is hope. Thank you for coming to Iceland and informing us, and especially thank you for coming to this Red Table samstöðin. Thank you for having us and for giving us the opportunity to share this information and experience, because I agree with you, it's only when this can be shared and become a tool for many people that the situation on the ground can change. And like I this was the reason why I was saying that, wars always have this fight through the information. There is the manipulation in one side, and we are trying to defend the truth. And thank you for being part of this fight, because, I think this Red Table is an important battlefield. And, thank you for having us.
Þetta stríð sannleikan líka, segir hún. Það er háð með orðum við rauð borð og alls konar borð. Það vígvöllurinn, já. Og torgum og með alls konar friðaviðræðum. Og Ögmundur Jónasson, hjartans þakkir fyrir að vera hérna þú skipulaðir fundi með þeim í hádeginu og við rættum saman fyrir helgi til að ræða málefni Kúrda. En þakkaði fyrir að vera hérna og hjálpaði mér að þýða þetta. Við bara byggðust afsökunar, ég byggðist ekki afsökunar á þínu en ég byggðist afsökunar á mínu okkar svona, þetta var ekki fullkomin þýðing sé, en við náttúrulega treystum því að hlustendur og áhorfendur tali líka svo sem skilji betur samhengið á ensku, en við þökkum líka fyrir bara hlustunina og áhorfið í kvöld, rauðaborðs samræðunni líkur hér með. Og þökkum öllum viðmælendum okkar og þáttastjórnandum og takri fólki fyrir samstarfið. Þetta náttúrulega ekkert, þetta ekki neitt nema með ykkar aðstóð og ykkar þáttöku, hlustun og áhorfi. Og við minnum líka svo sem á að það gott stundum að fara inn á síðun okkar samstöðu.is og gerast áskrifendur, þannig að þá eflist þessi vettvangur enn frekar. Þótt að okkar dagskrá sé opin öllum, þá náttúrulega þetta í eigu hlustenda og áhorfenda sem gerast hluthafar í alþjóðfélaginu sem að rekur þessa samstöð. Og svo má gjarnan líka minna fólk á að fara á netið og finna þættin okkar eða í útvarpinu 89,1 eða sjónvarp Símans, Rás 5 og öllum helstu hlaðvarpsstöðum, en við höfum þetta ekki lengra í bili. Ég segi góða nótt og takk fyrir mig. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook.